Saba şerifleriniz hayırlı olsun er biriñizge aytamız ve er biriñizni, yani ekranlar ögünde büyükten büyük zevq ile selâmlaymız. Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Çoq beklenilgen marafonımız endi añ-añege çevirildi. Er sene biz sizlernen QTV kanalında körüşemiz ve, elbette ki, sebepler er kesge bellidir. Elbette ki, teşekkürler bu zemaneviy tehnologiyalarğa, internet vastası ile bizni söz sırası seyir etmege mümkün. Aslında bizim haberimiz bile yoq, kim nasıl bizni şimdi seyir ete, telefon vastası ile, planşet vastası ile, nasıldır televizorden, amma esası bizlernen berabersiñiz. Ebet, aslında fevralniñ 21-inde biz Halqara ana tili kününi qayd etemiz. Biz ise bugün, bazar künü onı keçirmek qararına keldik, çünki bazar künü qoranta azaları, çoqsu insanlar raatlanalar, bizlerni raat-raat dört saat devamında seyir etmek imkânıñız bar, sayğılı dostlar. Ve. Ve söz sırası daa bir qoşacaq şeyim bar edi, Sevilânen beraber birinci olaraq epiñizni hayırladıq bu acayip bayram ile. Ve ne olacaq bugün bizde? Elbette, meraqlıdan meraqlı levhalar, acayip qıymetli musafirler de bugün biznen beraberlikte olacaqlar ve elbette ki, ana tilimizge bağışlanğan Bir onlayn test ötkerilecek. Elbette ki, qıymetli bahşışlarımız da 100% olacaqlar. Ana o yerçikte turalar, biz olarnı köremiz. Aytayıqmı bahşışlar aqqında da, ne olacaq? Belki biraz keççe, biraz intriga yapayıq, nasıl Aytayıq da, Sevilâ, nu aytayıq. Ayt, ayt. Nauşnikler. Kolonkalar olacaq, telefon da olacaq ve elbette ki, avtomatik bir qalem bizden, Sevilâdan olacaq. Onıñ içün saqın qaçırmañız, efirden de ayırılmañız. Elbet, mına Suleyman bayram dep ayttı. Asılında bu künni biz, qırımtatarlar, bayram olaraq saya bilemizmi? Çünki kerçekten de ana tili degende vaziyet ne qadar ağır ve zor olğanını bilemiz. Bu mevzunı bizler bugün em icat taraftan, em biznes, em ilim, em tasil, çeşit-çeşit saalardan musafirlerimiz, mütehaslarımız olacaqlar ve bu mevzunı bizler muzakere etecekmiz. Ve hatırlatamız, dört saat devamında. Ve bu yayınımıznı kim başladı? Acayip Sevilâ hanım Kartakayeva bugün biznen beraber. Ve elbette ki, menim yanımda Suleyman bey Umerov bugün olacaq. Bir qaç saat devamında biz sizlernen bulunacaqmız. İşte, marafonımıznı başlay ekenmiz, güzel bir yır ile başlamağa isteymiz. Ebet, problem bu, bu. Keliñiz, meraqlı, yani bu qısqa muzıkal teneffüsten soñ kene de bu acayip studiyağa qaytacaqmız. Biz ile oluñız. Qırımlıdır şanımız, Qırım oğlu namımız, Yaşasın milletimiz. Qırım Vatanım, adalettir yolumız, Doğru bizim göñlümiz, Yaşasın milletimiz. Qırım Vatanım, Ana Vatan, Qırım Vatan. İşte, Elina Sosnovskaya, Asiye hanım Sale ve Safiye Denişayeva bizim yayınımıznı açtılar. Teşekkürlerimizni bildiremiz. Elbette ki, nasıl güzel ve böyle vatanperver yır edi. Aslında bugün bütün studiyamızda böyle bir duyğu olacaq, böyle müit olacaq, çünki biz halqımız içün eñ müim mesele, til meselesini muzakere etecekmiz ve endi ilk musafirler bizim studiyamızda, adliyeci, cemaat erbabı Emine hanım Avamileva ve, elbette ki, belli şairemiz Emine hanım Üsein. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz, aytamız. Nasılsıñız? Pek dülber körünesiñiz, hanımlar. Sağ olun. Adet üzre böyle bir sualimiz bar, endi adet oldı. Sabañız neden başlana? Qolay sualçiklerden başlayıq. Qolay sual. Saba başlana, elbette, Allaha teşekkürler. Bu, nasıl deycegim, reklama degil, Allaha şükür, yañı kün keldi. Özümizniñ Vatanımızda yaşaymız, Allaha şükürler. İnternet açsañ, Qaradeñiz Production programmalarını açıp baqmağa çaremiz bar. Özümizniñ evimizde ana tilimizde, özümizniñ balalarımıznen, qorantamıznen ana tilinde laf etmege çaremiz bar, Allağa biñ şükürler. Allağa şükür. Ana bundan başlana. Ve, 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 ve qaveden, ebet. O, ebet. Ebet, Allağa şükür, Vatanımızda yaşaymız, ailemiznen beraber, balalarımıznen, torunlarımıznen degende. Ve elbette, başta sabah, sabalıq azırlaymız ailemizge qaveden. Güzel. Halqara ana tili künü deymiz, aslında bu bayram sayıla, e? Ya bizge, qırımtatarlarğa, tilimizniñ vaziyetini bilemiz ki, bu bayram dep olurmızmı? Nasıl tüşünesiñiz? Bayram, bayram bu bilesiñ, endi bu bizde halqımıznıñ eki eñ esas bayramı bar, bu diniy bayramlar, qalğanı bu, bu biz qayd etken künleri. Bu, elbette, bizim urf-adetlerimizde olğan künleri, milliy künleri qayd etemiz. Ve mına bu 21 fevral Halqara ana tili künü bir qayd etmek bizge lâyıqtır, çünki biz bilemiz, epimiz, ana tilimiz büyük bir böyle acınıqlı alda olğanı içün daa, daa güzel, daa böyle keñ sürette qayd etmek içün bizge kerek olur, elbette. İşte, Sevilâ hanım, demek, ana tilimizde laf etsek, bayram ola. Ne içün böyle ola? Saña da sual. İşte böyle qaidelerimizni, programmamıznıñ qaidelerini bozdıq tekrar. Şaqa etem. E, bugün biz bütün kün, Suleyman, ana tilimizde laf etecekmiz. Lâkin mına ayttıq ki, kim qabaatlı, kim, er vaqıt qıdıramız, e, kim qabaatlı, kimniñ qabaatı yoq. Aslında qabaatlını qıdırmaq acet barmı? Yoq, hanımlar, baqıñız, menimce, bu bayram degil. Mına bugünki biz toplaştıq, endi marafonımız keçe. Menim içün, bizim milletimiz içün, bizim halqımız içün bu küreştir. Çünki, endi tarihiy tarafından baqsaq, ebette, endi özümizniñ Vatanımızğa qaytqanımızdan soñ, andan tilimizniñ, dinlerimizniñ bütün nelerimizni saqlap mında qayttıq evimizge. Amma, menimce, bugünki künde çoq büyük, çoq aktiv protsess, assimilâtsiya protsessi keçile ve, menimce, bu er daima, er künlük böyle iştir, trud, ana tilinde qonuşmağa ve küreştir. Çünki, birinciden, qabaat insanlarnı qıdırmağa kerek degil, çünki qabaatlı insanlar bizlermiz. Çünki biz özümiz passiv olaraq bu assimilâtsiya protsesslerge qollarımıznı, ellerimizni köterip, nu, razılıq beremiz. Çünki qolay. Men bir kimseni qabaatlamağa istemeyim, men şimdi öz-özüm qorantam aytmağa isteymen. Baqıñız, misal, torunlarımız kele, Raatlıq künlerde, men sizge aytaman açıqtan, tırışaman ana tilinde torunçıqlarımnen laf etmege. Amma çoq yazıqtır, özüm de bir talay sözlerni tabalmayman, balalarıma, torunlarıma bir şeyler añlatmağa ana tilinde, o içün qolaynen rus tiline keçemen. Ve Balalar da, olar da rus tilinde qonuşmağa qorantanıñ içinde daa bek qolay. O içün biz iç te bugünki künde qolayını taptıq, bizge qolaylı. Mına bayram künü deymiz, bugün 21 fevral, ana tili kün halqara bayramlarıdır. Ebette, bir talay balalar hatırlaylar, ne içün bu kün böyle tarihiy, bütün dünyanıñ tarihine kirdi. Bu 1952 senesinde savaş oldı, anda balalar, studentler vefat oldılar. Ne içün olar istediler ana tilinde qonuşmağa? Amma endi elbette bu endi halqara nelernen bayram kibi köterildi, çünki böyle halqara künü. Er kes özü bilsin, ana tili o çoq zenginliktir milletler içün. Şu sebebinen mına bizim qırımtatar halqımız añlamağa mecburdır, bu küreş ve bu iştir. Endi daa bir şey aytmağa isteyim, bekim bek çoq laf etem endi, bunı da aytmağa isteyim. Bilesiñ, biz çoq aytamız, bu bizim aqımız, aq-uquqlarımız ana tilinde qonuşmağa, endi qanun boyunca, elbette, aqlarımız kösterile, Anayasadan başlap ve ayrı qanunlar tasil mesele içün. Amma menimce, Bugünki künde qırımtatarlar añlamağa kerekler, kimler mında yaşay özüniñ Vetanımızda, kimler başqa taraflarda, dünyağa çoq çeşit yerlerine şimdi bizim milletimiz darqatıldı. Amma er kes añlamağa kerek, bu aq degildir, bu mecburlik olacaq. To est eto ne pravo, a eto obâzannost dolžna bıt. Añlaysız? Çünki aq, meni aqım olsa, men istesem, aqım, aqımnı qullanaman, qorçalayman, istemesem, yoq. Amma mecburlik olsa, isteseñ, istemeseñ, sen mecbursıñ ana tilinde laf etmege. Bu sebebinen, menimce, bizler epimiz añlamağa kerekmiz. Biz şimdi özümizniñ qorantamızda böyle vot şart olaraq qoymasaq, Tek ana tilimizde laf etecekmiz qorantanıñ içinde balalarnen. Balalarımıznı milliy gruppalarğa, bala bağçalarda ariza yazıp kirsetmesek, böyle inkişaf merkezlerge balalarğa, kim ana tilinde anda inkişaf alıp barğan, bermesek, ya da milliy sınıflarda balalarımıznı oqutmasaq, ya da eñ azı fen olaraq ana tilini mecburnen oqumasaq, Bilesizmi, biz mına bu er eki afta künü bir til coyula bu dünyada. Biz de o sırasına kirecekmiz, bizim qırımtatar tilimiz. Ebet. Mına tilimiz aslında dülber, şübesiz, em de devlet seviyede, yani devlet tili olaraq Biz böyle sayamız, nasıldır. Mına mektepler aqqında laf yürsettiñiz, em de arizalar. Er sentâbr bir kününe yaqınlaşqanda, yani bu mesele meydanğa çıqa, ana-babalar arizalar yazsınlar. Aslında yardım etemi bu, yazalarmı, yoqmı? Sentâbr ayında degil, bu meseleni... Yoq, ertece. Ebet, ebet. Bu meseleni mına bu künlerde endi... Fevral ayında. Ebet, fevral ayında bu kampaniya başlana. Elbette, zayavitelnaya sistema izuçeniya rodnıh yazıkov, şo sebebinden ana-babalarğa çoq diqqatnen bu vaqıtnı, bu zamannı coymamaq kerek olmaz. Çünki şimdiden, başından, şimdiden mektep, mekteplerde şimdi ana-babalarnıñ toplaşuvlarını alıp barıla, mektep müdirleri, mektep administratsiyası mecbur ana-babalarğa añlatmağa, olarnıñ aqlarını ana tilinde, ana tilini ögrenmege, ana tilinde tasil almağa. Şu sebebinen ana-babalar arizalar yazıp, fevral ayından başlap, özüñ isteklerini köstereler ve bu vaqıtnı coymağa kerek olmaz. Çünki avgust ayında, iyül ayında, yazda bu ay, endi bu arizalarıñıznı deñiştireyik de dep kelseñiz, elbette, mektep administratsiya sizge Aqları olacaq aytmağa. Ya biz endi bücet olaraq kitaplarnı aldıq, ocalarnı tabıştırdıq, kabinetlerni ayırdıq. Nu, Emine hanım bu şeylerni daa çoq bile, çünki ocapçı olıp çalışa mektepte, o bekim daa doğrusını añlatır. Amma er şeyniñ özüniñ vaqtı ola. Şu sebebinen balaçığıñız birinci sınıfqa baracaq olsa mektepke ya da siz bala bağçağa isteseñiz balañıznı alıp barmağa, endi evelden bu şeyge azırlanmağa kerek. Ebet, evelden. Siz Evelden. er, er sene bu aqta aytasıñız, qanunlarnı añlatasıñız, işte, ana-babalarğa bu şeylerni añlatasıñız. Statistika barmı, bir de bir statistika, yıl-yıldan, ket-kete böyle ana-babalarnıñ sayısı ösemi ya da aksine eksilemi? Siz aytacaqsız. Men bilesem, ösedir, çünki vaziyet öyle köstere ki, bilemiz, er şey ana-babalardan bağlı. Mına, men böyle biraz böyle global meselelerni egertim aytsam, Şimdi insanlarda maneviy degerliklerin öldürmege tırışalar ve insanlar ruh, ruhnı degil de, maddiy degerliklerniñ peşindeler, böyle eger böyle global meselede aytsaq. Amma bizim vaziyetimiz başqalardan daa beter, çünki tilimizni coyamız. Ve bu maneviyat degen şey bizim tarihımızda, edebiyatımızda, sanatımızda, medeniyetimizde. Eger biz bu saalarda ana tilimizde alıp barmasaq, bu til ölecek, yani canlı olmaycaq. Ve mektepte bir saat ders, aftada bir saat ders ve bir saat dersinde müitni yaratmaq mümkün degil. Tek oca onı mına bir saatta bir müit yarata, mektepten çıqqanda bala endi rusça basa-bas laf ete. Evge kelgende ve mına eñ birinci mesele bu aile, qoranta, yani qorantada aşılamaq kerekler ve qorantada bu qaideleri yaşamaq kerek. Yani kirdiñ evge, ana tilinde qonuşmaq kereksiñ. Çünki bilesiñ, mına bir laf bar. Biz epimiz isteyik, güzel, aqıllı, tecribeli oca olsun, yani balalarımnı oqutsın. Amma tasil neden başlana? Tasil birinciden ana-babalardan başlay. Onıñ içün, men bilesem, tek mektepke baqmağa kerekmey, ana-babalardan başlamaq kerek. Ekinciden, bu İstek degen şey. Bu istek degen şey fikirde tek degil, yürekte olmaq kerek. Bu yürekte olğan istekni bu asırlar devamında bizni, bizim halqımızda öldürip, qorqutıp öldürdiler. İstek. Bu qorqudan ya da utanalar laf etmege, bazı başqa bir bir meseleler bar, neler. İstek degen şey em de sade olmamaq kerek. Büyük istek olmaq kerek. Büyük istek olsa, ana-babalar birinciden özleri istemek kerekler ve balalarğa aşlamaq kerekler, yavaş-yavaş, adım-adım, söz-söznen. Daa ne aytmaq isteyim? Şimdi mına Müitni yaratmaq içün çeşit türlü internette ne içtimaiy ağlar bar, saytlar bar. Mına Qırım Junior degen bir saytımız bar, ne qadar büyük iş yapalar. Em Susana Cemileva ve onıñ gruppası ocalarnen beraber büyük iş yapalar. Küçük-küçük blogerler peyda oldı. Nasıl güzel, köresiñ, nasıl güzel qırımtatarca laf ete, ana tilinde laf eteler. Olarnıñ, ebet, büyükler Büyükler yardım eteler. Amma gençlerimiz biraz aqıl tanışmaya istemeyler. Cesürligi bar, çıqalar bloger dayın, ne qadar hatalar bar, em fikirler, em sözde çoq hatalar bar. Yani olarğa bir tevsiye bizden, büyüklerden, Bir büyüknen paylaşmaq kerek, fikirnen, yani anda, bilmeyim, metinnen paylaşmaq kerek ve olarnı azçıq teşkirmek kerek. Men belesem öyle. Elbette, cesürlik olmaq kerek. Çoqça olsun. Ne qadar çoq blogerler olsa, o qadar da güzel. Daa nasıl mesele? Test aqqında biraz qonuşayıq. Amma mümkün men qoşmağa isteyim. Emine hanım bek acayip, bek kerekli sözlerini ayttı. İstek kerek, amma menimce, daa devlet tarafından da garantiyalar olacaq. Çünki biz ayttıq, qorantadan er şey başlana, ebet, balalar qorantada qonuşalar, laf eteler, soy-soplarımıznen, musafirlikte, özümizniñ sotsiumımıznıñ içimizde, mına bugünki de marafon bu, biz özümiznen qonuşamız ana tilimizde. Amma kerek olacaq yazıkovoy okrujeniye. Yazıkovoy okrujeniye, bu olacaq televizion programmalar, radio programmalar, peçatnıy sredstva massovıy informatsiyalar, eki, bir gazeta degil, bir dane balalar içün jurnal degil, olar çoqçıraq olacaqlar. Ve tükânğa barsaq, bankke barsaq, zapravkağa barsaq, tek yazılı degil, qonuşmalar da olacaq ana tilinde. Siz ayttıñız, devlet tili yüksek nede dep, amma bugünki künde bu tek proforma, bu çalışmamağan şey. Çalışmay, bu çalışmay. Men mına yaqında bir saifede oqudım, zakonoproyekt, bu devlet tili Qırımda şimdi Funktsionirovanıye gosudarstvennih yazıkov narodov Krıma degen bir proyekt endi peyda oldı, tap 2015 senesinde başlanğan edi bu şey, amma toqtatıldı. Bugün 22 sene, qaç sene keçti? Endi sekiz senege yaqın keçti. Özüñiz köresiz, sekiz seneniñ içinde, elbette, qanun qol tutuldı. Tasil boyunca siziñ, belkim, haberiñiz bardır. Qırımtatar tili devlet tili olaraq ve ukrain tili olar mecburnen berilecek tasil sistemasında. Amma ne kördik? Ne mojit, bu olmaz, çünki başqa qanun yoqtır, o funktsionirovanии yazıkov gosudarstvennih, mında, Qırımda. Bu qanun olmasa, yazıkovoy okrujeniye olmacaq, garantiya olmacaq dlâ razvitiya funktsionirovanия bu tiller içün. Meni aqılımda, taa da hatırlamağa isteyim, Tatarstan Respublikasın analogiya köstermege. Anda devlette çalışqan insanlarğa 15 faiz olarnıñ er afta, er ay alğan paralarğa 15 faiz taa qoşula, olar rus devleti olsa da, başqa millet olsa da, amma tatar tilinen qonuşsa, qullansa özüñ çalışqan yerinde, oğa er ay parasına taa 15 faiz qoşula para. То есть 15 процентов ему идет доплата за знание государственного татарского языка в Республике Татарстан. Böyle aynı. Mında da olsa, ya ebet, mında olacaq, tek biz, biz tek öz-özümizniñ içimizde bu meseleni kötermege ve inkişaf yapmağa mı obreçenı. Biz bir künde kelecekmiz, bizde ne olacaq? Degradatsiya yazıkovaya olacaq. Amma Okrujeniye, garantiya devlet tarafından, biz tek özümiz yaşamaymız mında, özüñiz köresiz, rus tili basa-bas bütün nelerimizge kire. Ukrain tili de devlet tili olsa da, ana tilimiz de devlet tili olsa da, biz bu de bu tillerimizniñ devlet tarafından qol tutulğanını iç te körmeymiz. Emine hanım, meselâ, mına bir de bir ana-baba ariza yazıp keldi. Sınıf ya da bala bağçasında gruppa açmaq içün Qaç ariza toplanmaq kerek? Qanun boyunca sayısı az iç de yazılmadı. Eki kişi olsa da, administratsiya mecbur olacaq bu insanlarnı, ebet, bu insanlar aqların qorçalamağa, çünki olarnıñ qanun boyunca aqları bar, ana tilini ögrenmege ya da ana tilinde tasil almağa. Bu endi administratsiyasıñ baş ağrısı. Nasıl o böyle yapacaq, Belkim, vozrastnoy gruppa olacaq, bir gruppa qoşacaq, olarğa özün uçebnıy planda saatın, oca, ocapçısın, kabinetin ayırıp, er şeyni yapacaq, bu onıñ işi. Ana, babalar tek ariza yazıp beklecekler ve küreş yapacaqlar. Bek çoq böyle örnekler, nasıl ana-babaların initsiativa olaraq, ana-babalar başından başlap soñuna qadar bu şeylerni, bu meseleni çezdiler. Amma çoq ana-babalar böyle keleler, arizalar yazalar, mektep müdirleri başlaylar, zavuçler böyle laf etmege, qonuşmağa, çaremiz yoq, paramız yoq, ocamız yoq, kitaplar yoq, taa bilmeyim bir şey yoq. Alâna keteler. Soñ başlaylar, özüñiz bilesiz ne. Soñ qolaylığını Yani er kes soñuna taba. qadar yetse eger, Ebet, mümkün ebet, aqlarnı ebet. qorçalamaq. Baqıñız, qanun boyunca, Kodeks ob administrativnıh pravonaruşeniyah Rossiyskoy Federatsiyi bir maddesi bar, Prepyatstvovaniye realizatsii prava na obuçeniye, na obrazovaniye degen madde de bar. Meselâ, siz küreşiñizni başladıñız, amma bilmeysiz nasıl devamlı yapmağa. Prokuraturağa yazıñız bir ariza. Yazıñız prokuraturağa bir ariza. Çaresini tapmasañız, bizde aq-uquqçılarımız bar, bizde yuristlerimiz bar, bizde advokatlar bar, kim sizge bu problemanı çezmege yardım yaparlar. Prokuratura mecbur olacaq bu siziñ arizañıznı baqıp ve administratsiyalarnen qonuşıp, vplotь do Sostavleniye protokola ob administrativnom pravonaruşenii i naloženiye ştrafa uje sudom. Bu şeyler de bar. Demek ki, evde oturmaqtan yahşısı ki, turmaq ve bir şeyler yapmaq. Küreşken yeñer, deyler, Bilesiñ, endi doğrudır. ürmetli, mına, siznen qonuşamız. Ana tili bu tek bir yarışqa ya da bir bir bayram künü ana tilinde bir çezmege degil. Ebet, biz de çoq yarışlar keçiremiz Emine hanımnen. Bir şey aytmağa isteyim. Kiyade iştirakçılarnı davet etesiñ, bir-eki sual beresiñ. Ebet, Pek dülber bu şiirin ayttı, añlattı. Ana tilinde bir-eki sual berseñ, cevabın bilmey bermege, ana tilde qonuşmağa bilmeyler sabiyler. Mına bu çoq büyük problema. Bunen küreşmege kerek, bunen çalışmağa Çoq kerek. suları misal olaraq laf etmege isteyler, lâkin siz, ocam, doğru ayttıñız, utanalar, yani şimdi yaramay laf etem, çoq şeylerni bilmeyim, belki. Utanmaq mına bu sebepçi ya da yañlışam, nasıldır? Sizde bugün bek çoq insanlarıñız olur musafirlikte, çoq mütehassisler, olar sizge çoq añlatırlar, psihologiya tarafından, daa başqa taraflarından. Tek bu şey degil, utanmaq degil de. Mında usloviya, bu er toplanman, o er bir şeyden degil, tek utanmaqtan degil, tek qorqudan degil. Zdes oçün bolşoy spektr, çoq büyük neler toplandı, olarnı çezmege kerek. Amma er şey, Emine hanım bek doğru ayttı, özümizden başlana. Özümizniñ büyük istegimiz olacaq ve küreşke azırlanmağa kerek ve devamlı küreşmege kerek. Ve çoq büyük iştir. Çalışmağa Evet, kerek. çalışmaq kerek, irinmeyip. Özüñizden başlap, özüñizden başlap. Vaqtımız az qalğan, lâkin bugün bizde online test olacaq, yazacaqmız online şekilinde ve bu online test içün suallerni Emine hanım yazdı. Emine hanım, nege esaslanıp, nasıl sualler olacaq? Mına men istek aqqında ayttım. İstekni doğurmaq içün, uyantmaq içün tesir etmek kerek. Tesir, biz, tesirini biz Mına bu bizim saalarımıznen beraber tesir etecemiz. Yani evde, ana-babalar, ocalar, misal içün. Mına men bir misal ketirmek isteyim. Eger de men derste bizim halqımıznıñ devleti, işte, küçlü olğanını eger de tarif etsem, olarnıñ közlerinde bir yıldızçıqlar parılday. Köresiñ, bu ilham degen şeyni bizden aldılar. Yoq ettiler. İstegim, istegimizni yoq ettiler. Bunıñ içün biz çeşit türlü mına cemaat teşkilâtları, Tasil nazirligimiz de çoq çeşit-çeşit yarışlar keçire. Yani bu ilhamımnı ğayrıdan balada uyandırmaq. Mına biz mına 23 fevral künü Noman Çelebicihanğa bağışlanğan yarışnı keçiremiz şimdi. Ve mına üçünci fevral künü biz ocalarnen beraber mında toplaşqanda bir fikir doğuldı, onlayn test keçirmege. Ve sualler til, edebiyat, tarih ve sanat aqqında sualler tertip ettik. Ve doğru yaptıñız. Aslında bugün bilecekmiz, Alla qısmet etse, ğalebe qazanğan adamnı. Başıma bir fikir keldi, yapmasam iş olmaz. Emine hanum, Emine hanum, arañızda oturayım da, bir arzu-istegimni seslendirmege isteyim. Keliñiz. Buyurıñız. Er kes eşitsin de, er kes ana tilimizde laf etmege başlasın, em de belki de bütün dünya qırımtatar tiline keçsin. Böyle Amin. Em şay olsun. Amin. İşte. Böyle. Otur aydı. Aydı. Memnunım, söz sırası ayıp Sağ etmez. oluñız, çoqça otur, belki çoqça otursañ, illâ bu arzuñ ömürge keçer. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise devam etemiz. Bugün pek çoq musafirler olacaq. Bizim marafonımıznı ise balaçıqlar öz şiiri ile devam eteler. Marafonımızda qalıñız. Kök bayrağım yelpirey, qaviy tutam elimde. Yavuz yelni estirmey, yeşil Qırım kökünde. Körip şu bayraqnı ğururlana Çatırdağ. Uyandıra çoqraqnı, közün aça bağça bağ. Ey, menim kök bayrağım, men küçücük olsam da. Saña asker olup, tınçlıq olsun yurtumda. Kök tüsünde bayrağım, qaranlıqta çırağım. Halqımnı birleştirgen, yeñiske yetiştirgen. Böyle ğurur kimde bar? Böyle şeref qayda bar? Çıqara bizni yolğa, tuttura ümüt qolğa. Dalğalanar ellerde, milletniñ göñülinde. Elden tüşmez baylığım, odır meni baylığım. İşte, sayğılı seyircilerimiz, marafonımıznı devam etemiz. Hatırlatamız, bugün saat on ekide sizler evde oturıp, bilmeyim, belki işte oturıp, belki başqa arabada ketken, yoq, arabada ketkende degil, işte, raat-raat online testimizni yazmaq imkânıñız bar. Anda çeşit saalardan sualler olacaq, em til, em edebiyat, em tarihiy sualler. Öz bilgileriñizni teşkermege imkânıñız bar. Ondan da ğayrı, elbette ki, bahşışlar da beklemekte. Bahşışsız da. elbette, iş olmaz. Biz ise aman-aman nevbetteki musafirlerimizni studiyamızda bekleymiz ve büyük zevq ile olarnı bu yerde qabul etecekmiz. Elbette ki, tezden bizim studiyamızda Enise hanım Abibullayeva ve Fidançıqnıñ azaları, kiçkene vekilleri bizim studiyamıznı yaraştıracaqlar. Biz ise, bilem ki, asılında Suleyman, Qaradeñiz Production studiyası böyle yumoristik skeçlerni çıqara endi çoq yıllar devamında. Ve aynı olarnıñ yardımı ile çoqusı ana tilimizni ögreneler eken. Olar ana tilimizni ögrenmege yardım eteler. Şimdi de pek meraqlı bir skeç olacaq. Atta mahsus bu mevzu boyunca sketçimiz bar. Yani şaqalı bir qaç, yani şaqa ile kelecek bir qaç daqqamıznı keçirmege tevsiye etemiz. Bizden sizge öyle bir külünçli bir bahşış, Ana tili serlevalı şaqalı bir skeçni seyir etmege teklif etemiz. Balalariki, başlaymız! Uşol! Hayırlı aqşamlar olsun, sayğılı teleseyirciler! Bugün, 2057 senesi mart üç künü, Qırım telekanalında yañı leyha. Bizim programmamıznıñ adı Ana tili ve biz tuvğan tilimizni, ana tilimizni harap bir aldan, acınıqlı aldan qurtarmağa tırışacamız. Ve bugünki programmamıznıñ musafiri, 40 yıl evel Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen ürmetli tilşınas, ilimler doktorı, ürmetli Mikail Memetov. Hoş sefağa keldiñiz! Selâmçiki sizge! Aleyküm selâm! Söz sırası, Mihail bey qırımtatar tilini eñ güzel bilgenlerden birisidir. İşte, Mikail bey, bugün halqımız ğaflet yuqusında bulunmaqta, til kerekmey deyler, tilni ögrenmeyler. Siz alim olaraq nasıl iş alıp barasıñız halqnıñ fikirini deñiştirmek içün? Ayda, yahşı. Yahşı sual, vopros. Konkretnıy, po suşestvu. Mına, ya konkretno, kak odin çelovek, pişem maqale, uçastvuem razliçnogo roda mejdunarodnıy konferentsiyalarda, pobıvali na simpoziumah, posvyaşçennıh tilimizge. Mına, problem bar. Elbette, ocam, problem bar ve añladım fikiriñizni. Ekinci sual, ya bu problemniñ eñ büyük tamırı, esas tamırı nede, siziñ fikiriñizce? Tamır, koren, deysiz. Mına, başta-baş v horante doljen bıt atmosfera vot eta, qırımtatar tili atmosfera. Samoye vajnoye, znat i pomnit, çto ana tili ne on, ne oni, a ana tili, eto babuşkin yazık. Bunı pomnit kerekmiz biz. Ocam, elbette, añlayım. Ve, bağışlarsız, bu kerek olmadı. Üçünci, soñki bir sualimiz sizge bar. Bir daqqa. Şimdi, e, şimdi, ocam. Seran. Edik, mında bir problema çıqtı. Tilni bilgen insan yaramay oldı. Aha. Özüñ vıkrüçivtsa et. Özüm? Aha. Bizler devam etemiz i vot siz güzel slova, vı vsё vot eto horoşo skazali, kak budto bı daje mısli naşih uçenıh, alimler, da? Vot vı ih pıtalis skazat je, da? No, ya ponyal, k çemu vı vedöte. Demek, baq, vot tı ponyal, añladıñ, eto horoşo, eto bolşoy plüs. Nado er kes, ştob ponimal, každıy. İşte bu skeçteki vaziyetke. Oğramayıq. Elbette ki, Tek şaqa olaraq qalsın. Ebet, 100% tek şaqa olaraq qalsın. Aslında bu skeç bir qaç yıl evel çıqarılğan edi, lâkin ale daa ne içündir aktualdir ve daa ne vaqıt aktual qalacaq, Alla bile. İşte, men evelden vade etkenim kibi, endi studiyamızda musafirlerimiz, Enise hanım Abibulla, pedagogika ilimleri namzeti, Fidançıq bala merkeziniñ reberi. Yalıñız Hoş kelmeñiz. keldiñiz. Enise hanım, kimlernen keldiñiz, tanış olayıq. Adıñ ne? Aqaydan başlayıq. Yusuf. Yusuf bey, hoş keldiñ. Adıñ? Arzı. Arzı. Halise. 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 Meryem. Ve Meryem. Meryem. E, mikrofonnı qollarına alsalar, balaçıqlar. Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Yahşı. Maşalla. Fidançıqqa qatnamağa sevesiñiz? E. Bilem ki, Meryem çoqtan endi Fidançıqqa qatnay, e? Qaç yıl? Üç yaşımdan. Üç yaşından berli. Ya şimdi qaç yaşındasıñ? 11. Maşalla. Eñ kiçkenesi arañızda, ğaliba, Halise, e? Sen qaç yaşındasıñ? Qaç yaşındasıñ? Üç. Üç Üç yaşındasıñ, yaşında, ay, maşalla. maşalla. Arzı, qaç yaşındasıñ? Dört. Yusuf? Dört. Beş. Beş. Beş Beş yaşında. yaşındasıñ. O, güzel, ber beş. Maşalla. Asılda ana tilimizni begenesiñizmi, balaçıqlar, sevesiñizmi, laf etmege bilesiz 100%. Em de çoqusı büyüklardan da yahşı laf eteler bu balaçıqlar, maşalla sizge. Siz evde laf etesiñiz ya da Fidançıqqa kelip ögrendiñizmi ana tilimizni? Fidançıqta. Evde laf etmeysiñiz, e? Men evde başladım, soñ Fidançıqta. Ya evleriñizde ana, babalar, bita, qartbabalar laf etelermi? E. Ya da siz ögrettiñiz endi olarnı? Zemine oca. Zemine ocanız ögretti, maşalla. Enise hanım, aslında mına çoqsa ana-babalar aytalar ki, mına tögerekke men ketirdim balamnı, e, para töledim, endi mesüliyetni özümden alam, ocalar ögret, eger de bala laf etmese, kene de ocalar qabaatlı. Bu meselege siz ne aytırsıñız? Bu pek ciddiy mesele ve er bir marafonda bu meseleni köteremiz. Amma, ebet, balalarğa biz masallarnı oquymız. Siz tutmasañız da olur. Masallarnı, ebette, oquymız, amma yaşayışta Er şey bir tertibinen kele. Ve şimdi studiyada bulunğan balaçıqlarnıñ ana-babaları, ebette, horantalardan ana tilini aşlaylar. Ve kimse ayneneni başqa tilde yırlamay. Ve bu balalar aynenelerini tuvğan tilinde eşitip, öz tuvğan til müitinde yetiştiler. Ve bilesiñizmi, kimse grammatikanı horantada añlatmay. Bu balanı qırımtatar olğanını isteseñ ve bu tilini menimsegenini isteseñ, ana Ve baba ayneniden başlamaq kerek. Ve til, evde grammatika ögretilmey. Qırımtatar olmağı ögreteler. Ve til müiti bundan başlay. Ve soñra ana-babalar öz vazifesini yapıp ta, soñ balalarını bizge ketirseler, biz bu işni devam etemiz. Ebette, farqlı vaziyetler bar. Sır degil ki, biz da saymadıq, qaç faiz qırımtatar halqı ana tilinde laf ete. Bilemizmi? Bilmeymiz, tahmin etemiz, yarısımı, yarısından ziyadesimi, azımı, amma er kes bir şeyler yapmağa tırışa. Ve men öz tecribemden ayta bilem, men em universitette bu mevzuda ilmiy tedqiqatlar alıp baram, aynı vaqıtta balalarnen de eksperimental ploşçadkada bu işni nasıl yaşağanını baqamız. Ve köremiz ki, inkişaf merkezlerinde daa çoq tilini bilgen balalarnen çalışsañ, til ilerliy. Keçken sene biz mini bala bağça açtıq. Ve bu bağçağa farqlı balalarnı ketirdiler. Horantalarda laf etken, serbest laf etken ve laf etmegen balalarnı. Ne yapayıq, ayırayıqmı? Episi qırımtatarı. Er kes men qırımtatarım dep ketire, sağ olsun. Ve olar aftada beş saat, beş kün Yedi-sekiz saat bu balalar bilgenler de, bilmegenler de til müitinde terbiye almağa başladılar. Ve köremiz ki, tilini bilmegen balalar yarım yıldan soñ esas ibarelerni aytıp başladılar. Tilini bilgen balalar derslerde matematikadan, nutuq inkişafından, etraftaki alemdeki predmetlernen tanışıp daa ögge keteler. Ve biz real bir sotsiumnı yaptıq. Episi qırımtatarlar. Tilini bilgenler de, bilmegenler de. Bilgen balalar, bilmegen balalarğa tilini ögrenmege yardım eteler. Amma kene de aytmağa isteyim ki, birinci vazifeni ana-babalar yapmaq kerek. Tilini ana-baba ögretmek kerek. Çünki o dünyanı o tilnen qabul ete. Mentalitet olaraq başqa ola. Ne qadar bunı biz ilimde, bu ilimde tasdıqlanğan şeyler. Kimerde ana-babalar deyler, biz edebiy tilde laf etmeymiz. Laf etmeñiz, şivede laf etiñiz. Ve eñ esası, tilini qorantada yaşatıñ. Ne vaqıt qoranta tilini yaşatsa, bala bağça, mektepler, universitetler, o vaqıt til adım-adım inkişaf etecektir. Siziñ sözleriñiz aslında yerine kerçekleşsin dep ne yapmaq kerek? Nasıldır usullar barmı? Belki de mına şunda ana-babalar bizni seyir eteler, mıtlaq olarğa bir de bir tevsiyeñiz bar. Neden başlamaq kerek? Neden başlamaq kerek? Birinciden, aytqanımızday, birinci basamaq bu qoranta. Nasıl bilseñiz laf etiñiz qorantada. Ondan soñra sistemanı çalıştırmaq kerekmiz, milliy tasil sistemasını. Bala bağçalarğa da ariza yazıp, mekteplerde ariza yazıp, tilimizde tasil bermek kerekmiz. Biz de öz tecribemizden paylaşsaq, biz ne yaptıq? Başta inkişaf merkezi açtıq. Kimse bizge o merkezni aç demedi. Öyle lâyıq saydıq ocalarımıznen ve aman-aman kelecek yıl on sene tolacaq. Bu on sene içinde inkişaf merkezinden bala bağçasına östik. Qaç bala terbiyelermiz? 30 bala terbiyelerimizmi, 50 bala terbiyelerimizmi? Bizim elimizden bu qadar kele. Ve men aytmağa isteyim ki, tek Aqmescitte degil, bütün regionlarda kimin çaresi bar, biznesmenler bina bersin, ocalar ocalıq yapsın ve kimseden bir şey beklemege sıra tüşmey. Men de, misal içün, raat-raat universitette çalışa bilem. Dotsentim, aylığım bar, Allağa şükür. Amma ondan ğayrı sen ilimde yapqanlarnı ameliyata da kerçekleştirmek kereksiñ. Onıñ içün ne yaptıq? Biz ana-babaların desteginen, birinciden, eñ balaban destek bizge ana-babalardan kele. Ocalar da artta qalmay. Onıñ içün mına bu küçlerni birleştirip, bu initsiativalarnı meydanğa ketirmege mümkün. Ve Rusiyeniñ qanunları buña yol bere. Qanunlarnı, qanunlarğa köre, bala bağçalar aça bilemiz. Mekteplerge biz, men öz tecribemden aytam, men elbette ister edim bala bağçadan soñ mektep açmağa. Misal içün, Meryem bizim merkezimizde östi, amma elbette men ister edim böyle bala mektebimizde de oqusın. Çünki bu balanıñ inkişafını köresiñ ve böyle balalar, Meryemge oşağan balalar pek çoq. Onıñ içün bizge Devlet saasında mektepler açıp olamızmı, bala bağçalar? Andan talap eteyik. Açıp olamaymızmı? Keliñiz bala bağçalardan, inkişaf merkezlerinden başlayıq. Bağçasaray, Qarasuvbazar, Keriç, Kefe, böyle merkezlerni açmağa çare bar. Ve bu pek balaban şey degil. İnanıñız, biz daa doquz yıl evelsi biz ocamnen beraber, Lilâ Bilâlovanen beraber cebimizde 500 dollar bar edi, onda ve mende. Ve biz bundan başladıq. Ve yavaş-yavaş çalışa-çalışa belli bir neticelerge kelmege mümkün. Tek istek kerek. İstek, eñ esas ve elbette pek çoq iş. Bu pek çoq emek talap etken bir yol. Fidançıqnıñ böyle bir sistemasını men bazı, bilmeyim, balaçıqlarnen programmalarğa celp etkende duydım ki, siz pek meraqlı böyle bir yönelişnen ketesiñiz. Mına, meselâ alayıq, böyle Meşur rus tilinde yırlar, e, şimdi trend olğan, TikToklarda, bazı yerlerde, siz olarnı ana tilimizge tercime etip yırlaysıñız. Ve balaçıqlar büyük sevgi ve isteknen onı yapalar, yani bu da til ögrenmekniñ bir yoludır. Ya da böyle bir teatral numayışlar, e. Onıñ aqqında Meryem aytsa, Meryem mülkün olsa, bu proyektlerimiz aqqında. Nu, öyle de til ögrenemiz. Ve başqalarğa kösteremiz. Ya bu yırlarnı siz özleriñiz tercime etesiñiz ya da ocañız? Özümiz. Maşallah. Nu, bu yır, rusça Yagoda malinka, qırımtatarca Hudud, onı Melek Musledinova tercime etti. Ve soñ Enise oca onı bir parça tüzetti ve biz ondan klip yaptıq. Kitabım aqqında aytıñız. Nasıl kitap yaptıq bu yıl devamında? Noman Çelebicihan. Biz başta epimiz bir-eki resim yaptıq. Bu kitapnen soñ biz oña Enise oca yazdı, tekst yazdı ve biz biz resimlerimizni bu kitapqa qoydıq ve öyle bir kitap yaptıq, pek meraqlı kitap. Noman Çelebicihan balalar içün, balalar añlasın Qırımtatar tilinde daa tek büyükler içün yazdılar ve balalar bu tilni añlamaylar. Onıñ içün olar, balalar kim bu oldı Noman Çelebicihan añlasınlar dep, öyle bir kitapçıq yaptıq. Maşallah, men kördim o kitapnı, kerçekten de pek meraqlı. Ve böyle proyektlerimiz çoq. Biz balalarnı ana tilimizde bir produkt yapmağa ögretemiz. Ve Meryem İşçenko, Melek Musladinova, Safet Kübedinov, Asan Ablayevlar, olar yıllar devamında, mına böyle küçüçük yaşından bizge kelip, yavaş-yavaş endi ösmürlik çağında bir mahsul, bir proyekt, bir produkt bermege endi azırlar. Men işanam ki, olar ösken soñ, belkim bizler içün, bilesiñizmi, media kanallar qurarlar, mektepler açarlar ve biznesmenler olurlar, deputatlar olurlar. Amma eñ esası, qırımtatarlıq içlerinde yaşar ve olar bunı yürekten yaparlar. Men bu nesilge pek işanam. Onıñ içün olarnen çalışamız ve inanam ki, İsmail Gaspralı da, bilesiñizmi, bizge bu yolnı köstergen edi. O da ufaq balalarnen çalıştı. Başlanğıç mektebini açtı, ondan soñ Noman Çelebicihanlar ösip çıqtı o mekteplerde, Ablâkim İlmiler. Men işanam ki, bu işni devam etecek Meryem İşçenkolar, Melek Musladinovalar, Safet Kübedinovlar, Asan Ablayevlar ve men eminim ki, milliy mekteplerden ve milliy sınıflardan da böyle nesil çıqacaqtır. Ve birinciden ana-babalarğa minnetdarlıq bildirem, ana tilimizniñ canküyer ana-babalarına ve elbette ocalarğa. Çünki bugün bizim Milliy areketimiz, bu bizim tilimizni qurtarmaq, Vatanda yaşamaq ve sağlam milliy menligini taşığan nesilni östürmektir. Aslında, bir satır qoşayım. Berin, tutayım. İsteysen, sen tut. Farqı yoq. Yoq, aslında, mına baqam, körem, eger de aramızda, halqımız arasında böyle kibi balaçıqlar bar olsa, demek, kelecegimiz mıtlaq parlaq olmaq kerek. Ebet, ve olarğa söz bereyik, endi ğaliba sabırları qalmadı. Bir şeyler azırladılar bizge. Mümkün olsa, bir daqqaçıq, Yusuf, şimdi saña mikrofonnı qaytaracağım. Siz tutmasañız da olur, sizde. Petliçka bar. Bizde Fidançıqta biz inkişaf merkezinden başlağan edik, şimdi ösmürlerimiznen Ana tili klubı çerçevesinde çalışamız. Ufaçıqlar ise bizde bala bağçağa qatnay, bayramlar azırlaylar ve bugün de, yarın bizde qısmet etse Ana tili kününe bağışlanğan bayramımız olacaq ve bugün bizde balalar bala bağçamızdan şiirler azırladılar. Ana tili klubundan da Meryem, klassikimiz Eşref Şemizadeden parçanı azırladı. Bugün böyle bir azırlıqnen keldik. Diñlemesek iş olmaz. Tut mikrofonnı, Yusuf. Ana tili. Çoq tillerni ögreniñiz, Tilde büyük küç. Ana tilge ürmetiñiz Eksilmesin iç. Buyurıñız, sağ oluñız aytamız bizler. Köz aydın, aydın oluñız, Ne güzel sözler. Tildir qalbiniñ şıñlıqlığı, Etiñ itibar, Er bir tilniñ öz angi, öz şureti bar. Vay maşallah. Men oquyım ve yazam, ezberden fiil aytam, dostuma mektüp yazam, ana tilimde yazam. Yoq, ana tilini. Ana tilini bilsem, ne güzel laf etsem, Er kes aytır maşalla, ne de güzel bu bala, ne de güzel bu bala. Maşalla, bravo! Eşref Şemizade, Közyaş divar parça. Bu til, dostum, menim, seniñ, halqımıznıñ añına, yüregine, zeinine, damırına, qanına siñgen sabiy çağımızda anamıznıñ sütünen ayneni tatlı, şırın ezgisinen, beytinen Sevingende quvançını halq bu tilde bildirgen, tarsıqqanda yağınını kene şunen söndürgen. Biñ yıl burun halq bu tilde tabırğan Allasına, qalbini bu tilde açqan aşıq maşuqasına. 800 yıl bundan aldın qırımlı Mahmud Qasım Kefede bu tilde yazğan Yusuf ve Zuleyhasını 700 yıl evel bu til halqara til tanılğan, diplomatlar. Bizim tilni ögrenmege ıntılğan 1600 seneleri şaire Leylâ Bikeç qomşularda degil qadın, er şairler yoq eken. Soñ, bularnı bile turıp, nasıl etip coşmayım, nasıl etip ğururlanıp sevinmeyim, taşmayım? Sen de, bunı eşitken soñ, nasıl etip coşmaysıñ? Yüregiñ taş degil ise, sevinmeysiñ, taşmaysıñ. Maşallah. Maşallah. Ya sen bilesiñ bu şiirni ezberden? Yoq. Men de bilmeyim, demek bizge de Maşallah. bayağı ögrenmek kerek. Aferin. Bravo, kerçek desem. Davet etkeniñiz içün sağ oluñız. Bizim içün de yahşı bir imkân. Balalarğa böyle ruh bergeniñiz içün, epimizni ruhlandırğanıñız içün sağ oluñız. Ana tili, Vatan tilimiz, inşallah, yaşar ve Meryem aytqanı dayın, 800 yıllar evelsi bizde edebiy eserlerimiz bu tilde yazıldı, diplomatlar tilimizni, tilimiz, diplomatik yazışmalar ana tilimizde keçirildi. Biz tünevin kelgen halq degilmiz. Ğururlı, şanlı tarihımız bar ve inşallah bu tarihımıznı bu nesil Ösip kelgen nesilimiz mıtlaqa güzel ana yurtumızda yaşatacaqtır. Ve ana tili kününde şunı aytmağa isteyim ki, ana tilini qorçalamaq er bir qırımtatarnıñ borcu. Ebet, rus tilinde laf etemiz, amma er kün biz aqşam özümizniñ bir esabatımız, özümizge esabat bereyik, ana tilimiz içün ne yaptıq, qırımtatar halqı olıp saqlanıp qalmaq içün ne yaptıq ve kimin elinden ne kelse, Er birimiz öz parçamıznı, öz issemizni qoşmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız, Enise oca. Siz kibi böyle kerçekten de aqiqaten can küydürgen ocalarımız çoqça olsun. Siziñ emegiñiz de ğayet büyüktir. Kelgeniñiz içün, balaçıqlar, çoq sağ oluñız. Aferin sizge. Enise oca, bütün yapqan işleriñizde Alla, dostlarıñız, Nasıldır biznesmenlerimiz yardımcı Evet, olsun. qol tutsınlar. Sağ olsunlar. Sayğılı seyircilerimiz, marafonımız ise devam ete. Bu studiyada daa çoq meraqlı musafirlerimiz olacaq. Şimdi ise aynı mektep mevzusı ğaliba bizim marafonımıznı devam etecek. Evet, daa bir şaqalı skeç añlağanıma köre. Baqmasaq iş olmaz. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sınıf! Aleyküm selâm! Bugünki mevzumız, Bekir Çoban zade. 1888 senesi Romaniyada Dobruca vilâyetiniñ Kaplaklar köyünde dünyağa keldi. Ocam, bağışlarsız, Amma 1888 senesinde Romaniyada, tamam Kablaklar köyünde oca qorantasında Şevhiy Bektore doğdı da. A, yahşı. Şimdi. Bugünki mevzumız, Şevqiy Bektore. Şevqiy Bektore 1888 senesi Romaniyadaki Dobruca vilâyeti Kaplaklar köyünde dünyağa keldi. Devam etemiz, sayğılı dostlar. Sizler Halqara ana tili kününe bağışlanğan marafonımıznı seyir etesiñiz ve nevbetteki musafirimiz. Elbette ki, nevbetteki musafirimiz aslında çoqsularıñız onı biledirsiñiz. Emine Şerfe bugün biznen beraber, belli bloger, tilşınas, aytsam yañlışmam. Hoş keldiñiz! Sağ oluñız. Nasılsıñız? Güzelim, sağ oluñız. Güzelmiz. Bir yerlerden keldiñiz bizge, yañlışmasam. Daa yaqınlarda, sıcaq Mısırda qızınıp, küneşlenip. O taraflarda er şey güzelmi? Ana tilimizni qullanalar aslında, anda yoqmı? Da, elbet. Mıtlaq bilesizmi, bu arap tilinde, yani bizde arap tilinden alınğan sözler bar da, onıñ içün bazıda olar arapça bir şey bilesiñmi dey, dep sorasalar, deysiñ, e, mına bunı, bunı bilem, işte bizde de bar, olar soñ şaşalar, naz oldı da, olar qayda, Qırım qayda ve qaydan olarnıñ sözlerini bilemiz. Ya, güzel, hoş keldiñiz. Emine, Şerfe, aslında siz, bilem ki, çoq yıllar devamında aynı onlayn şekilinde ana tilimizni, ana tilimiz derslerini beresiñiz. Onlayn şekilinde aslında ne derecede bu dersler effektiv, faydası ne derecede olarnıñ? Mence, canlı dersler kibi olar faydalıdır. Çünki mında bilesizmi, onlayn, oflaynnıñ o qadar belki de farqı yoq, amma bu şahsiy ders olsa, elbette ki, onıñ keyfiyeti, onıñ faydası daa çoq, misal içün, nasıldır bir gruppa dersine köre. Yani mında bu oca-talebe bir bağı olsa, qonuşması olsa, elbette ki, semereli olacaq. Amma bu internet vastasıyla nasıldır bir taraflı şekil ola ya da Ne içün? yoq? Nasıl keçe aslında? Bunı soraycaq edim aslında. Çünki, ebet, bu şahsiy ders olsa, bu işte video bağnen bağlanıp, telefonlaşıp, bizim umumiy anda bir Google Doc'ımız bar, o yerde işte men talebelerge bütün, bütün malümatnı yollayım, nasıldır da bağlantılarnı, videolarnı, er şeyni anda şimdi qoşmaq kerek, çoq şükür, pek qolay. Ve aynı zamanda videonen laf etip, biz olarnı baqamız, muzakere etemiz, sual, cevap, vazifeler, yani er şey canlı derste kibi, canlı körüşmede kibi. Baqın, eger de ders ne qadar kete? 45 daqqa? Bir saat men Mektepteki kibi bir yapam. saat. Baqın, bir saat eger sen onlayn derste olsañ, soñra ise barıp, bilmeyim, ailende, tışarıda, azbarda dostlarıñnen rus tilinde qonuşsañ, faydası olamı bu derslerniñ kene de? Ya da soñ devam etmek kerekmi? Devam etmek, yani? Başqa yerlerde de bu dersten ğayrı qonuşmaq. Bunı, men bilesem, mına bundan evel Nesi oca aytqanı, er yerde kompleks, sistema olmaq kerek. Yani sadece mına aftada bir kere ocanen körüştiñmi, yoqsa eki kere ve bunen oldı, bitti, kitti, tilni bilecem deseñ, yoq, olmaz. Amma öyle talebeler de ola edi. Olar yani, aydı, men parasını töledim, men derske keldim, anda bazıda keç qalıp keleler, yani bir saat degil de 40 daqqa, yoqsa yarım saat soñ beliler ki, olar tilni ögrenecekler, amma öyle olmaz. Öyle talebelerden, talebelernen men soñ sağlıqlaşam yaqın vaqıtta, çünki, çünki onıñ faydası olmacaq. Ayrı adam da, bilmem, mına siziñ tam Qaradeñizniñ, Crimean Tatarsnıñ videolarını baqmaq kerek, şamata qoranta olsun, Nasıldır türküler olsun, yani bütün bularnı baqmaq kerek ve dersten tış da oqumaq kerek, sözlerni ögrenmek kerek. Çünki sadece aytam da talebe mına derske keldi, mına men dülberim, işte ögretiniz, öyle olmaz. Ebet, öyle çalışmay. Mına sözler ögrenmek, aslında til sözlerden ibarettir ve sözlerni ögrenmeseñ, laf etmege de çare olmaz. Aslında nasıldır öyle Bir qaç söz, misal olaraq, bugün on söz ezberleyik, mına sizge ev işiñizge böyle vazife. Yapasızmı böyle? Bilesiñ, men şimdi biz bu şahsiy dersler aqqında laf etemiz, menim de ayrı kursum bar, onıñ da aqqında ayrı aytarım, amma bu şahsiy derslerni alğanda, anda işte er vaqıt ders devamında nasıldır yañı sözler çıqa, çünki biz talebenen laf etemiz, o, ya mına bu ne olacaq, bu ne olacaq, tercimesini soray, onı yazıp qoyamız, men oña yardım etem. Elbette ki, soñra dersniñ soñuna bizim onmı, yigirmimi, talebege köre, mevzuğa köre cedvelçigimiz, luğatçığımız çıqa. Ve elbette ki, kelecek sefer men ondan sorayım, yani o sözlernen cümle tizmek rica etem, vazifesini berem, ayrı ögrenmege. Ebet, bu, bunı yapsa, bunı ögrense, faydası olacaq. Kene de öyle, ebet, er alda tek ocağa bağlı degil, bu da talebege bağlı. Ebet, talebege bağlı. Bir de bir statistika barmı, kim çoqça tilni ögrenmege istey, bu balaçıqlar, orta yaşlı, esli-başlı, kimler çoqça sizniñ talebeleriñiz? Men aslında balaçıqlarnen çalışmayım, men endi mına Mektepni bitirgen adamlarnen çalışam, büyüklernen. Yani men balaçıqlarnen çalışıp baqqan edim, amma canlı dersler edi. Maña büyüklernen qolayca, men olarnı işte yahşıca añlayım demek mümkün. Ve bilesizmi, öyle bir şey bar ki, men nasıl aytayım, büyükler, olar daa pek nasıldır Şuurlımı diyceñ, yani olar azırlanıp, olarnıñ endi öz tilini ögrenmek sebepleri bar, motivatsiyası bar ve olarğa onı añlatmaq onı kerekmi. Onıñ içün em de men paralı ders keçirem, elbette ki, olar da para da töleseler, yani olarnıñ bu motivatsiyası yeterli ve olar endi ögreneler. Ve işte, men balalarnen şimdi çalışmayım, amma mına kursum aqqında aytsam, yani yaşına köre, anda. Bir talebeni aldım ki, babası pek rica etti, o on üç yaşında, amma deyim, siz endi mına ana-baba, siziñ mesüliyetiñiz, çünki men bilem ki, balağa öz başına qolay. Ve sorasam, deyim, ya kim, sizmi, balañızmı istey bunı ögrenmek? O dey, elbette ki, men daa çoq isteyim, amma işte mına balama yardım etecem. Ve atta 63 yaşına qadar talebelerim bar, ve men şaşa, şaştım ve ğururlandım, yani elliden keçken, Bilmem, bir beş, yedi adam bardır, umumen 38 talebeden. Ve olar bu onlayn ders olğanına, nasıldır ayrı platformalar olğanına, telegramlar, çatlar olğanına baqmadan keldiler, ögreneler, ev vazifesini tapşıralar. Bizim de anda aftada bir kere böyle onlayn körüşümlerimiz bar, oña qoşulalar ve maşalları bar. Ana tilimizni ögrenmege kimge daa qolayca, küçüklerge ya da büyüklerge? Elbette ki, men bilesem tilni, er tilni küçüklikten ögrensen daa qolay. Yani mını kene de Enise ocalar aytqan kibi, biz grammatikalarnı, şeylerni ögrenmeyik. Amma men, misal içün, kene de mında yanaşma, yani balalarnen öyle çalışmasın, amma men, mına, adam sıfırdan kelse, elbet, birinci, bilmem, beş, yedi ders o tek grammatika ola. Çünki onıñ bu esasını, temelini, bu nasıldır qurulışını añlamağance, endi sadece qolay-qolay laflarnı ögretmek, Mence, biraz yañlış kele, çünki, yani adam onı añlamaq kerek, añlap cümle tizmek kerek, soñ endi o bir-birine bağlana ve olı laf etip başlay. Men neni köz etem, eger insan para tölep derske barsa, o nasıldır mesülietliknen yanaşa, çünki men para töleyim, barıp ögrenmek kerek. Eger de bir şey bedava olsa, o aynı öyle bu işke yanaşa, işte, bedava, bugün barmasam da ola, yarın bararım. Ve mına endi tilni ögrenip başlağan insan, bala, e, ayta ki, pek ağır. Ya ne içün saña ingliz tilini ögrenmege ağır degil, bilmeyim, da, alman tilini, e, diger tillerni ögrenmege qolay, amma öz ana tilini ögrenmek pek ağır eken. Bu mesele boyunca oca olaraq ne aytırsıñız? Kerçekten de ağırmı ana tilimiz? Yoq, bilesizmi, menim, kendi aytqanım kibi, sıfırdan kelgen talebelerim bayağı bar edi, em de tek bizim halqımızdan degil, başqa halqlardan da, ve olar aman-aman on, on ekinci derste, onıncı derste endi bir metin tize bileler, yani endi zamanlarını keçken soñ olar endi bir şeyler ayta bileler. Ve men er kesge aytam, deyim, qırımtatar tili ve aslında türkiy tiller, olar pek qolaylar, mına mantığını añlasañız, soñ pek qolay olur. Onıñ içün, mence, qırımtatar tili asıl ögrenmekte, asıl grammatika tarafından bu bayağı qolay ve mında sadece kendi motivatsiya mevzusı. Aslında, neler aqqında laf yürsetemiz biz mında, ana tilimizni bilmek, bu aslında. Tabiiy bir şey. Tabiiy bir şey, normal bir şey. Ah, nervalandım tekaran, ayda, ayıp etmez. Emine Şerfe, baqıñız, eger de, mına, meselâ, adam tilni, ana tilini bugünden başlap, saba erte turıp qarar böyle berdi, men ögrenecem, lâkin ocalarğa barmağa, kurslarnı keçmege vaqtı yoq, parası yoq, neden başlamaq kerek, özü ögrene bilemi? İşte, internette bazı bir bilgiler bar ve men bu Seyran ocanıñ 40 dersi olğan kitapçığı, onı men belesem er kes biledir, men işte onı tevsiye ete bilem, onı bir esas olaraq, mın tamam bu strukturanı, qurulışını añlamaq içün qullanmaq mümkün ve kene de videolarnı, bilgen tapqan videolarnı, mına YouTubeta olsun bala, bala kanalları, bu Bülbül Kids, bu Junior, Qırım Junior, O, Dingilday ve ilâhre, yani bütün bu kanallarnı tapıp iç olmadım. Mına men kursumda da atta añlamağan talebelerime deyim, añlayım ki, mına şamatalı horantanı siz añlamacaqmız, amma diñleñiz. Yani sadece qulağıñız alışsın. Yani bularnı baqmaq, nasıldır türkülerni tapıp, olarnıñ tercimeleri çoq bar, bu halq yırlarımıznıñ tercimeleri bar. Açıñız da baqıñız, bu canlı radionıñ nasıldır türkü dersleri bar ve yani bütün bularnı tapıp qullanmaq kerek. Ebet, aslında tilimizni ögrenmek içün er şey bar endi. Mecmualarımız, Allağa şükür, nasıldır çalışalar, filmler çıqarıla, nasıldır levhalar, leyhalar dünya yüzüni köre. Sadece bir şeyler yapmaq kerek, doğrumı? Ebet. Aslında men 2005 senesi tilni aslı bilmey edim. Meydan radiosı açılğan edi. O qadar men, men aslında rejissör fakultetinde oquy edim, rejissör olacaq edim. O qadar istedim Meydan radiosında çalışmağa, keldim, keldim, nege keldim, tilni bilmeyim, bir şeyni bilmeyim, maña, ebet, yoq dediler. Yoq, siz bizge kelişmeysiñiz. O qadar açuvlandım özüme, dedim, men maqsadıma irişmek kerekim. Maña üç ay kerek oldı tilni ögrenmege. Ocanen mi ögrendiñiz? Özüm. Gece-kündüz kitaplar, luğatlar. Bir sıra luğatlar, Uriye Edemovanıñ Aydın gecede romanından men başladım. Şu romannı oqudım, işte evde qapaldım ve Ve Meydan radiosına aldılar seni, demek. Ve keldim üç aydan soñ, yani maqsat, ögüme maqsat edi ve men er kesge aytam, eger sen isteseñ, e, maqsadıñ olsa, Men de sen. seni diñlep ögrendim, söz sırası. Sırnı açtıq, 100%. Maşallah, sağ ol, Onıñ içün ocam. mence, bu Ve aslında oca olmaq da büyük bir mesüliyetlik. Siz oca olaraq mına talebe ögünde mesüliyetlikni is etesiñizmi? Ya da kene de siz aytasıñız, mına bu sizden bağlı? Yoq, öyle degil. Yani, elbette ki, mesüliyetim bar, amma men belesem, mında Yani, onı, olardan yarısı, yarısı menden. Men bilgenim qadar berem, olar işte almağa istegeni qadar alalar, mına böyle. Elbette ki, menim mesüliyetim bu ne, olarğa meraqlı olsun, nasıldır kelişken malümat, kelişken seviyede añlatmaq, kelişken, anda bilmem, aynı şu videolar, türküler saylamaq, bunı añlatmaq, bermek, bu menim mesüliyetim. Ve bilesiñmi, maña sıq-sıq aytalar talebelerim, misal içün, elbette ki, Bir qaideni bir kere oqumaqtan sen onı ögrenmeyceñ. Onı bir qaç kere tekrarlamaq, hata yapmaq, o doğrulmaq kerek ve ilâhre, soñ endi aqlıñda qalacaq. Ve bazı talebelerim deyler, Yoq, men oca olamaz edim, menim sabırım yetmez edi. Sen maña bunı endi beş kere añlatqan ediñ, men ep aqılımda qalmay. Amma yani menim içün bu zor degil. Men añlayım ki, öyle, öyle çalışa, çünki adamlar kimerde Öz-özüne açuvlanalar, amma ve daa bilesizmi, öyle bir şey bar, ne qadar adam güzel ögrense, ne qadar o tez ilerlese, o sanki özünden daa çoq talap ete. O dey, yoq, mına bu yerde bu sözni doğru oqumadım, menim hatam, nasıl oldı, o qadar ders keçti. Amma bazıda ola ki, yani aytam da, bu derske aftada bir kere kelip vazifesini yapmağan adam, olar belliler ki, mına men doğru oqup oldımmı, oldı, men maşallah. Yani bu er şey eki taraflı. Ciddiy davranmaq kerek. Ve em de mında elbette ki, er böyle şahsiy işte kibi, men bilesem, pek müimdir ocanen talebeniñ bir-birine kelişmesi. Yani sen ocanı adam kibi begenmek kereksiñ, em de men talebeni adam kibi begenmek kerekim. Çünki aytam da, men içün bu mına komfort, bu qıntavlı bir müit olsun dep, o pek müimdir. Çünki men Özüme de, özüm de zevqlanıp, begenip, meraqlanıp bu işni yapam, mecburiyetten degil. İşte, bunı saqlamaq isteyim. Elbette, yapasız, em de nafile degil, eminim. Em de, inşallah, öyle de olur. Belki de, talebeleriñiz arasında kelecek sefer kimse oturacaq bu yerde. Ebet. Öyle bir tevsiyemiz bar, eger de bizim seyircilerimizge nasıldır Tilekler, tevsiyeler olsa, imkânıñız bar, tamam, şimdi bunı yapa bilesiñiz. Mında kameranı soy. İstegen kamerağa ayta Şu kamerağa baqa bilesiñiz. Toqtañ, bir daqaçıq. Bu, ne aytayım, işte, til mevzusına kelgende, elbette ki, Ögrenmege birinciden añlamaq kerek ki, bu qıyın degil. Yani istek olsun, ve mına endi Sevil hanım da öz misalini aytqan edi, er taraftan şimdi malümat bar ve onı tapmaq mümkün. Esası, istek olsun ve işte Allah yardımcı olsun, Allah qolay ketirsin. Men belesem, internette, mına instagramlarda onlayn ocalarımız bar, muracaat etseñiz, olarnıñ episi sizge iç olmadım nasıldır şu arada bağlantılar da yollar, luğatlarnı da kösterer, em de yardımcı olurlar. Ebet. Altın sözler, biz de qoşulamız. Sağ oluñız. Ebet, kelgeniñiz içün sağ oluñ. Eminim, daa körüşermiz. İnşallah. İyilikler de aytqanı kibi. İnşallah. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz ise marafonğa azırlanğanda çeşit böyle eksperimentlerni keçirmege tırıştıq ve bu eksperimentni keçirmege bizge Riana Tarkova yardım etti. Yani o, soqaqlarğa çıqıp, bir de bir qırımtatar tilinde yırnı keçken insanlarğa yırlamağa teklif etti ve güzel bir, mence, güzel bir eksperimentniñ neticesini şimdi biz körecekmiz. Marafonda qalıñız, çünki o devam etmekte. Birazdan körüşermiz. Selâm aleyküm, aziz dostlarım! Epiñizni Halqara ana tili künü ile hayırlayım! Acayip, dülber, aenkli tuvğan tilimiz bar. Amma ne içündir öz tilimizde siyrek laf etemiz, kimerde utanamız. Til seviyemizni nasıl kötere bilemiz? Elbette, halq yırlarını icra etip, yañı sözlerni ögrenip. Keliñiz, bugün beraber sevimli halq yırlarını icra eteyik. Selâm aleyküm, qızlar! Siz, siz halq yırlarını bilesizmi? Evet, bilemiz. Eñ sevimli yırıñız nasıl? Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yerge közlerim tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma Hasret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Yırlayıq beraber? Yoq, siz yırlasañız. Yahşı, men, men başlarım, siz maña yardım etecesiz. Yahşı? Canıñ sertmesin, men sevemem. Eki çeşme yan-yana, suv içtim qana-qana, Seniñ doğuran ana, olsun maña qaynana. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüpnen bildirsen de savlığını. Siziñ nasıl eñ sevimli halq qırımtatar yırıñız? Bağçalarda kestane. Keliñiz beraber yırlayıq. Keliñiz. Yahşı. Bağçalarda kestane, bağçalarda kestane, Tökülür dane-dane, tökülür dane-dane. Amanım, civanım, kel yanıma, İnceleri taqayım boynuña. Amanım, civanım, kel yanıma, İnceleri taqayım boynuña. Sen güzel bir qırımtatar türküni bilesiñmi? E, siziñ türküñiz. Qaysı biri? Meşur yigit. Ah, o meşur yigit, yaşağan yeri uzaq Amerika, Amerika, çoq şey isteyim. Oşağan soyu oña iç barmeken, iç barmeken, O, bu sebep içün yaralı qalbim bu ömür devamında seni. Eñ sevimli türküm bu avağa baqmayıp öyle bir yır bar, Yağma yağmur esme de yeller. Yağma yağmur esme de yeller. Yolda yolcu bar menim, Yağma yağmur, esme de yeller, Yolda yolcu bar menim, Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim, Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Nasıl? Eñ sevimli. Eñ sevimli, em seversiñ, em sevmeysiñ. Yahşı. Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ. Seni maña söylediler, Sen başqasın seversiñ. Selâm aleyküm. Seniñ eñ sevimli yırıñ barmı? E. Nasıl? Qırımnıñ yırları. Beraber yırlayıq menim türkümni. Yahşı. Kene kele aqılıma şu menim balalıq künlerim, Akkordeon kene çala bir eski acayip avanı, Vatanımnıñ er nağmesi yürekni sızlatıp canlana, Em ateşim, em pek tatlı, em aziz, muqaddes o maña. Sen aldanma, halqnı aldatma, yat uzaq yaqlarda. Er şaşanıñ ikmeti, tarihı bar acayip yırlarda. Ay, çoq sağ oluñız. Pek güzel oldı, sağ oluñız. Sağ ol. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Maşallah, bilesiñiz. No, çüç-çüt. Pek güzel, çoq sağ oluñız. Siz Çoq sağ oluñız. Men sizni bilem, Riana Torkova. Sağ oluñız. Marafonımız. devam ete, sayğılı dostlar. Maşşalla, em Riana hanımğa maşşalla, em de bu eksperimentte iştirak etken insanlarğa da. Elbette, aslında yardım etkeniñ içün Riana hanım mıtlaq bizni seyir etedir. Büyükten-büyük selâmlar saña bu dülberden-dülber studiyadan. Biz ise devam etemiz. Ve aytmaq isteyim, anda güzel yırlağanlar da bar edi ve belki de siz bizim Qara deñiz premiya yarışında iştirak etmege istegiñiz olur. Yahşı fikir. Qara deñiz premiyası aqqında laf yürsetti Sevilâ hanım. Em de nafile degil, aman-aman, Alla qısmet etse, Qara deñiz Production studiyası tarafından yañı klipler yarışı, aslında ilân etildi endi, siziñ işleriñizni bekleymiz ve ne içün bu proyekt bizge kerek ve ne içün biz bunı başladıq aslında? Ebet, dostlar, men, mence, bu güzel bir motivatsiya em de bizim şou-biznes içün, em de böyle icadiy insanlar içün yañı böyle kliplerni, yañı işlerni numayış etmek imkânı bar. Bundan da ğayrı, mence, er bir yırcı içün, artist içün, em tek artist degil de, anda çeşit. Bütünley medeniyetimiz içün. Ebet, çeşit nominatsiyalar anda olacaq, eñ güzel operator, rejissör, yırcı, yır, klip, sözler, müellif. Ebet, er bir insan, mence, bu yarışta iştirak etip, ğalebe qazana bile. Ve eñ esası, biz endi bu anonslarda aytqan edik, premiya, sayğılı dostlar, yarım million! Para mukâfatı da berilecek, elbette ki, musız da iş olmaz. Onıñ içün çalışıñız, keliñiz, yañı qırımtatar yır nağmelerimiz ve kliplerimiz dünya yüzüni körsin, biz de sizge tek el çarpmalarımıznı bağışlar edik. Eger de Siz bizge qol tutsañız, elbette ki. Nafile biz bu mevzunı başlamadıq. Şimdi ise anonsnı, yani biz endi ilân etken edik, daa bir kere hatırlatamız ve daa bir kere seyir etmege teklif etemiz. Kamera motor, meni diñle, bu yañı proyekt ve büyük ğalebe. Bir, eki, üç, bar sende küç, dört, beş, közüñde ateş, altı, yedi, prodüser kel dedi, sekiz, doquz, on, premiya yarım million. Bu klipler yarışı saña pek yaraşır, kel iştirak et, menden bir kilo et. Operator, rejissör, ses qıralı, montajör, oyuncı ve yırcılar, müellif, yazıcılar. Tur kel başla, yır yazılsa, klipiñ çıqsa, aferin saña, sesiñ olsa, yol açıla. Söz sırası, bu Qara deñiz premiyası! Suleyman, ya men yırlamağa bilmeyim de. Ne? İşimiz çattı! Ana parasız qaldı. Sevilâ, premiya yarım million! Premiya seniñ olacaq, adını er kes tanıycaq. Yañı proyekt efirde, ğalebeler de ögde. Premiya seniñ olacaq. Bu Qara deñiz premiyası! Qaradeñiz Production studiyası klipler yarışını taqdim ete, Qaradeñiz premiyası! Ğalebe qazanğanlarnı para mukâfatı bekley. Klip çıqarıp, öz küçüni sınap baq, arzular kerçekleşe! İşte, ürmetli seyirciler, aman-aman ekranlarıñızda yañı bir proyekt dünya yüzüni körecek. Alla qısmet etse, er şey yahşı keçer, em de yañı, meraqlı yır, nağmeler ve dülberden-dülber videoklipler çıqacaq ve epimiz bunı körecekmiz, inşalla. Biz ise Halqara ana tili kününe bağışlanğan marafonımıznı devam etemiz ve daa bir kere hatırlatamız, tezden bizde onlayn test olacaq ve bu Testke çeşit sualler kirsetildi, em tarihiy, em edebiyat saasına, em til mevzusı ve hatırlatamız ki, sizni bahşışlar, İstiqbal teşkilâtı tarafından bahşışlar beklemekte. Üçünci yerni qazanğanlar qulaqlıqlarnı qazana bilecekler. Ondan. Ekinci yer kolonka, öyle acayip em de sesli bir şey. Ve birinci yerni qazanğan adam. Dülberden dülber zemaneviy bir telefon bahşış olaraq qazanacaq, em de avtomatik bir qalem degendayın Sevilâ hanımdan sizge. E, bu bahşışlarnı qazanmaq imkânıñız bar. Siz bugün onlayn testni yazıp, on beş daqqa devamında elektron adreske bu testlerni yollamaq kereksiñiz ve marafonnıñ soñunda, endi soñunda biz ğaliplerni belgileycekmiz, yani ekilerge yaqın biz endi ğaliplerniñ adlarını bilecekmiz. Onıñ içün qalem ve kâğıtnı ögüñizde tutıñız, testke azırlanıñız, sayğılı dostlar. Birazdan biz endi onı keçirecekmiz. Elbette ki, ve ğaliplerni can-yürekten hayırlaycaqmız. Studiyamızda ise bir qaç daqqadan yañı musafirler qoşulacaq, lâkin ondan evel daa bir levhamız olacaq. Lâkin, sayğılı dostlar, nasıl leyha, ne mevzuda biraz añlatmağa isteyim. Mına Emine hanım oturdı ki, mında ikâye etti, yani arizalar aqqında, ana-babalar barıp yazmaq kerekler ve şimdi bu studiyada olacaq Musafirlerimiz, olar babalar. Yani olar da öz küçü ile, öz areketleri ile, öz işi ile milliy, yani milliy sınıfnı açmağa ve bala bağçalarında milliy gruppalarnı açması içün bayağı işlerni yaptılar. Yani küreştiler ve yeñdiler, ğalebe qazandılar. Nasıl olar yaptılar, nasıl yolnı Qaramanlar keçtiler? bugün studiyamızda Ebet, olacaq ebet, aslında. ve olar öz tecribeleri ile paylaşacaqlar ve ikâye etecekler. Men ise keçenleri Marino qasabasında yañı açılğan Kapitoşka bala bağçasında bulundım ve anda, tek tasavur et, Üç milliy gruppa açıldı. İşte, men biraz bardım, anda müitni böyle bir is ettim, baqtım, kördim ve bir levhanı azırladım. Keliñiz, seyir eteyik. Bütün diqqat ekranıñızğa! Selâm aleyküm, balaçıqlar! Aleyküm selâm! Nasılsıñız? Maşallah! 2021 senesi Marino qasabasınıñ yigirminci sanlı Kapitoşka adlı bala bağçası 160 bala içün öz qapılarını açtı. Olardan yetmişi ana tili müitinde terbiye ala. İyünden başlap bizim bala bağçamız açıldı. Lâkin milliy gruppalarımıznı biz birinci sentâbrden açtıq. Başta baqtıq, çoq ana-babalarnıñ istekleri bar edi. Onıñ içün birinciden biz sorav olardan keçirdik, soñ arizalarını açıp ve üç milliy gruppa açmağa tırıştıq. Bugünki künde qanunğa köre üç tilde tasil almaq aqqımız bar. Amma malüm ki, bu aqlarnı amelge keçirmek qolay degil. Bazı mektep ve bala bağçalarınıñ müdirleri semetdeşlerimizni milliy tasil almaq isteginden ve ariza yazmaqtan vazgeçirmek içün çoq manialarnı, masallarnı uyduralar. Amma Dilâra hanımnıñ aytqanına köre, er şey ana-babanıñ istegine bağlıdır. Bir gruppanı açmaq içün 20 bala olsa, biz açamız. Ana-babalarnıñ istekleri kerek. Elbette, evde bizim balaçıqlarımız episi temiz ana tilni, temiz ana tilde laf etmeyler, çünki evde müit yoqtır. Olar evde, men belesem, ana-babalar özleri öz ana tilimizni bilmeyler, onıñ içün de Qorqalar ana til gruppalarğa, milliy gruppalarğa balaları yibermege. Milliy mekteplerniñ, sınıflarnıñ ve bala bağçalarınıñ açılması kerek olğanını eñ evelâ ana-babalarğa añlatmalımız. Talmay, yorulmay talap etken ana-babalar mıtlaqa öz maqsadına irişirler. Yüregim bir parça işte ağlay, kederlene. Añlamaylar ğaliba. İstekleri de yoqtır. Añlamaylar, o til bizge kerek olacaq, balağa kerek olacaq. Bizim qorantamız içün o pek müim. Balamız qırımtatar tilinde laf etsin, multik olsa qırımtatar tilinde baqsın, pek müim şey edi. Biz bir kereden nasıl eşittik, milliy gruppa açılacağını, bir kereden şübesiz, bir quvanıp-quvanıp. Vesiqalarnı toplap, er bir şeyni toplap, milliy gruppağa yolladıq. Biz bir kereden keldik, bizden soradılar, rus tilinde isteysiñiz gruppa olsun ya da qırımtatar tilinde? Elbette, mıtlaqa qırımtatar tilinden sayladıq, vesiqalarnı toldurdıq, anda arizanıñ içinde yazasıñ, qaysı gruppağa isteysiñ. Oldı, bitti. Milliy tasilimizniñ inkişafına salmaqlı isseni ana-babalardan ğayrı ocalar, terbiyeciler qoyalar. Rus gruppası balalar başqa, bizim gruppası balalar başqa. Em terbiyesi başqa, nasıl nasıl ürmet, bizde terbiyesi bar, ürmeti ürmeti bar, em Bir-birimizni olar pek ne eteler, pek seveler. Biz qırımtatar tilini ögrenemiz. Saymağa bileler, renklerini bileler, mevalarnı bileler, sebzelerni bileler. Masalnı olarğa oqusam, amma bilesizmi, bir bir kimse añlay, bir kimse añlamay. Onıñ içün men oquyım da, tercime etem olarğa, episi añlasın dep. Maña bile, ayneni aytam olarğa yuqlağanda, pek seveler. Milliy gruppalarda tilden ğayrı ana-Vatanğa, medeniyetimizge, urf-adetlerimizge sevgi, büyüklerge ürmet aşlana, milliy müitni is ettire. Bu ise kelecek nesilimiz içün ğayet müimdir. Selâm aleyküm, balalar! Men Zuda Şıpıtını qolumda tutıp turdım, şamatanı eşittim, Bayramğa tüske kiydim. Anam, anam, ber de men, men seni pek sevem, söz tutmaq, sındırmaq er vaqıt kerek. Er adam candan kerek, anam selini benek, men de sevem öz selim, alam men elim. Menim canım, güzel bitam, Seni sevem, er kün aytam, Nağmana damıl aslar yapasıñ, Erkelep quvandırasıñ. Tuvğan tilimizni saqlap qalmaq yolu istek ve küreştir. Onı öz qolumuznen ya öldüre, ya da güllete bilemiz. Halqımızda böyle atalar sözü bar, Bağnı baqsañ, bağ olur, baqmasañ, dağ. Bağçevan er bir fidannı muqaytlıqnen östürgeni kibi, ana-babalar da öz balalarına vaqıt ayırıp, olarnıñ milliy tasil almaq aqlarını qorçalamaq kerekler. Çünki küreşken yeñer. İşte, maşallah, Sevilâ hanım, acayip müitte bulundıñ. Atta men de balalıqqa dalmağa istedim ve aynı bu bala bağçağa qatnamağa isteyim. Ebet, balaçıqlar arasında olmaq aslında ayrı bir müit, güzel bir müit ve sen de şu alemge dalasıñ. Musafirlerimiz endi studiyamızda, men tanış etmege isteyim, belli jurnalist Şevket Ganiyev ve iş adamı Rustem Ablâlimov. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Adet üzre banal sual, sabañız neden başlana? Çeşit türlü ola bile. Kimerde ebet qavenen, birinciden. Soñ planlarımız, planlarımız boyunca işke devam etemiz. Güzel. Rustem bey? Men turğandan işte balalarımnen oğraşam azçıq, qave içip, qavaltı etip, işke ketem. Qaç balañız bar? Oğlum ve qızım bar. Oğlum, qızıñız ve Şevket Bizde sizde? de eki qızımız. Maşallah. Maşallah. Lâkin vaqıt daa çoq. İnşallah. Er bir ana-baba içün milliy sınıf, milliy gruppa, bar öyle ana-babalar, aslı tüşünmeyler, e? Amma sizni biz nafile çağırmadıq, siz kerçekten de can küydürgen ana-babalardan biri olasıñız. Biraz bu şeyden başlayıq. Nasıl oldı da, mına bilem ki, Şevket, siz çoq yıl aslında Bu problema üstünde çalışasıñız, em mektep, em milliy gruppa. Ağır oldımı? Elbet, Sevil, misal olaraq, jurnalist olaraq çalışqanda nazariy şekilde, nazariy taraftan bu meselege baqqan edim, nezaret etken edim, lâkin bu başqa. Ameliy ceetten baba olaraq endi bu aslında başqa. Yani bala bağçadan başladıq, mektepke keldik. Em bağçada biraz problemalar. problemalar oldı, em mektepte daa ziyadece o problemağa rast keldik. Lâkin öz aqlarını bilgen soñ, öz talaplarını ve pozitsiyasını böyle temelli ve qattı tutqan soñ, er şey yengilce çezile, men bellesem. E, er bir ana-baba bunı bilse, bunı duysa, bunı köz ögüne ve talap olaraq maqsat qoysa, men bellesem, Er birimiz bu meseleni yengil-yengil çeze bilemiz ve ana tilimizniñ ögrenilüvini qanun boyunca biz elde ete bilemiz. İç olmadım bir şeyler yapsınlar, yani bir şeyden başlasınlar ana-babalarımız. Men, men bellesem, er bir qırım tatarı qanundan başlap, şu qanunlarnı bilse, misal olaraq, Cumhuriyetimizniñ Anayasanıñ onuncı, on doquzıncı maddesine köre, til qullanması ve devlet, qırımtatar tili devlet tili olaraq, soñ 131-nci Cumhuriyetimizniñ qanunı, tuvğan tiller aqqındaki qanunı, Rusiyeniñ tasil aqqındaki 273-nci qanunı, bu qanunlarğa biraz oqup çıqıp, biraz olarnı bile bilseñ yeter, mektepte, bağçada tilniñ qullanması, til saatlerini fen olaraq kirsetilmesi, bu yengilce elde ete biline. Mına bazı mekteplerde, bala bağçalarda tilimiz bar, yani iç bir problemler yoq, lâkin bazılarda yoq. Mına bunen ne yapmaq kerekmiz? Kim qabaatlı ve ne yapmaq kerekmiz biz? Kene de men cevap bereyim, ğaliba. Men belesem, baqıñız, er bir, şimdi mektepni alsaq, birinciden mektep meselesini, meselesine oğradıq biz, şahsen öz qorantamızda, qırımtatar tilini fakultativ olaraq teklif eteler. Men, men dedim, ne içün fakultativ olaraq, ne içün fen olaraq degil, eñ olmadan qanun boyunca üç saat aftada Olmaq kerek qırımtatar til ve edebiyatı. Çünki bir saat bile qoysalar, bu endi qanun bozuluvı demege mümkün, em de buna öz küreşini başlamağa mümkün. Bir, eki bala ya da üç bala, o da problema degil. Evelkisine baqqanda, şimdi bir bala barmı, bir ariza barmı, endi biz sımarışçımız, biz sımarış etemiz. Qanun boyunca Er şey buña endi köz etilgen ve şu balağa endi predmet, yani fen olaraq kirsetilmesi şart. Onıñ içün bunı talap etmek kerek. Lâkin ocalar, memuriyet başları ne aytalar? Bu endi böyle çoq qullanılğan teklifler. Şimdi ariza yazmayıq, Biraz bekleyik, mına, balalar toplansınlar. Ya da şimdi ariza yazmağa kerekmi, vaqıtı kelir, yazarsız. Ya da yazğa qadar çekeler, soñ sentâbrde balalarımız yoq, sınıfımız yoq, ocalarımız tapılmadı, daa bir şey. Efendiler, bu siziñ problemañız. Sentâbr keldim, men fevral, mart ayından endi bu meseleni çezilmek, çezmek kerek endi. Bu ana-babalar şimdiden bilsinler, mına bu fevral bite, mart ögümizde, soñki ay, derslerde, mekteplerde ocalar endi toplaşuvlarnı, ana-baba toplaşuvlarını keçirmek kerekler. Olar teklif etmek kerekler. Ana bile, ana-baba kelmese bile, olar uvedomleniyalarnı yollamaq kerekler, bu qanun dorojnıy kartalar boyunca. Bu mesele köterilmese, endi ana-baba aytmaq kerek ocağa, mümkün olsa, toplaşuvda bu meseleni köteriñiz, bu meseleni aydınlatıñız, arizalarnı nasıl yazamız, ne zaman tapşıramız ve biz Ana til ve edebiyatnı sentâbr ayından fen olaraq ögrenmege isteymiz. Arizalarnı tapşırdılar memuriyetke, imzalarnen eki şekil boyunca, soñ bekleyler. Demek, vaqtımıznı coymamaq kerekmiz, şu an başlamaq kerekmiz. Doğru. Rustem bey, mına bilem ki, Seyitler rayonında anda atta fakultativ olaraq da ana tilimiz yoq edi, ya da siziñ vaziyetiñiz, biraz tanış etiñiz bizlerni. Oğlum Selim birinci sınıfqa ketkende bir kün ketirdi bir blank, öyle azır etilgen ariza. Onda da yazılı, Proşu vas, našego rebenka, izuçat rodnoy язık, russkiy. Soñ men onı baqıp, bu nasıl şey deyim, ocamızğa telefon açtım, bu nasıl şey dedim, ne içün siz bizge böyle kâğıtlar yollaysız, biz endi öz qolumıznen ana tilimiz rus tili dep yazmaq mecbur olamız, buğa baqsañ. Soñ o maña añlata, e, men añlayım, amma bilesiz ki, Kitaplarımız yoq, ders cedveline qoyulmadı, bunı administratsiya bizni basa. Eger men şimdi bu sualni kötersem, ortalıqqa bir, bir olmacaq şey çıqaracamız. Bu yıl endi öyle olsun, fakultativ olsun, men sizge söz berem, aftada üç kere olacaq, işte, qırımtatar tilini ögrenecemiz. Soñ men ana o şimdi er yerde olğan roditelskiy çat degen şeyge yazdım Viberge, ne içün bizim sınıfta 16 baladan on bala qırımtatar, nu, soyadlarına baqap öyle de yazam, soñ añlaşıldı, bazı qarışıq, bazı işte bu sualnen asıl meraqlanmaylar. Başladılar ocanen qavğa etmege istemeyik, şimdi o qadar yük Oldı bizim balalarımızğa, şimdi da qırımtatar tili zorluq eter, ne kerek o bizge. Soñ on qoran, on qorantadan tek bizim qorantamız ve daa bir talebeniñ anası yazdıq qırımtatar tili qalsın dep. Başlandı, öyle olmaz, er kes yazmaq kerek, rus tili olsun, aydı yazıñız. Men soñ açuvlanıp, anav provokator roliklerini baqıp, işte, böyle qanun yolundan bir mektüp yazdım, işte, müdürge de belli etiñiz, Eger daa bir kere öyle şey ortalıqqa çıqsa, mına prokuratura, polis bar, olarğa yazarıq, olar şey aytsın, ne doğru, ne yañlış olğanın añlatsınlar bizge. Eger aqqımız olsa, onı almañız. Eger aqqımız olmasa, rus tilini qoyuñız, bizge bizden de soramañız, dedip öyle yazdım işte. Em de mına bu qanunların yazdırıp yolladım ocamızğa. Em de, maña köre, mesele bitti. Öyle de fakultativ qaldı, ders olmadı. Soñ, oğlum ekinci sınıfqa ketkende, baqsam, ders cedvelinde qırımtatar tili eki, eki saat aftada qoyuldı. Em de kitaplar oldı. A men asıl qulaq asmadım. Bar, bar, işte bar, bar. Soñ, keçken yılnıñ soñunda biz Aqmescitke köçkende, Mektepke işte balamnıñ kâğıtlarını almağa keldim. Em de ocası kelip maña dedi, sizge bir teşekkürler aytmağa isteyim, çünki siziñ bu yazğan mektüp müdir körip, pedsovet çağırdı, em de yahşı etip bastı er kesni. Ne içün yoq? Balalarnıñ çoqusı qırımtatarlar, ne içün Öyle yapasız, kelecek yıldan başlap er bir sınıfta qırımtatar tili olmaq kerek. Eger adamlarğa kerek olsa, adamlar istese, biz mecburmız onıñ yerine ketirmege. Soñ, siz maña telefon açqanda, men de kene de ocama, ocamızğa telefon açıp soradım, eger razılıq beresizmi, yoqmı bu meseleni ortağa çıqarmağa. O ayttı da, ebet, men razıyım, amma Bir şey añlattı, şimdi ders bar, kitaplar bar, metodika, er şey azır. Mına, tam bir bir bala olğan sınıflarda, anda da qoydılar qırımtatar tilin, amma ana-babalarıñ yarısı, yarısına yaqın, bilmem, bizge kerekmey dep Añlatalar şimdi, balağa zorluq olur, mına otsenkaları, bilmem, zayıf, şimdi daa bir qırımtatar tilin qoşsaq, işte, zorluq olur. Öyleynen bir sınıflar yarısı boş. Amma belliyim ki, belki de deñişir bu şey, belki de bararlar. Endi aytacağım, bu er bir Mektepte problema administratsiya müdürligi problema degil. Çünki mına bizim meselemiz, işte, müdür problemanı körip çözdü onı qolay yolnen, bir şey qavğa, bir şey çıqarmayıp. Endi men bellesem, bizde qabaat, ana-babalarda, çünki birincisen olğan derslerge balalarını yollamaylar, ekincisi, Biz balalarğa uçi tatarskiy desek, O bir şey bermez. O örnek olıp, biz özümiz çaremiz olğan qadar ana tilini laf etmeye kerekmiz. Ya aslında eger de siz bu işni başlamasa ediñiz, bir şey olmaz edi. Öyle de qalır edi vaziyet. Öyledir, amma bu endi Allanıñ qısmeti oldı öyle işte. Yoq, olar nasıl ayta, ana-babağa kerekmese, bizge de o kerekmey. Doğru. Ya olar pek ayneci yolunen yapalar. A bu arizanı berip, Russkiy yazıñız dep, em de administratsiya ocalarını basa. Bizim ocamız Gülnara Kudusovna. Biz o mektebin asıl men begenmez edim, amma bizge dediler, mına Gülnara Kudusovna milliy sınıfın etmege istey, böyle işte istegi bar, balalarını toplay, ayt barsın dedim. Soñ birinci künlerde able rodnoy yazık russkiy men açuvlanıp onı yaptım. Ana endi öyle işte oldı. Men de ocalarnı aytqanların hatırlayım er vaqıt. Men de qızıma ariza yazğanda oqumağa, maña ocası bile oquy da ayta, A etot predmet budet otsenivаться, vı horoşo podumali? Ebet deyim, ebet, pek yahşı deyim, eger baa qoyulsa pek yahşı. Siz bilesiz, mına bu vaziyette eñ hucur şey, bu ocalarnıñ izaatlaması, yani böyle eñ menfiy taraflarınıñ men izaatlanması. E, mına da şunı baqıñız, mına da mına böyle yazıñız, yani mına bu şekil, bu şekillennen yazıñız. Yani bu episi bozuluvlar, bu endi episi prokuratura arizasına lâyıq olğan vaziyetler, añlaysız? Eñqaz yapılğan areketler. E. Em de daa bir hucur şey, bu memuriyet tarafından, ocalar tarafından deymiz, e, ya bizler tarafından, ana-babalar tarafından, misal olaraq, bizim Kapitoşka, Marinadaki açılğan Kapitoşka bağçamız, e, top, qırımtatarları toplu yaşağan qasabada açılğan bağça. Ne qadar anda milliy gruppalarımız? Tek üç. Misal olaraq, sentâbr ayında bu milliy gruppalar açılğanda, evelden anketirovaniye keçirildi, böyle ana-babalar toplaşuvları keçirildi. Endi istekleri bilinsin dep, olardan soranıla, anketirovaniye yapıla. Men de toplaşuvda soradım. Bilem, gruppamızda 17 qırımtatar ana-babası, balası. Ne qadar balaçıq keçecek bizim gruppamızdan milliy gruppağa? Ne qadar siz belleysiz 17 adamdan? Mına, tahmin etiñiz. 17 adamdan? E, tahmin etiñiz. Eki. Eki. Pek doğru. 17 balaçıqtan tek a eki balanı ana-babası milliy ana tilimizge lâyıq kördi. Añlaysız? Acınıqlı al kerçekten de. İşte, problem bundadır, belki de ana-babalarnen nasıldır subetleşmek kerek. Aslında ana-babalar çoq, nasıl er keznen Bilmem, nasıl etip subetleşeceksin? olarnıñ añına, e, yetmek, İzaatlarmı? yetkizmek. İzaatlarnı seslendire bilem. Oca endi ocağa alıştı, endi gruppağa alıştı. Yoq, qırımtatar tili biraz kergin olacaq bizlerge. Daa bazı, daa diger asılında yeri olmağan izaatlar, añlaysız? Ya seniñ balañ qorantadan sabahtan selâm aleyküm dep, o gruppağa kene de selâm aleyküm dep kirecek, anda milliy bayramlarımız, adetlerimiz ögrenile, böyle sıcaq şarait, ya seniñ balañ şu sıcaq şaraitte olğanını istemeysiñmi yoqsa? Mına, cevapları belli, cevapsız qala er şey, añlaysız? Kerçekten de acınıqlı vaziyet, acınıqlı alımız bar, lâkin endi bilemiz ki, mına kelip eger añlatsaq, bilmem, çoq subetler olsa, belki adliyeciler, atta bir ariza olsa bile, endi bu fen olmaq kerek mekteplerde. Ebet, şart. Qanun boyunca. Bir ariza yeterli demek. Ebet. Amma o bir arizanı yoq etmeye bütün tırışarlar. Onıñ içün çoqça bermek kerek olarnı. Şantaj degeni işte öyle ola. Lâkin bu bir ariza, bu pek siyrek bir şey. Eñ olmadan eki, üç bala bar o sınıfta, añlaysız? Eñ zor birinci ariza, soñ adamlar daa yazalar. Men er bir ananen ayrı gruppa çatlarnı teşkil etip, ayrıca laf etip, subetleşip, añlaysız, o qadar yollardan keçmege kerek oldı. Em de kene de ayrı bir adları elbette seslendirmem, çeşit türlü böyle külkünçli izaatlar. yuqarı. Bilesiz, balaçığımnıñ rus tili biraz zayıf, men belesem, mına bu esas fenlerden biri de rus tilini yahşı temellice baqası yuqarı olması içün ögrensin. Qırımtatar tili biraz beklesin, balalar. Şaşılacaq şey. Daa bir iza, men öz tarafımdan izaatlarım, e nasıl? Qırımtatar tilini ögrenseñiz, siz bütün türkiy tillerni añlaycaqsız, türk tilini, azerbaycan tilini, qırğız, qazah tillerini añlaycaqsız. Bu, bu Şarq Avropanıñ yarısını bileceksiz, bu ana tilimizniñ bilmesinden ğayrı. Efendiler, siz biraz terence baqıñız. Em de ocalarımıznıñ mında mesüliyetli, men bellesem, büyük. Olar tek qırımtatar tilini, edebiyatını ögrenmeden ğayrı, daa sevgi aşılaycaqlar, daa biraz siyasiy taraflarını da terence olarğa köz açacaqlar. Yani, soñra o tilden, mektepni bitirgen soñ, tilni coymaycaq, onıñ bazı öz psihologik eminligi olacaq, onıñ vetanperverlik eminligi olacaq, ana toprağına, tarihına sevgi olacaq, ailesine sevgi olacaq. İnşalla, balalarına bu tecribe berilecek, o, onıñ aspektleri büyük, biz onı da terence baqıp olamayıq, bu eñ yuqarı aysberg olaraq deyim. Aslında vaziyet şaşılacaq kerçek desem, ana tilimizni ögrenmek kerek olğanını da añlatmaq kerekmiz er kesge. E, e, bundan keçmek kerekmiz, teessüf, lâkin bunı yapmaq kerekmiz. Bunı yapmasaq, qırımtatar tilini ögrenmek kerek aytmadan olmay. Doğru. Çoq sağ oluñız, afsus ki, vaqtımız pek az qalğan. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, Dalia. Yapqan areketleriñiz içün çoq sağ oluñız. Siz kibi añlağan ana-babalar çoqça olsun ket-kete. İnşallah. Biz ise marafonımıznı devam etemiz ve ondan evel aytmaq ister edim ki, aslında tilni akimiyet öldürmey, devlet öldürmey, başqa millet vekilleri öldürmey. Tilni tek yalıñız biz özümiz areketsiz böyle oturıp öldüre bilemiz. Onıñ içün buña keliñiz yol bermeyik ve daima aqlarımız içün küreşeyik. Biz ise devam etemiz. Nenen devam etemiz? Musafirlerimiz içün acayip bir yır yañğıracaq. Server ağa Kakuramız icrasında, elbette ki, bayrağımız aqqında. Buyurıñız. Ümüdimni men saña bağladım, İftiharım menim bayrağım. Köteriñ, dostlar, o yelpirensin, Onıñ ile bağlı hayatım. Tamğalı bayraq, muqaddes bayraq, Aylensin daim vatanda. Başımız üzre, saf kökümizde, Yol köstersin o halqımızğa. Menim bayrağım, aziz bayrağım, Milletimniñ temsili sensiñ. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımtatar sen ile mensiñ. Biz cesür millet, bunı yahşı bil, Bayraq ile keteyik ögge. Yeñiş ketirsin, küç-quvet bersin, Qırımtatar bayrağı bizge. Tamğalı bayraq, muqaddes bayraq, Aylensin daim vatanda. Başımız üzre, saf kökümizde, Yol köstersin o halqımızğa. Menim bayrağım, aziz bayrağım, Milletimniñ temsili sensiñ. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımtatar sen ile mensiñ. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımtatar sen. İşte, ürmetli seyirciler, öz adımızdan aynı Server ağa Kakuramızğa tamam şu yır içün sağ olun dep aytamız. Ve devam etemiz. Ebet, ve bizim studiyamızda vatanperver, bayrağını sevgen, ana tilini sevgen ğayet dülber bir qoranta bulunmaqta, Karaçül qorantaları, qorantası. Hoş keldiñiz! Aliye hanım, Asan bey ve onıñ dülberden dülber çeçekleri, balaçıqları. Tanış etiñiz bizlerni balaçıqlarnen. Menim adım Nazlı. Nazlı, eñ büyügi ğaliba, e, Nazlı? Nazlı. Men Hatice. Hatice. Elmaz. Elmaz ve yigit? Reyhan. Reyhan. Güzel. Maşallah. Aferin. Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Nasıl büyük onlardan siz keldiñiz? Nasıl keldiñiz? Yol, yollar nasıl edi? Güzel. Er şey yahşı. Ğaliba bugün az yuqladıñız, e? Ya da yuqlap toydıñız bugün? Yuqlap toydıq. Oo, güzel. Yuqlamağa sevesiñizmi? Güzel. Biz de. Aslında milliy, böyle ana tili müiti yaşağan qoranta degende, men ne içündir birden bir qaç qoranta ve olarnıñ arasında siz barsıñız. Köz ögüme ketirem. Nasıl oldı da, Aliye hanım, Asan bey, böyle müitni siz yarattıñız? Balalar peyda olğan soñ ya da evelden siz añlaştıñızmı? Bilesiñizmi, men özüm, endi öz qorantam içün aytsam, menim babam, anam, olar, bizim qorantamızda bu mesele pek qattı ve ciddiy edi. Biz er yerde tek ana tilimizde laf ete edik. Babam, anamnen bize öyle terbiye berdiler ve başqa türlü, doğrusını size söyleyim, başqa tilde laf eten ahay hoca biz deyik, Maña razı olmaz ediler ahayğa çıqmaq. Menim ömür arqadaşım ana tilinde laf etmese edi, menim babam razı olmaycaq edi. Onıñ içün işte Asannen tanıştığımızda, ebet, biz bir qaç laf el baş, ilk baştan rus tilinde, qazahça oldu. Amma men onıñ ana tilini yahşı añlap laf etkenini añlağan soñ, men añladım, Men cevap bermesem de olur. Er şey ayttı. Ya siz evlengenden evel Yoq, laf ete edim. Laf ete ediñiz demek. Asan añlay edi, em laf ete edi. Biz amma bir-birimizi de eriştireyik. Başqa söz qaçırsaq. Doğru. Şimdi bile biz ara-sıra mına işten kelse, meselâ, ne qadar işte de qırımtatarlarnen biz qırımtatarca laf etmege tırışsaq bile, kene de başqa milletlerden de kirse da açuvlanıp mana bir şey rusça söylese, meselâ, horoşo, meselâ, men de horoşo, e, yahşı olmazmı, ya da o mana, meselâ, öyle eriştirip turamız, tek bir-birimizni, bir-birimizni utandırtmaq, soñra kerçekten de böyle Utanıp, e, olur, doğru aytasıñ, diye razı olamız ve tırışamız evde tek ana tilinde laf etmek. Ya da bir qutuçıq qoyasıñ, dep para cezasını taşlay beresiñ kenerde. Yoq, biz ablem, meselâ, sabahtan qavaltı, vilka almız, nasıl vilka, bilmeyik, yoq bizde Bir-birimizi evde böyle vilka, eriştiremiz, çatal, añlaysız, ya da sançqı Sevrihanım. beriniz. Soñ doğru, doğrusını birisi aytsa, soñ doğru, bu, bu aletniñ ya da, meselâ, bu predmetniñ adı Sançqı demek kerek, balalar, aqılıñızda tutñız, sürekli devamlı, tek ana tilinde degil, Sevil hanım, biz er yerde ve er kesnen, men bunı gerçekten söyleyim, büyük onlar bizi tanıy, bütün qırımtatarlarnen men tırışam, Asan da öyle, balalar da öyle, tek ana tilimizde laf etemiz. Tek evimizde degil, er yerde. Endi büyük onların başqa milletler de bize alıştı, çünki bizi bileler endi. Onıñ içün bunda böyle taaciplenecek şey yoq. Endi sual da vermeyler. Başta sorar ediler, köpek qaçsa, çağıraysıñ, Qarabaş kir eve. A ne siziñ köpegiñiz tatarca bilemi? Siziñ köpegiñiz dami tatarca añlay yoqsa dep cevap E deyim, ya Kitayda ne rusça añlay yoqsa köpekler? Meselâ, öyle dep cevap beremiz. Soñ, işte, öyle de tek bizim qırımtatarlar desek, Girihancan, bir daha, qırımtatarlar sevine. Balalarnı ana tilinde, qırımtatar tilinde laf etken balalarnı eşitkende, qırımtatarlar kerçekten sevine. Ruslar, işte ruslar demeyim, başqa milletler, olar bazen ebetta taacipleneler, siz aytqanıñız, işte, ne, mesela, kirsem tükâna, bu zamanda, deyler, büyüklerniñ. qırımtatar tilinde laf etkenini biz işitmeymiz, amma siziñ balalarıñız bile laf ete, nasıl bu şey ola diye şaşalar qazahlar. Men de aytam, öyle işte, biz er yerde, o bizim ana tilimiz, biz er yerde Öz aramızda tek ana tilimizde laf etecemiz. Ve başqa halqlarnen de, elbette, yani başqa qırımtatarlarnen de, yani illa aqraba olmaycaq, biz kene ana tilimizde tırışamız laf Başqa etmege. halqlarnen de mümkün. Bir şey böyle müim balalara yapmaya, meselâ, olar varıyorlar milliy oyunlara. Anda laf eteyler. Ayder ocaya varıylar. Yırlamağa varıymız biz, öyle, Asan? Anda da biz ana Bala tilimizde yırlaymız bağçasına, kene. mekteplerde. Biz milliy gruppalarğa qatnaymız, çünki, yani, olmasın öyle, menim balam bağçaya ketti de, anda ana tilinde, ana tilini unuttı, bağışlañız. Onıñ içün biz tırışamız, ne qadar uzaq ve ağır bize olsa biraz, em maddiy taraftan, doğrusını aytqanda, biz tırışamız öz balalarımızı tek milliy gruppalarğa ve tek milliy mektepke. Mına, meselâ, Nazlı Fidançıqnıñ mezunu bala bağçası, şimdi İsmail Gaspralı adında mektepte oquy, milliy mektebimizde. Hatice gene öyle Melevşe milliy gruppanıñ mezunu. Bala bağçasından şimdi gene bizim İsmail Gaspralı milliy mektebimizde oquy. Qısmet olsa, bu sene Elmaznen Gireyhan, olar da gene bizim. Komissiyanı geçse, Gireyhan, Gireyhan Ekisi dört de yaşında, mektebe beş baracaqlar olacaq. ve kene. Mektebe birinci sınıfa varmay istey. Ne öyle erte? Öyle biz Mektebe qarar vardı, aldıq. birinci derste begendi. Er şey añlay, er şey bile, saymaya oluy. Vunderkind ğaliba, kiçkene. Ateşi de bar, trenirovkaya mına men ayttım, güzel oqusañ, boksa da baracaq trenirovkaya. Siz onen çalışasıñız nasıldır, bilmeyim, balalıqtan. İşte, elbette, çalışamız. Çalışamız, olar da baqaylar bir-birine. Mektepke azırlaymız gene de, elbette. Amma Gireyhan pek ciddiy, pek ciddiy. Ne aytmaq isteyim, biz tek ana tilimizde de degil, mına Hatice meselâ, bu sene Uçuruv programmasında Vserossiyskiy bütün o konkurslarda doquzıncı yer aldı. Bütün uçuruvdan, bütün bu işte ükümetten. Mekteplerden doquzıncı yer aldı. Nazlı geçen sene bütün gramotalar avu var. Ve daa müim bir şey demek isteyim, tek ana tilin, kesinlikle tilleri qarıştırmaq olmay. Laf eteler olar rusça, demek ki, olar temiz rusça laf etmek kerekler. Men sevmeyim tillerni qarıştırıp çirkin laf etseler. Bizim halqımız aqıllı, öyle aytmasınlar, bize skidka, biz tatarlar. Yoq, öyle şeyler men sevmeyim. Rusça laf ete, demek ki, o temiz ve doğru laf etecek. Aynı şekilde qırımtatarca laf ete, demek ki, o laf etecek doğru, Sevil hanım. Tırışmaq kerek, öz ana tilimizde doğru laf etmek kerek. Ne demek istedim men bu şeynen? İşte, tilleri qarıştırmaq olmay, o pek müim şey. Ya da sen rusça laf etesiñ, ya da sen qırımtatarca laf etesiñ. Ekisini de yahşı bilmek kerek, bu da bizim bir nemiz. Biz ne, öyle bir cail adamlar kerek degilmiz, biz qırımtatarlar pek aqıllımız, onıñ içün biz özümizni köstermek kerekmiz. Ekinciden, ne istedim demek. Ve çoqusı bizim balalar rus tilinde hatasız yazalar. Bunı da qayd etmege, aytmağa isteyim. Öyle şeyler de bar. Onıñ içün o da işte pek müim. Gireyhan ğaliba şiir azırladı bizge, aytmağa istey, e? Biz de azırlandıq, mına mikrofonımız bar. Bayağı biz endi beklettik. Çoq tiller. Nasıl, nasıl şiir olacaq, Gireyhan? Kel yanıma, kel, kel, istesem mına bunı tutayım. Çoq tillerni ögrenizde de büyük küç, ana tilge ürmetiñiz eksilmesin iç. Buyurıñız, sağ oluñız, aytamız bizler, köz aydın, aydın olsun, nedir güzel sözler. Maşallah! Pek dülber sözler. Daa kim azırladı şiir? Aha, mikrofonnı beremiz. Ayaz baba kibi bugün buyur. Ana, Eşref İbraim, açıq kökday, temiz qalbinde insan içün meramet tolu Ana degen söz bu alemde er bir şeyden, er sözden ulu. Sabiy ekeç basa bağrına, yuqusını böle tañlarda, er keslerden aziz o Ana, ömür billâ yaşay añlarda. Hatirimde qolumdan tutup mektepke ilk kelgeniñ, Oqu, balam, üner kösterip, dep yürekten ögüt bergeniñ. Dülber şiir. Şimdi sözler de pek yahşı. Mahsus siziñ programmañız içün azırlandı. Sağ olun, sağ olun. Er bir halqnıñ öz tili bar, Yalısınen sırdaşqan. Baldan tatlı o til oña, O bir vaqıt unutmay. Menim tuvğan halqımnıñ da Öz tili bar yılaşqan. 1001 yıldız arasında Bu til maña Doğğun ay. Bu til menim beşigimde ayneninen östürgen. Yaşlığımdan de tikrey o, tutup meni qolunda. Bir eceni coymam onıñ, bir arifin unutmam. Doğğan halqım, onen bahtlı, ür ayatnıñ qoynunda. Ne de tatlı laf eteler balaçıqlar. Ve bizde qaldı Nazlı. Nazlı hanım. Nazlı da şiir azırladı, e? Buyur. Sen olmasañ, Seytumer Emin. Sen olmasañ, aziz halqım, Kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmasañ, bülbül qonmaz qalem tutqan qoluma. Sen olmasañ, kim parçalar yüregimniñ buzların? Sen olmasañ, üşürüm men, buzlarım. Sen olmasañ, yolda izde qaltırarım, sızlarım. Sen olmasañ, yerde qalmaz ömür billâ ızlarım. Sen olmasañ, kim eşitir Vatan degen sesimni? Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim hatırlar neslimi? Sen olmasañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada? Sen olmasañ, Ne Vatan bar. Ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. Sen olmasañ, kim parçalar. Biraz eyecanlandı. Bir şey degil. Bir şey degil, maşallah. Maşallah. Ciddiy bir şiir. Kerçekten de ağır bir şiirlerni bergensiñiz, Aliye hanım. Siz Bu, bilesiñiz, beraber şimdi, seçesiñiz. bu ana tili çoq yerde biz şimdi iştirak etemiz da, çoq şeyler ezberledik, ögrendik, biraz ne, eyecanlandı, unuttı tekarançıq. Bir şey olmaz, öyle. Qasevet etme. Bir şey olmaz, er şey güzel, Nazlı. Biz mında ek Men aslı Yoq, olar alâceler. Lilâ Midatovna onıñ ocası, rehberi. Haticede de maşallası bar. Ocalar güzel ögreteler oları. Milliy mektepte bütün ocaları seveler, öyle qızım? Alâceler. Nazlı, Er evde şey güzel, eger qızım. rus tilinde laf etseñiz, bir qaç söz qoşsañız, ana-babañız sögemi sizni? E, söge? Nasıl cezalaylar? Ne aytalar? Mına böyle parmaçıqnen köstereler ya da bir şey aytmaylar? Yoq, olar söyleyler, doğruñız tatarca olacaq o söz, söyleyler, aqılında tutuñız ve baqışa öyle laf etiñiz. Doğru, nasıl da doğru. Nazlı, sizde bilem ki, da YouTube kanal bar, e? Bu aqta da biraz ikâye et, ne yapasıñız o YouTube kanalda? Ne aqta tarif etesiñiz? Neler kösteresiñiz? Biz anda oynaymız, şiirler aytaymız, aş pişiremiz, yırlaymız. Demek, podpisçiklerniñ sayısı tek artsın. İnşallah, sağ oluñız. Tek ana tilimizde, öyle, qızım, er şeyni biz yapamız. Biz kanalımızı ana tilimizde alıp baramız. Başqa balaçıqlar içün de bir örnek demeyim de, amma aveslik olsun, öz kanallarını açsınlar. Qırımtatar videoları çoqlaşsın YouTubeta, bizim öyle arzumız, öyle, qızım? Onıñ içün qırımtatar blogerleri çoqlaşsın. Ve bir-birimizi baqacamız, öyle qızım? Men er vaqıt şaşam, Aliye hanım, nasıl etip siz yetiştiresiñiz? Ay, bir bala olsa, nasıldır mümkün, amma mında dört bala, er bir merasimde men sizni körem, er vaqıt siz Asan beynen beraber balalarnı milliy tedbirlerimizge ketiresiñiz, anda bir şeyler azırlaysıñız, oña em vaqıt kerek, em küç kerek, em sabır kerek. Nasıl siz onı yapasıñız? Bilesiñiz, Sevil hanım, bunda babamıza sağ ol demek isteymiz, çünki men ev hanımı, evde oturam, bizim babamız çalışa. Aqçanı o eve ketire, onıñ içün men biraz balalarnen böyle işte çalışam, ögretem. Ebet, er merasimge biz, er tedbirge biz qoşulmağa tırışamız. Ne qadar zor olsa da, biz kene de tırışamız, doğrusını aytqanda. Bütün yañılıqlarnen balaları tanıştırmaq isteymiz, öyle, Asan? Bütün. Biz tanıştırmasaq, kim olara onı kösterecek? Bayramlar olsun, Qurban bayram, Milliy bayraq künü, Ana til künü, matem künü, biz olara yol köstermesek, olar bilmeseler, nasıl olar bilecekler ana tilini, tarihnı? Ve ne aytmaq isteyim, er bir adam er şeyni yapmaya, tek vaqıtnı toqtatıp olamay. A vaqıt öyle tez keçe. Biz vaqıtnı coysaq, oları ögretmesek, yolnı köstermesek, olar soñ ne kösterecek öz balalarına? Doğru sözler. Doğru, doğru. Ebet. Girey han ğaliba pek boldurdı, onıñ içün çoq, çoq endi sizni mında qıynamayıq. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Siz davet etkeniñiz içün sağ oluñız. Qorantañız acayiptir. Maşallah. Kerçek deyim. Maşallah. Siz kibi qorantalarımız çoqça olsun, artsın. Ve elbette ki, siz kibi ana-babalar da çoqça olsun. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise devam etemiz ve güzel bir klip bizim marafonımıznı devam ete. Mustafa Emir, buyurıñız. Sen qırımlı pek güzel, Çöllerde sen sanki yel, Dağlarda quvetli taş, Sen qırımlı arqadaş. Uzaqqa ketseñ de bil, Yanımda olsañ de bil, Qırımtatar seniñ adıñ, Qırım seniñ Vetanıñ. Uzaqqa ketseñ de bil, Yanımda olsañ de bil, Qırımtatar seniñ adıñ, Qırım seniñ Vetanıñ. Hey! Yaşasın Balkan, Dunay, Türkiye, Romaniya, Aziya, Amerika ve uzaq Almaniya. Qayda olsañ, unutma, Qırım seni çağıra. Biz mecburmız qaytmağa öz ana yurtumızğa. Qayda olsañ, unutma. yurtumızğa. Qayda olsañ unutma, Qırım seni çağıra. Biz mecburmız qaytmağa, öz ana yurtumızğa. Qayda olsañ unutma, Qırım seni çağıra. Biz mecburmız qaytmağa öz ana yurtumızğa. Maşşala, güzel oldı. Turayıq? Qayda baracamız? Evge. Ayda. Aha. Toy aqta kelse haber, sevineler soyları. E, Mustafa, bezdirdi bu yır. Ya ne içün? Hit oldı ya. Osman, aytsa oğa. Ne aytayım? Uf! Qırımtatar toyları! İşte, Devam ürmetli, etemiz, evet. sayğılı dostlar. Em de nenen devam etemiz? Evet, ve unutmañız, tezden bizde onlayn test olacaq ve siz ekranlarıñızda qayda o testni yollamaq kerek köresiñiz, körecesiñiz şimdi. Ve onı o yazğan soñ on beş daqqa içinde aynı bu elektron adreske yollamaq kereksiñiz ve marafonımıznıñ soñunda biz ğaliplerni belgileycekmiz ve sizlerni güzel-güzel bahşışlar bekley. Elbette ki, endiden qalem, kâğıtlarıñıznı azırlamağa tevsiye etemiz. Ve musafirlerimizge keçemiz. Ebet, dülber, dülberden dülber musafirlerimiz bizim studiyamızda. Bu Canlı ses yarışınıñ muarriri Üsniye hanım Halilova. Ondan da ğayrı, Canlı ses ğalibi, ğaliba 2019 senesiniñ, 18 senesiniñ Mavile Mambetova ve endi Tatlı ses 2013 senesiniñ iştirakçisi, finalisti, e, Aliye Bekirova. Hoş keldiñiz. Sanki tünün edi bu. E, o qadar Hoş keldiñiz. Kün şeriflerimiz aydın olsun, Sağ künlerimiz oluñ. aydın olsun. Nasılsıñız, Üsniye ocamız, bu bizim ocamız. E. Allağa çoq şükürler, yahşımız, bu künlerimizge yettik. Demek, kene de ana tilimiz aqqında aytamız. Amma çoq yazıq ki, yılda bir kere onı aytamız, amma neticesi, neticeleri olur dep pek büyük işanç besleymiz. Öyle. Asılında, mına, qızlarğa sualim olacaq, mına, ana tilimizde qonuşqan, e, talebeleriñiz, yırcılarımız, nasıl oldı da siz ana tilimizde, ebet, bu hucur bir sual, nasıl oldı da siz ana tilimizde qonuşasıñız demege tilim aylanmay, lâkin vaziyetimiz öyle bugünki künde, bilmeyim, belki de nasıldır canlı sesniñ buña tesiri oldımı, nasıl oldı, ya da qorantadan siz laf etesiñizmi? Ebet, çünki biz konkursta Qırımtatar tilinden yırlarını yırladıq ve bizge ustazlar yardım ettiler, çalıştılar biznen ve yardım ettiler sözlerini ezberlemege ve manasını añlamağa. Yırlarnıñ. Yırlarnıñ. Evet, aslında yırlağan yırnı añlamaq kerek birinciden. Lâkin öyle yırcılarımız bar, belki de Bar, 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 biz onı añlamayıp. bilemiz, e, nice belli, belli yırcılarımız, Adlarını ebet. aytmayıq. Ya da aytayıq. Yoq, aytmayıq. Aytmayıq. Evet. Bizim qızlar ögrene, bile. Bu Canlı seske azırlıq devamında ustazlarğa da çoq şey bağlı. Ustazlar da tırışa balalarğa añlatmağa, er bir yırnıñ manasını, sözüni. Atta bilesiñ, biz nege bularnı qırımtatarca bilgenine taaciplenmek kerekmeymiz. Bizge, bilesiz, Canlı seske başqa rus milleti olsun, başqa ukrain milleti olsun, balalar kele, finalistler, bar öyle finalistler, olar tırışa ögrenmege. Men kimerde şaşam, öyle bir adiseler ola, siz bilesiz, alıp barıcı olasız, balalar turğanda, meselâ, böyle bir ne olğan edi, böyle bir vaqia külünçli, Ridvan bey Halilov bir adım İstey, finalistler bir adım çetke atsınlar dep, Ayta, mümkünmi bir adım artqa çekilseñiz? Yoq, turalar baqıp. Mına, bilesiñ, addiy, addiy böyle qorantada laf etmegeni körünip tura. Hüsniye oca, adıñ ne degende añlamaylar çoqusı Adıñ ne, balalar. ebet. Ve bilesizmi ne öyle añlamağan balalar şu arada, nasıl baladan sorasañ adıñ ne dep, anası yanında olsa, adı böyle, men deyim, siz toqtasañız, bala aytsın, bile añlamağanın da ana-babalar Başta birinci olıp özleri aytmağa tırışa. Acınıqlı al, acınıqlı Hüsniye al. hanım, men siz aqta aytmağa isteyim. Ne içün? Çünki mına siz qayda olmasañız, repetitsiyalar, e, bu ana-babalarnıñ ve ustazlarnıñ çatlarında, bir de bir körüşüvlerde balaçıqlarnen siz er vaqıt ana tilimizde laf etesiñiz. Siznen rus Tırışam. tilinde laf etseler bile, siz Tırışam. ep olarğa ana tilinde cevap Soñ, belki de bazıları utanıp, ep tırışalar. Ebet, Ve ebet. kerçekten de, eger er bir insan siz kibi yapsa, belki yavaş-yavaş biz alışırmız. Bilmeyim, men kibi yapqan insanlar pek çoq, pek çoq. Amma men er vaqıt aytam ve aytacam, er şey qorantadan kele. Mına, canlı seske keleler, baqam, ana-babası laf etse, Qonuştı. Demek, balaları da bile. Mına, Mavile şimdi finalist, kene iştirak ete. O, birinci kiçikler arasında ğalebe qazanğan edi. Endi şimdi büyükler arasında iştirak ete. Ve bizim Viber'de gruppamız bar, e, Mavile? Olar maña rusça, men olarğa qırımtatarca. Olar rusça, men qırımtatarca yazam. Soñ öyle utanğan soyları maña şahsen yazalar. Men deyim, añlañız, añlañız. Atta mına, Canlı sesiñ gimnni. Ezberletemiz olarğa, ant etkenimni ezberletemiz. Birer-birer teşkeremiz, bilesiñmi, yoqmı, soñ repetitsiyağa kireceñ dep. Öyle. Siz oca aytmacasız, bir kimse aytmaycaq bizge. Ocalıq yapasıñız olarğa. Yoq, ayta, ustazlarıñız da çoq ayta, amma sizler azçıq bizden saqınasız, men başlayım sizge anda qıçırmağa, sögmege, onıñ içün saqınasız. Saqınmağa kerekmey. Laf etmege kerek, başlamağa kerek, er şey keter öz-özünden. Ebet, ebet. Ya Mavilede nasıl, qorantada siz ana tilinde laf etesiñiz, ya da bu yarış yardım ettimi, nasıldır? Em qorantada, em yarış yardım etti. Men milliy mektepte oquyım, Bağçasaray şeerinde. Qartana, qarbaba episi qırımtatar tilinde laf eteler. Maşallah. Ya qızlar, aslında Canlı ses yarışı til müitinden ğayrı, milliy müitinden ğayrı daa sizge ne berdi, bilmem, nasıl yollarnı, nasıl qapularnı açtı? Nasıl, Aliye? Men soñ Golos deti konkursta yarıştım ve Olarda men qırımtatar tilinden laf etmedim, amma men qırımtatar ana tilimizniñ yerini, yeriniznen kösterdim menim qırımtatar olğanımnı. Mına. E, doğru, doğru. Ve doğru yaptıñ. Doğru yaptım, ebet, ebet. Mavile, sende? Maña da ise yañı qapılar açıldı, yañı şeyler, mevzular. Ebet, ebet. Asıl da Mavileni böyle qırımtatar medeniyetimizge, yırımızğa, onı vatanperverlik duyğuları yüreklerinde bar bu balalarnıñ endi, kelgen balalarnıñ. Siyrek-sepelek ola, olar da bu bir yıl devamında mecbur olalar bir şeyler añlamağa, bir şeyler bilmege. Da mına ustazları Eger ustazlarını aytsaq, Mavileniñ ocası, rahmetli Naciye hanım Filimonova, onı da añmaq isteymiz. O, balalarğa, bilesizmi, özü, birinciden, tilni yahşı bilgen oca edi. Acayip talebeler azırlay bizge, canlı seske azırlay edi, edi demege de tilimiz barmay. Amma ve vatanperverlik duyğuları, mına olarnıñ, onı balalarında, talebelerinde duyula. Er vaqıt yañı yırlarını o bizge manasını ayta edi, sözlerini ayta edi, nasıl aytmağa, nasıl kerek yırlamağa ve çoq sağ oluñız. Aytmağa isteysiñ, e, Naciye hanımğa, ebet. Ebet, büyük bir ğayıp oldı E, e, bilesiñ, Mavile, aselet Naciye hanımnıñ hatırasına bağışlap bir yır yırlamaq istey. Pek güzel olur. Bugün ana tili kününde, e, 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 mümkün olsa. Ebet, Mavile hanım. Nasıl yır olacaq? Tatarlığım. O, Naciye oca da episi yırlarnı o seve edi, amma bu yırnı öyle. Episi kontsertlerde yırlamağa bizge ayta edi. Yırlata edi, e? Bildirmek içün, ebet. Yahşı yır. Diñleyik aysa. Tatarlığım, tuvğan da yerim, Balalıqtan süyemen, Onlar içün köp vaqıtlar Cılay da cana küymen. Onlar içün köp vaqıtlar Cılay da cana küymen. Tatar barmı, dep kim soray, mına men barman. Tatar barmı, dep kim soray, mına men barman. Soyun-sopun pek tanığan yaş tatarman. Soyun-sopun pek tanığan yaş tatarman, Soyun-sopun tanımağan soysuzlarğa, Soyun-sopun tanımağan soysuzlarğa, Gür davuşnen kerekmeysiz, mına men barman, Gür davuşnen kerekmeysiz, mına men barman. Maşallah. Maşallah, bravo, aslında. Mına, tamam şimdi Mavile bunı tasdıqladı, aytqan laflarımıznı. Ebet, birinci, qorantadan til kele ve ekinci, ocalarğa bağlı. Milliy mektep ocaları olsun, muzıka, vokal ocaları olsun. Kördiñmi, telâffuzını şimdi diñledik, nasıl sözni ayrı-ayrı episi yalğamalarını doğru ayttı, bu, ebet, Naciye hanımnıñ issesi. Bağçasaraydan kelgen musafirimiz noğay şivesinde yırlap berdi bugün bizde. Aslında şivemiz bizim baylığımızdır. Baylığımız, ebet, utanmayıp. O ayrı bir mevzu aslında laf etmek içün. Ebet, ebet. Sağ ol, maşallah. Üsniye oca, men şunı aytmaq ister edim ki, mına kerçekten de Canlı sesniñ finalistleri, em de ğalipleri O qadar istidatlı ve o qadar küçlü sesniñ saipleri, yahşı ki bu yarış bar ki, biz bilmeyim, em köylerden, em başqa bir şeerlerden, rayonlardan öyle bir istidatlarnı tapqan bir yarış ve kerçekten de emegiñiz, em Qaradeñiz Production, em sizniñ büyüktir. Çoq sağ oluñız aytmağa ister edim. Ve aynı Aliye de olarnıñ arasından ve bilem ki, Aliye de yırnı azırladı. Nasıl yır olacaq? Dohtur yır olacaq. Golos proyektinde iştirak etken. Buyur. Ve rejissörımız ayta ki, turmaq kerek eken, çünki turmaq kerek, e? Turmaq kerek eken. Ben Dülberden, Dülber operatorımızğa baqıp işte. Tamam, bu yıl canlı sesni ekinci canlı seske kelgen musafirlerimiz de, seyircilerimiz de bu yırnı ekinci bölükte yıldızlardan diñley bileler bu yıl. Haliye hanım, sizge söz. Bir elimde bağlama. Elâ gözlüm, ağlama. Men buralı degilim, Maña göñül Bağlama, men buralı degilim, Maña göñül bağlama. Dohtur, imanım, dohtur, dohtur civanım, Ah, neler isteyür canım, Ne isteysiñ alayım, dohtur seniñ olayım. Dohtur, imanım, dohtur, dohtur civanım, Ah, neler isteyür canım, Ne isteysiñ alayım, dohtur seniñ olayım. Bravo, bravo, qayda dıñq basmaq kerek. Çoq sağ oluñız. Öz taqımına alan seni. Maşallah, maşallah. Çoq sağ oluñız. Ebet, baqıñız, aytamız biz çoq yazıq, bilmeymiz, böyle bir notalar çoq. Bugün ise bizler böyle pozitiv taraftan köstermek istedik, böyle yaşlarımız olsa, yırlarımıznı böyle yırlasalar, sözlerniñ manasını añlap bilseler, demek kene Tilimiz yaşay ve yaşaycaq. Ebet. Ve Üsni oca, böyle aytmaq fırsatımız bar, şimdi ise Canlı ses yañı yarışına, e, azırlıq ketmekte. Ebet, ebet. Qaradeñiz Production studiyanıñ Canlı ses bu eñ böyle salmaqlı proyekti desem yañlışmam. Yañlışmam. E, baqıñız, Qırımnıñ Er bir köşelerinden istidatlı balalar kele ve biz bir yıl devamında, bu yıl endi eki yıl oldı, bu pandemiya, koronavirus sebebinden, amma ne de olsa biz onı yekünlemek istedik, balalar kele, istidatlı balalar kele ve olardan eñ istidatlarını seçip alamız ve halqqa tanış etemiz. Ve quvançlısı şu ki, ne Çoqusı finalistlerimiz devam ete bu yolnı, ayatını yırnen bağışlaylar, bağışlamağanlar, bağlaylar deycek edim, yırnen bağlaylar, bağlamağanlar ise, mına, meselâ, Aliyemiz ekim olacaq, amma yırlaycaq ekim olacaq, em yırlay, em ekimlik. Mavile de, inşallah, bu yoldan ketecek. Bu quvançlı bir al. Seyircilerimizge belki de bir sırnı açayıq, canlı ses ne vaqıt olacaq? Alla qısmet etse, martnıñ 31-inde. Alla qısmet etse, mutlaq olur, elbette ki, er biriñizni davet etemiz. E, azırlıq kete, repetitsiyalarımız ola. Teşekkür bildirmek isteyim ana-babalarğa, isse qoşqan, balalarını o qadar azırlağan ve bizim komandamızğa, bizge qol tutqan iş adamlarına İnşalla, er kesniñ yardımınen biz ğaliplerni belgilerik ve tanış Çünki eterik. kelecegimizni östürtemiz böyle Ebet, etip. ebet. Ana, doğru da, İsmail Gaspralı aytqan kibi, Eliñden kelge, halqıña yardım etmek isteseñ, eliñden kelgenini yap, dey. Bizni elimizden de bu kele ve men bellesem, bu işin biz Yapamız. Kele, kele. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün studiyamızğa bugün. Yırlağanıñız içün. Ebet. Siz de sağ oluñız, teşekkürler bildiremiz. Amma bir istegim bar, ana tilimiz aqqında tek bir kün degil de, er kün aytsaq, ebet, aytamız, aytamız, amma neticeleri olsa. Bizni çoqça sögüñiz, Üsniye hanım. Yahşı. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. İşte, sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, bugün bizim studiyamızda Canlı sesniñ muarriri Üsniye Halilova, yırcılarımız Aliye Bekirova ve Mavile Mambetova bulundılar. Unutmañız, tezden bizde online test olacaq. Elbette, endi bir qaç daqqadan Alla qısmet etse olur. Şimdi ise muzıkal bir teneffüs yapmaq mecburiyetindemiz. Musafirlerimizge ise kelgeniñiz içün, qoşulğanıñız içün sağ olun aytamız. Sizge de teşekkürler. Birazdan körüşermiz, qaveler içecek. Ebet, ebet. Biz ile qalıñız. Qarşıdan fener kelir. Devam etemiz, sayılı dostlar. Ebet, ve eñ meraqlısına yaqınlaştıq, yani meraqlı şeylerniñ birisine yaqınlaştıq, yani online test aqqında laf yürsetken edik, em de nafile degil. İşte. Biraz añlatmağa ister edik. Şimdi biz online testniñ suallerini oquycaqmız. Siz ise bu suallerden doğru variant, yani anda A, B, V variantları olacaq, siz doğru variantnı seçip yazmaq kerek olacaqsıñız. Ve online test bitken soñ on beş daqqa içinde sizler bu adreske öz cevaplarıñıznı yollamaq kereksiñiz. Ekranlarıñızda köresiñiz, test Köpeçik, Qara deñiz, noqta, kom. Bu adreske öz işleriñizni yollañız ve marafonımıznıñ soñunda siz ğaliplerniñ adlarını eşittirsiñiz. Ve Elbette ki, ve bahşışlarımız. bahşışlarımızğa da nail olacaqsıñız. Bahşışlarımız da aqqında bir qa. Aslında köredirsiñiz, neler, neler bolar. Nauşnikler, kolonkalar ve mına böyle bir zemaneviy bir Telefon. telefon. Elbette ki, işte, hayırlı olsun, aslında endi ğalebe qazandıñız. A, kitaplar da bar bu yerde, oh! Mavılıq kitabı, ondan da ğayrı daa bir sıra Güzellik Emine alemi, Useinniñ körem ana bunı. kitapları ve daa bir kitap, Güzellik Güzellik alemi. alemi. İşte, köstereyik. Ve er bir, er, Qıymetli bahşışlar. Em birinci yerni qazanğan, em ekinci, em üçünci yerni qazanğanlar da kitaplarnıñ saipleri ola bileler, bahşışlardan ğayrı. Mence, küreşmek kerek. Amma eñ esası bu bahşışlar degil, sayğılı dostlar, eñ esası öz bilgiñizni sınap baqmaq. Doğru. Kerçekten de pek meraqlı sualler. Ümüt etemiz ki, şimdi em kâğıtlarıñız, em de qalemleriñiz eliñizdedir ve bizim suallerimizni diñlemege azırsıñız. Demek, bir saniye azırlanmaq içün sizge beremiz. Bir. İşte, bitirdik. Er kes azır olsa, aslında başlamağa da mümkün, Sevilâ hanım, ne dersiñ? Birinci sual. Ebet. Buyur. Demek, azır olsañız, başlaymız. Birinci sualimiz böyle, Qırımtatar elifbesinde qaç arif ve ses bar? Üç variant cevap, 33 arif, 33 ses, ekinci variant, 37 arif ve 35 ses, üçünci variant, 35 arif, 33 ses. Yani A, B, V. Qaçıncı, qaysı variant doğru, cevabıñıznı yazıñız. Devam etemiz. Ve ekinci sualimiz. Vatan sözüne kelişken sıfatnı belgileñiz. A. Tatlı, B. Faydalı, V. Sevimli. Üçünci sual. Doğru yazılğan sözni belgileñiz. A. Mütehassıs, B. Mütehassis, V. Mütehassıs. Olardan birisi mıtlaqa doğru olmaq kerek. Dörtünci sual. Yañlış yazılğan sözni belgileñiz. A. Birinci, B. Ekinci, V. Beşinci. Angi söz yañlış yazılğan? Beşinci sual. Halq sözüne uyğun sinonimni belgileñiz. A. İnsanlar, B. Cemaat, V. İnsanlıq. Altıncı sual. Çift antonimlerni belgileñiz. A. Bugün, şimdi. B. Uzun, qısqa. V. Yer, türkü. Yedinci sual. Şivege ait sözni belgileñiz. A. Dost, B. Yağmur, V. Cürmek. Sekizinci sualimiz. Ocalıq zenaatına ait sözni belgileñiz. A. Tasil, B. Bostan, V. Boğça. Doquzıncı sual. Frazeologik birikmeni belgileñiz. A. Doğru söz. B. Uzun yol. V. Qulaq asmaq. Ve biraz vaqıt veremiz. Ve daa bir kere mümkün hatırlatmağa. Demek, frazeologik birikmeni belgileñiz. A. Doğru söz. B. Uzun yol. V. Qulaq asmaq. Onuncı sual. Atalar sözlerini belgileñiz. A. Yağmur toqtamayıp yağa. B. Atalar sözü aqılnıñ közü. V. Baarde tabiat canlana. Qaysı biri atalar sözü? Nevbetteki sual. Qırım hanlığı ne zaman temin etile ve birinci hanı kim ola? Variantlar, A. 1425 senesi Ğazı Giray, B. 1427 senesi Accı Giray ve V. 1430 senesi Bora Ğazı Giray. Ekinci sual, dostlar. Qırımda qaç asır devamında Geraylar sülâlesi hanlıq yapqan? A, üç asır devamında, B, dört asır devamında, V, üç buçuq asır devamında. Qırımda qaç asır devamında Geraylar sülâlesi hanlıq yapqan? Bu on ekinci sualimiz edi. Ve, sayğılı dostlar, hatırlatamız, cevaplarıñıznı siz test köpeçik qaradeñiz noqta kom adresine yollamaq kereksiñiz. Biz ise devam etemiz ve bizde. On üçünci sual. Hikâyet-i Yusuf ve Zuleyha destannıñ müellifi kim? A. Mahmud Qaşğariy, B. Yusuf Balasağunlı ve V. Mahmud Qırımlı. On dörtünci sualimiz. Dünyağa meşur Kodeks Kumanikus qaçıncı seneleri yazılğan? 1235, 1285 seneleri, B, 1245, 1295 seneleri ve V, 1255, 1297 seneleri. Meşur Kodeks Kumanikus qaçıncı seneleri yazılğan? On beşinci sual. Aşıq Umerniñ yaratıcılığında esasen nasıl janrlar müim yer tutalar? A. Nesir, B. Roman ya da V. Ğazel ve qoşma. Aşıq Umerniñ yaratıcılığında esasen nasıl janrlar müim yer tutalar? A. Nesir, B. Roman, V. Ğazel ve qoşma. On altıncı sual. İsmail bey Gasprinskiyniñ belli şiarı, A. Oqumaq ve oqumaq, B. Çalışmaq, oqumaq, ileri ketmek, V. Tilde, fikirde, işte, birlik. İsmail bey Gasprinskiyniñ belli şiarı. Angi variant doğru? Devam etemiz. On yedinci sual. Noman Çelebicihan kim edi? A. Milliy ükümet başı ve müftiy, B, oca, V, alim. Noman Çelebicihan kim edi? A, Milliy ükümet başı ve müftiy, B, oca ya da V, alim. Devam etemiz ve on sekizinci sual. Bekir Çobanzadeniñ yazğan şiiriniñ serlevasını belgileñiz. A, Tuvğan til, B, Ant etkenmen, V, Mevsim, baar. Bekir Çobanzadeniñ yazğan şiiriniñ serlevası. Bir variant doğru. Devam etemiz. On doquzıncı sual. Kâzim Eminovnıñ resimlerinde nasıl manzaralar tasvirlengen? A, Qırımnıñ acayip tabiat manzarası ya da B, çetel memleketlerniñ dülberligi? Kâzim Eminovnıñ resimlerinde nasıl manzaralar tasvirlengen? A, Qırımnıñ acayip tabiat manzarası ya da B, çetel memleketlerniñ dülberligi? Ve nevbetteki, yani soñki sualimiz, sayğılı dostlar, sanat aqqında. Zarema Trasinovanıñ resimleriniñ emiyeti nededir? A, Milliy çizgilerni añlatuvda, ömürniñ qıymetini sezüvde. B, Kitap ve mecmualarnı yaraştırmaqta. Zarema Trasinovanıñ resimleriniñ emiyeti nede? Milliy çizgilerni añlatuvda, ömürniñ qıymetini sezüvde, kitap ve mecmualarnı yaraştırmaqta. Bu soñki sual edi, ürmetli dostlar, ve ekranlarıñızda siz adresni kördiñiz. Daa bir kere onı hatırlatamız, test köpeçik qaradeñiz noqta kom. İşte bu yerde er şey yazılğan. E, on beş daqqañız bar, sayğılı seyircilerimiz. On beş daqqa içinde bu adreske siz öz cevaplarıñıznı yollamaq kereksiñiz ve marafonımıznıñ soñunda ğalipler belgilenecek ve bu bahşışlar öz saiplerini tapacaqlar. Ebet, bu bahşışlar Alla qısmet etse bu yerde turacaq, kimse olarnı tiymeycek, 100%, biz de köz atacaqmız, baqacaqmız. Kimse almasın, ketmesin bu yerden, aslında öyle şey olmaz. İşte, daa ne aytmaq ister edik, daa eki acayip insan aman-aman bu studiyada bulunacaq, bizim zenaatdaşlarımız, acayip Nadir bey ve dülberden dülber Arzı hanım qoşulacaq efirimizge ve daa bir qaç saat devamında sizlernen beraberlikte olacaqlar. Ketmege isteymiz, istemeymiz, lâkin mecburmız. Olarğa bu yerni, studiyanı boşatamız. Ve, ürmetli dostlar, unutmañız da, sizlerni çoqtan-çoq meraqlı musafirler bekley. Ana tili künü epimiz içün hayırlı olsun. Keliñiz, ana tilimizni candan seveyik ve kerçekten de er bir insannıñ añına bu barıp yetsin, ana tili bizim baylığımızdır. Aslında til bizni halq olaraq belgiley ve köstere. Yaşasın ana tilimiz! Elbette ki, biz ise öz adımızdan sizge sağlıqnen qalıñız dep aytamız. Elbette ki, ileride körüşerik, daa çoq-çoq bayramlarğa beraberlikte qavuşayıq. Marafonımız devam ete. Balalar, keçken derste men sizni belli şairimiz Amdi Giraybaynıñ icadınen tanıştırğan edim. Ve bugünki ev vazife, Amdi Giraybaynıñ şiirini ezberlemek edi. Kim azır? Mavile, yardımcı ol, lütfen. Tahtağa çıqacaq. Asanov Ahtem! Buyur, Asanov. Çıq tahtağa, bizlerni ayrette qaldır. Qalbimniñ özegi. Telime teşeldi. Üstüme sanki bir dünya eşildi. Bağrımı aç, qara, ey yosma dülber! Sızılğan göñlüme biraz ögüt ber. Men saña beş qoydım. Aferin. Sağ oluñız, sevimli ocam. Vau! Mavile, sen nenen meni urdıñ? Mına bunnen. Soñ, kim azır? Yahşı, aysa cedvel boyunca olsun. Kim bizde eñ çoq eki qazandı? Asanov. Mavile, esap dersliginen purça meni. Nege? Ursa şu! Böyle şekilde meseleni çezip olğanı mümkün men iç bilmedim. Maşallah! Bravo saña, Asanov! Bravo! Soñ, balalar, Tsezar kim olğanını ve onıñ tercimeialını ögrenmege vazife berilgen edi. Azırsızmı? Asanov, Ahtem, sen cevap bermege isteysiñmi? Ya da er vaqıt kibi yaramazlıq yapmağa isteysiñ? Yoq, oca, men kerçekten de azırlandım. Öyle olsa, buyur. Zaman-zaman ekende, deve, delâl ekende, Tsezar beşikte ekende, men eşekte ekende. Galliya cenki vaqtında, ay nicedir ki Romada, Ahmet ahaynen beraber. Aman! Sen kene ep şaqa etesiñ, e? Otur yeriñe. Eke! Mavile, sen nenen meni urdıñ? Kün şerifleriñiz hayırlı olsun. Selâm aleyküm, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Sevilâ ve Suleymandan bizge endi estafeta keçe, qıymetli dostlar. Yanımda menim fikirdeşim, meslekdeşim, güzel bir hanım, dostum Arzı Memetova. Ve Nadir Titanov menim ocam demege mümkün. Eski evel zamanları kibi biz aynı studiyada berabermiz. İşte, eski evel zamanlarnı bizler hatırlaymız, qıymetli dostlar, öyle bir güzel bayram müiti, ana tili, ana tiline bağışlanğan bizim marafonımız devam ete, qıymetli dostlar. Meraqlı malümatlar, eñ esası faydalı malümatlar, meraqlı musafirler, olarnıñ Noqta-i nazarı, olarnıñ fikirleri epsi şimdi canlı yayında. Bizim efirimizge qoşula bilesiñiz. Qayerde bizler baqamız efirimizni? QTV YouTube kanalında ve Crimean Tatars saifesinde. Ve hatırlatmağa isteymiz, siz mına test diñlediñiz, testni, onıñ vazifelerini ve eminmiz, siz endi olarnı Yollaysıñız ve daa bir kere. Cevaplarıñız olsun. Men ise artıq hatırlatmağa isteyim, çünki testlerni doğru cevaplarını bergen insanlar güzel bahşışlarnı elde etecek. Meselâ, üçünci yerni qazanğan insan mına böyle bir güzel qulaçıqlar alacaq, qısmet olsa, onıñ saibi ola bilesiñiz. İşte, hatırlağanıma köre, ekinci yerni qazanğan insan mına böyle bir qıymetli bahşış, ona deyler kolonka, işte, Muzıkanen oğraşqan insanlar işte bek faydalı olur bu alet. Ve, qıymetli dostlar, birinci yerni qazanğan bizim vatandaşımız mına böyle bir güzel telefonnı elde ete bile. Fursatıñıznı qaçırmañız, fursatıñıznı qaçırmañız, qıymetli dostlar, bizim onlayn testimizde iştirak etiñiz. Onıñ adresi bellimi? Adresi belli, e, cevaplarnı siz test köpeçik karadeniz noqta kom adresine yollay bilesiñiz. Az vaqtımız qaldı, şunıñ içün yollañız E, cevaplarnı. yollañız. Biz ise, men körem, yanımızda endi güzel musafirimiz qoşuldı. Bizim içün o birinci musafir. Hoş keldiñiz. Sağ oluñ. Hoş keldiñiz. Biz ise aytamız, tanış olamız musafirimiznen. Elbette ki, siz onı pek yahşı bilesiz. Kim bilmey, daa bir kere hatırlatamız. Zera hanım Bekirova, belli jurnalist, tilşınas, tilimizni güzel bilgen insan, Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri. Hoş keldiñiz, Zera hanım. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Nasılsıñız, er şey güzelmi? Keyfiñiz nasıl? Pek yaman aru men. Asılında bugün ana tili müiti duyulamı? Ebet, duyula. Onıñ içün kördiñiz, men bir kereden özüm tuvğan şiveme keçtim deyim. Maşallah, Çöl maşallah. şivesine. Çöl Bizim tilimiz şivesine, pek zengin, şiveleri de elbette ki. çoq. Meraqlı bir malümat, Zera hanım asılında Rus tili filologiyasını bitirdiñiz, e, Zera hanım? Evet, Qırğızstanda Oş pedagogika institutında rus tili edebiyatı fakultetini bitirdim. Yani ana tilimizni siz özüñiz ögrendiñiz? Özüm ögrendim dep olamam, anamdan, babamdan ögrendim, elbet. Balalıqta bizde başqa tiller yasaq edi. Rametli babam er vaqıt, bütün tiller azbar qapınıñ uyağında qalsın, ev içinde ana tilinde laf eteceksiz dep. Anam rametli aslında bir söz bilmey edi. Rusça, onıñ içün biz böyle müitte, biz onı mektepke barğan soñ anamnı epsimiz, altı qız edik evde, anamnı ögretmege tırışa edik rus tiline, anam öyle de ögrenmedi. Öyle işte müitte Ve östim. Zera hanım, öyle oldı ki, mına rus tili filologiyasını siz bitirdiñiz, zenaatıñız aslında mına böyledir, lâkin öyle aytsaq, bütün ömrüñizni qırımtatar tiline bağışladıñız. Elbet, e. Balalıqta deycegim, işte, mına, evde ana tili müitinde ösken soñ, Lenin bayrağı gazetasını men, anam, babam ekisi de bir arf tanımasalar da, Lenin bayrağını birinci künden alıp başladılar, men daa doğmazdan evel. Oqumasalar da evde o gazet buluna edi. Men doğdım, soñ mektepke bardım ve mektepke barıp arfler tanığan soñ, elbette ki, Lenin bayrağını oqup başladım ve ondan ögrendim Edebiy tilimizni deyik. Ve mektüpler de yaza edim, aslında Lenin bayrağına. Elbette ki, pek arzu ete edim bu gazetada çalışmağa. Ondan başqa gazetimiz yoq edi o zaman, bilesiz, tek Lenin bayrağı. Amma rus tili fakultetine kirip, rus, atta ki, uzbek mektebinde rus tili ocası olıp çalıştım bir yıl. Bir yıl demek, e? Trudovoy knijkañızda öyle şey bar. Başqa sabırıñız yetmedi ğaliba. Elbet, elbet, trudovoy knijkamda, emek defterimde öyle yazılı. Yoq, sabırım degil ve men oña da pek minnetdarım, o balalarğa. Aslında bu özbek qışlağında iç bir vaqıt rus tili ocası olmağan. Men olarğa rusçanı añlatmaq içün özbek tilini ögrenmek zoruna qaldım. Aslı da özbek tilini öyle, işte, laf tilini bile edim, laqırdı tilini, amma edebiy tilini de ögrenmege tırıştım. Ve bir yıl içinde, elbette ki, özbek tilini ögrendim ve onıñ sayesinde, elbet, şimdi tercimelernen oğraşmaq, özbekçe yazmaq, yazışmaq imkânım bar. Ve onıñ içün soñ Lenin bayrağına böyle fursat kelgen soñ, Lenin bayrağına işke kirip, birinci böyle imkân peyda olğandan, anda 30 yıl çalıştım. Meraqlı, çoq güzel. Men daa bir kere hatırlatam, qıymetli dostlar, Zera hanım Bekirova Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri ola. Ve Nenkecan mecmuasını oquğan insan öz içün, mına, til baylığını zenginleştirmek içün bir şey andan taparmı? Onı oquyıcılardan soramaq kerektir. Oquyıcılardan demek, e? Elbette ki, biz onı başından, mına on yıllığı oldı jurnalımıznıñ, başından öyle şart qoydıq, tek qırımtatar tilinde olacaq, edebiy tilde, elbette ki. Bazı bir ülkeler, meselâ, Romaniya olsun, Bulğaristanda yaşağan semetdeşlerimiz de oquylar. Biraz itirazlar da eteler, biz añlamaymız dep, olar çoqça çöl şivesine alışqandırlar belkim. Lâkin biz öz printsipimizden qaytmayıp, onı tek ana tilinde ve latin elifbesinde basamız o mecmuanı. Elbet, latin urufatında. İç de deñişmedi. Teklifler çoq edi, rusça yapsañız belkim daa qolay olur, kiril alfabesinde bassañız oquyıcılarıñız daa çoq olur dep. Lâkin biz ne taymadıq, işte böyle ana tilinde. Men bellesem, Jurnalımızda pek çoq meraqlı maqaleler bar ve adamlar elbette ki özlerini taparlar. Anda bu qadın jurnalı degende o öyle bir klassik qadın jurnalı degil elbet. Anda moda, bilmem kosmetika ya da aş-suv öyle şeyler yoq. Umumiy mevzular yani. Elbette ki, böyle ziyadece intellektual, böyle zekâlı qadınlarnı köstermek, az qadınlar degil anda er kişilerimiz de bar, olarğa da saifeler ayırıla. Çoqça ilim, edebiyat, şiiriyet, sanat, halq sanatı, böyle mevzularğa çoq diqqat Bu ayıramız. jurnal Qırımda derc oluna? Elbet, tek Qırımda. Meselâ, diasporada tarqalamı o? Ebet, tarqala. Evel poçtada yollay edik, şimdi poçtadan yollamaq biraz zorca. Onıñ içün şimdi qolay internet zamanı ve biz, meselâ, başqa ülkelerge onı PDF-ni yollaymız, internet şekilini ve adamlar anda özleri İsteseler böyle oquylar, istemeseler basıp oquylar, yani kâğıt şekiline keçirip degenim. İmkânlar çoq, yeter ki tek çıqsın. Ya meselâ malümatlarnı kim azırlay? Studentler ola bilemi ya da endi mına öyle bir alı-taqatlı insanlar, kim öz zenaatını endi seçti, çalışa? Kimler çalışa sizde? Elbette ki, jurnal degende, belki bazı bir adamlar, ne deyim, er bir neşir Neşirniñ bir eyyeti olmaq kerek, anda kollektiv, bilmem, on beş, 20 adam, men bilem, çünki böyle jurnallar çoq bir insanlarnen azırlana. Bizim jurnalımızda maaş alğan adam yoq, onıñ ofisi yoq, anda adamlar epsileri göñülli çalışalar, maqalelerini de göñülli yazalar, iç bir kimse qalem aqqı soramadı ve soramay, sorasa da berecek alımız yoq. Biz masraflar tek matbaa masrafları, dizayn masrafı ve, elbette ki, bu malzemelerni toplamaq içün, meselâ, men bir çeşit ülkelerge barıp kelem, o, olarğa kete masraf. Meselâ, Qazahstan, Bulğaristan, bular episileri nede, mecmuada, elbette ki, öz yerini tapa. Çalışqan adamlar Zarema Hayredinova, Elmaz Bahşış, Elmaz Bahşış Yunusova, sağ olsun, o pek yardım ete tercime yapmağa. Biz, bir çoq maqaleler kele bizge, meselâ, malzemeler, elbette ki, başqa tillerden, türkçe, azerbaycanca, türkmence, üzbekçe, inglizce, biz olarnıñ episini qırımtatar tiline çevirip ve qırımtatarca beremiz mecmuada. Yardım eteler, universitet ocaları yardım eteler, öyle yardımcılarımız çoq, sağ olsun. Eyyetimiz aslında balaban, jurnalın yazğan, yazğan, yardım etken insanlar da çoq. Elbette ki, bunı bir adam yapamaz, bir men yapmayım onı, estağfurullah, yapılmaz o. Elbette ki, bir çoq insanların, elbet, bir, elbet, em Türkiyede, meselâ, Amerikada pek yahşı bir yardımcımız bar, İnci Bowman, onı ayrıca qayd etmege ister edim. İnci abla em maqaleler yaza, em bir çoq yardımlarda buluna ve er zaman sabırsızlıqnen bekliy. Biz oña, meselâ, PDF-ni yollaymız. Amerikada böyle bir oquyıcılarımız çoq. Romaniyağa da yollayım, olar da maqalelerini yollaylar. Biz bu şeyni yazsaq olurmı dep, attaki tekliflerde de bulunalar. Yahşı. Arzı, sende sual Sera bardır. hanım, başqa bir büyük işiñiz, siz mına sürgünlikte, sürgünlik, sürgünlikke oğrağan mına qırımtatarlar qalğan sürgünlik yerlerinde qalğan qırımtatarlarnı qıdırasız. Olar anda tilni saqladılarmı, anda şimdi yaşağan insanlar? Pek yahşı bir sual. Men er vaqıt sürgünlik yerlerine barğanda, birinci yolğa çıqqanda, elbet, böyle bir qorqqan edim, saqınğan edim, bu insanlar tolusınen assimilâtsiya olğandırlar, unutqandırlar tatarlıqnı dep. Ve er sefer daa ziyade, ziyade quvanam ve bu maña bir küç, bir ilham bere devam etmege işimni, insanlarımız unutmağanlar. Baqıñız, bu yabancı ülkede, yabancı müitte, mektepler olmağan, ne bilmem, bu televideniye, böyle şeyler olmağan yerde, qırımtatarca deyim, olar öz tilini saqlap ve evde de qırımtatar ana tilinde laf etmege tırışalar. Men eñ soñki barıp kelgen yerim Qazahstan edi ve bir misal ketirmege isteyim, men pek küldim. Anda Linera Memetova, Linera ve Ruslan Memetovlar, olar bizim semetdeşlerimiz, olarnıñ evinde men qaldım, sağ olsunlar, Pek yardım ettiler. Üç yaşında, üç buçuq yaşında balaları, egiz balaları, Ridvan, Sabriye. Evde tek ana tilinde qonuşıla ve balalar başqa hiç bir tilni bilmeyler, tek öz ara bile tek ana tilinde laf eteler. Ve bu balalarnı endi anası Lenera hanım olarnı qazah bağçasına bere, bala bağçasına. Yani qazahça, o, bilesiz, bizim çöl şivemizge yaqın, qıpçaq şivesi. Ve bu balalar barıp, anda terbiyecisini bile ögretkenler. Yani o terbiyecisi ayta, mına baqıñız, balalar, bu sabız, dey. Sabriye dey, yoq, dey, sabız degil, o sabız tuvul, o havuç, dey. Ve öyle etip, ve başqa bir çoq sözlerni. Yani balalar qazahçanı da ögreneler, amma terbiyecisine qırımtatar tilini de ögreteler. Belki anda daa qolay, çünki tillerimiz oşay. Yani Rusiyede. Türkiy tilinde. Rusiyede, elbette ki, biraz qıyınca, anda hiç, hiç de müit yoq. Elbet, qartlar bileler tilni, unutmağanlar, çünki olar o müitte daa ösip yetiştirdiler. Amma balaları, elbette ki, zor mesele, olar adları, soyadları tatarca, amma tilni pek zor añlaylar. Anda saqlamaq, elbet, qıyın. Meselâ, Uralda, Sibirde, Mariy Elde öyle şeyler yoq, ebet, e. Ya, mına siz dediñiz, Qazahstanda oldıñız, e, nu, diaspora ayttıq, Türkiye, Romaniya. Eñ güzel tilimiz qayerde saqlanıldı? Mına siz O, şimdi siz maña duşman qazandıracaqsız. Öyle bir qıyaslasaqmı? Yoq, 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 pek yahşı. Elbet, teñeştirmek mümkün. Meselâ, mına, Türkiyede, Bulğaristanda, Romaniyada aytayıq, aytayıq, eñ çoq sayılı diasporamız yaşağan yerde, men aytır edim, Romaniyada tilimizni böyle temiz saqlap qalğanlar ve yahşı laf eteler, folklorımıznı da yahşı bileler. Belkim, bunıñ sırı nede? Türkiyede türk tili bizge pek yaqın. Onıñ içün, elbette ki, türkçe qonuşmaq, belkim, bular türkçe qonuşalar, elbet, bizim bütün qırımtatarları. Romaniyada umumen başqa, doğrumı? Bulğaristanda da öyle. Bulğaristanda azca, lâkin olar da qırımtatarca, balaları bile qırımtatarca laf etmege tırışalar. Yani anda daa bar böyle neler, areketler, deyik. Nu, lâkin anda belki de devletten de yardım ayırıla, doğru da, bir belli bir programma çalışadır. Şimdi Romaniyada, elbet, atta ki fakultetleri bile bar edi. Qırımtatar tili bölügi bar edi, ocalar bar edi ve olar kurslar keçire ediler. Atta ki, men bellesem, yañılmasam, bu KİPUdaki ocalarnen beraber böyle bir işbirlik yapılğan edi Romaniyada. Amma Türkiyede de til kursları bar. Meselâ, Ankaradaki dernekte, Bursadaki dernekte, Bursa dernegi çoq yıllardan berli bu işni yapa. Derneklerimiz de bu işte faaller. Qırımtatarcanı tek balalar degil, qartlar bile kelip ögreneler, özleri bilseler de. Eskişehirde olsun. Yani anda tilimiz yaşay, yaşatmağa tırışalar. Demek, ümüt bar bizde. Bar, elbette ki, ümüt er vaqıt bar, e, olması kerek. Çoq güzel iş becere, Zera hanım. İşte, bir daqqa vaqtımız qalğandır. Nelerni aytmağa ister ediñiz, nasıl tilekleriñiz olacaq? Daa bir ümüt berici bir şey. Abunecilerge muracaat ete bilesiz. Buyurıñız, qısqadan. Men neni aytmaq ister edim, bizim qırımtatar tilimizniñ hor vaziyeti aqqında er kes pek seve laf etmege, bek dülber sözler aytalar, pek böyle yüksek, köterinki sözler. Men bellesem, epsimiz bu işke qoşulmaq kerekmiz. Er şey özümizge bağlı. Elbette ki, devletten de biz mıtlaqa talap etmek kerekmiz bizim tilimiz yaşaması içün, amma eñ birinci müim ne, bizim qolumızda. Er şey bizim qolumızda, bizim istegimizde, bizim niyetimizde. Nasıl ki, dinimizde niyet ne yerde tura, böyle emiyetli yerde, bu bunda da öyle. Yeter ki, niyet olsun. Ve, elbette ki, abunecilerimiz de çoq olsun, oqurlar, biz de olarnı quvandırmağa tırışırmız. İnşallah, öyle de olacaqtır, Zera hanım. Çoq sağ olun, Zera hanım, qoşulğanıñız içün, Sağ studiyamızğa oluñız, kelgeniñiz içün. efirimizni yaraştırğanıñız içün. Hatırlatam, Zera hanım Bekirova biznen edi, subetimiz keçti, qıymetli dostlar. Biz ise marafonımıznı devam etemiz. Sanki dolu ay kibi yar oldıñ ayatıma, Serin bir ruzgâr kibi esip keçtiñ yanımdan. Sevdalandı yüregim, canlar qoştıñ canıma, Sarıp aldıñ aqlımnı, vazgeçtim bu dünyadan. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Geceler bitmez oldu, ağarmaz oldu tañlar, Kündüzüm gece oldu, qalbimni kimler añlar? Göñlüm sevda oldu, canım adıñı añar, Bu yalancı alemde sevdanı kimler añlar? Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Asiye Sale, Nariman Baliç bizni şeñlendirdi. Bizim marafonımız ise devam ete. Ana tili, Vatan tili marafonımızğa qoşula bilesiñiz, qıymetli dostlar. Meraqlı malümatlar, musafirlernen tanış etmege devam etemiz. Ve bilesiñ, Arzı, bir meraqlı malümat oqudım. Ana tilinde, olsun ana tili ya da bilmeyim, çeşit tilde öz fikirini, öyle bir adiy ceetten öz fikirini bildirmege isteseñ, kerek eken iç olmadım eki-üç biñ söz ögrenmege. Eger de öyle bir serbest laf etmege isteseñ, iç olmadım altı-yedi biñ söz ögrenmege kereksiñ. Eger de sen daa da öyle bir yüksek dereceli, bilmeyim, anda tafsilâtlı malümatlarnı, kitaplarnı ögrenmege, oqumağa isteseñ, iç olmadım 12 biñ söz bilmege kereksiñ. İşte mına böyle. Meraqlı ve faydalı malümat. Bu Avropa standartları. Men bilmeyim, Rusiye, Ukraina, SNG taraflarında nasıl standartlar bar, lâkin bizim nevbetteki musafirimizniñ til hazinesi pek büyüktir, qıymetli dostlar. Keliñiz onen tanış olayıq. Milâra oca Settarova, çoq sağ oluñız Fevzi Yakubov keldiñiz. adına Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocası. Hoş keldiñiz studiyamızğa, Milâra oca. Çoq sağ oluñız. Hoş keldiñiz, ocam. Sizde işler nasıl? Bizim işlerimiz pek güzel universitette. Maşallah. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universiteti bu Qırım miniatürada. Çünki bizim universitetimizde çeşit millet vekilleri oquy. Ve qırımtatar tili endi devlet statusı berilgen soñ, Qırımda üç devlet tili bar. Bütün universitet boyunca bizde er bir bala, er bir talebe, hadim imkânı bar qırımtatar tilini ögrenmege. Atta bütün oquv programmalarında qırımtatar tilini er bir student ögrene. Mecburiy şekilde ve soñunda ya da zaçöt bere, ya da imtian. Ocam, mına böyle bir sual. Eger keçken senege nisbeten, mına bu seneni alsaq, e, bu oquv yılını alsaq, studentlerniñ, talebelerniñ sayısı ne derecede? Eksildimi, arttımı? Talebelerniñ sayısı eksilmedi, amma artmadı. Biz er sene er bir bölükke, misal, qırımtatar tili ve ingliz edebiyatı bölügine, qırımtatar tili ve türk tili bölügine, qırımtatar ve rus tili bölüklerine bücet yerlerine on beş adam olsa, biz bu balalarnı toplaymız. Elbette, ocalarımıznıñ emeginen mekteplerge yüremiz, mekteplerde proforiyentatsiya işlerini alıp baramız, talebelerni davet etemiz. Ve bizim neticelerimiz daa er sene biz olimpiada keçiremiz. Bu Qırımtatar yaşlar olimpiadası. Bu sene bu olimpiada endi on beşinci kere keçirilecek. Evel Ukraina devrinde bizge em Türkiyeden yaşlar qoşula edi, Romaniyadan yaşlar qoşula edi. Şimdi ise biz Qırım çerçivesinde keçiremiz ve bütün milliy mekteplerni, ders kibi, dersler kibi keçken qırımtatar tilini ögrengen balalarnı bu olimpiadağa celp etemiz. Bayağı işler alıp barıla. Sağ olsun milliy mekteplerge, qırımtatar tilini alıp barğan ocalarğa, olar bizge qol tutalar. Er sene bu olimpiadağa yüzge yaqın mektep talebeleri, yüzden ziyade bazı vaqıtlar ola edi, talebeler iştirak ete. Ve bu sene, mına bu pandemiya sebebinden, biz olimpiadanı er sene eki basamaqtan keçire edik. Birinci basamaqta ayrı vazifeler edi, testler, diktantlar. Yani biz nazariy bilgilerni, grammatikanı sınavdan keçire edik. Diktantlar, o, doğru yazmaq kerek balalar. Çünki bizim tilimiz devlet tili, biz tek laf etmek, olarnı doğru yazmaq, hatasız yazmaq ögretmek kerekmiz. Ekinci basamaqta biz nutuq inkişafı vazifeleri bere edik. Yani bir belli cemaat erbabı, misal, belli bestekâr ya da siyasiy bir erbapnen bağlı, adetlerimiznen bağlı taqdimler, prezentatsiyalar azırlay ediler ve bu prezentatsiyalarnı olar oqup degil de, Öz sözlerini olar taqdim etmek kerek ediler, mında da olarnıñ endi ağzaviy til seviyesi öyle körüle edi. Ve tek soñra biz endi onıñ neticelerini çıqara edik. Siz ayttıñız til seviyesi, kene de bizge pek meraqlı, e, mına til seviyesi studentlerde. Til seviyesi nasıl, keçken senelerge nisbeten, şimdiki zamannı alsaq? Bilesiñizmi, farqlı. Farqlı. Amma er bir gruppalarda Tilni yahşı bilgen balalar bar ve tilni asıl da bilmegen yaşlarımız da rastkele. Tırışamız sıfırdan başlap, vazifelerge köre, tilni bilgen insanğa biraz, talebege biraz mürekkepçe vazife, yani individual öyle yanaşamız. Vaziyetimiz öyle ki, kiriş imtianlarda da olar YGden soñ bizge kelseler, qırımtatar tilinden testler çezeler, testler beremiz ve yardım etemiz. Çünki bazı mekteplerde qırımtatar tili ögrenilmey asıl da, balalar az. Bazı mekteplerde fakultativ şeklinde. Milliy mekteplerden kelgen balalar, ebet, seviyeleri farqlı, bilgileri farqlı. Ve mına fursatnen faydalanıp, milliy mekteplerniñ ocalarına, ana-babalarğa, kimler milliy mekteplerge öz balalarını işanıp bereler, çoqtan-çoq minnetdarlığımıznı bildiremiz. Seviyeleri farqlı. Er bir gruppada öyle işançlı, ümüt beslegen talebeler bar. İlli birisi şiir yaza, birisi ikâye yaza. Yani, menimce, inkişaf ete tilimiz ve o qadar programmalar bar. Siz o qadar iş, vaqıt coyasıñız. Programmalar, Bülbül programması, odır-budır, yani ana tilge meraq doğurmaq içün şimdi programmalar pek çoq. Özümiznen, özümiznen bağlı. Atta bizde birinci derslerge kelip öyle susıp oturğan başqa millet vekilleri, biz olarnı da ana tilimizge, bizim ana tilimizge sevgi aşılaymız. Tek nazariy malümatlarnı eki tilde alıp barıla dersler, yani bilingval öyle yanaşma. Rusça nazariy qısım añlatıla, ameliy işler, dialoglar bütün qırımtatarca. Ve doquz ders ola, 18 saat. 18 saat içinde olar sağlıqlaşmağa bileler, selâmlaşmağa bileler, tanışmağa bileler. Universitetniñ adını er bir student bile qırımtatar tilinde, fakultetniñ adını, Qazanacaq zenaatnıñ adını bile, o bizni quvandıra ve öyle quvanıp bizge, ebet. Ebet. Mına siz ayttıñız, iş alıp barasıñız, mına mekteplerge barasıñız. Nasıl celp etesiñiz studentlerni, ne aytasız olarğa, keliñiz mına? Biz davet etemiz, birinciden, ebet. Çoqusı, bazıları oca olmaq istey, bazıları jurnalist olmaq istey. Yani Kimde öyle filologiyağa meraq olsa, olar candan mına bizde kelip olimpiadada iştirak etip, bizim müitnen tanış olıp keleler. Biz sizge kelecemiz. Çoqusı bizim olimpiada iştirakçileri, olar bizim endi studentlerimiz. Misal, bizde Emirali Nuraliyev Eski Qırım mektebinden talebemiz bar. Şimdi o qırımtatar, ingliz ve rus tili, ingliz bölüginde oquy. O, eki sene bizim olimpiadağa qatnap, yerler qazanıp, şimdi bizim endi talebemiz ola. Ya ekseriyetnen kim kele? Mına, meselâ, biz oquğan zamanda gruppamda 25 qız edi, biz tek üç oğlan edik. Şimdi nasıl yoq. vaziyet, Şimdi, bilmeyim. misal, men keçken sene qırımtatar, ingliz ve qırımtatar tili ve ingliz tili ve edebiyatı gruppasına ders alıp barğanda, anda bir sekiz-doquz oğlan. Qalğanları qız. Öyle gruppalarda bar. Evel az edi. Biz oquğan devirde bizde dört oğlan çoq sayıla edi. Çünki biz gruppada 25 adam edik. Olardan dört adam yigitler edi. Ve çoq sayıla edi. Şimdi yoq. Er bir gruppada oğlanlar bar. Maşallah. Olimpiada bu afta keçecek, e, sizde Olimpiada qısmet etse, o birinci basamaqtan, men aytım, ibaret olacaq. Ve fevralniñ 24 künü on eki yigirmide başlanacaq. Anda başta hayırlavlar, soñ eki vazife yapılacaq, bu testler, grammatika boyunca, ve ekinci diktant. Ve öyle etip soñ tantanalı qapatılış merasimi olacaq. Ocam, bizler daa bilemiz, mına Arzınen efirde, efirden evel bir-eki azırlıq kördik, bilemiz ki, siz mektepler içün de derslik yazasız. Bu derslikler yıl-yıldan deñişemi, merağı artamı, bilmeyim, Renklimi, şimdi zemaneviy tehnologiyalar qullanıla. Bilesiñizmi, biz 1999 seneden başlap, menim doğmuş tatamnen, o da tatlitni, o vaqıt tatlit dey ediler, qırımtatar bölügini bitirgen edi. Mektepte çalışqanda derslikler yoq, o zamandan başlap, işte, öyle maqsat qoydıq, özümiz derslikler yaratmaq. Ve 99 senesi birinci ana tili dersligimiz çıqtı. Ressam Zarema Trasinova edi, Zarema hanım Trasinova. Ondan soñ Tasil nazirligi bizge muracaat edidi, sımarış etip, biz tatamnen öyle işimizni devam ettiken edik. Ve Ukraina devrinde, elbette, er bir beş yıl asılda programmalar deñişe, dersliklerniñ mündericesi deñişmek kerek, amma bazı vaqıtları biraz bu müddet ziyade, işte, qullana ediler. Şimdi endi bu siyasiy deñişmelerden soñ birinci seneden başlap bizge muracaat ettiler ve biz qısqa müddet içinde Bütün dersliklerni ya da tercime etmek kerek edik, ya da original derslikler, misal, tilden ve edebiyattan, edebiy oquvdan original derslikler azırlamaq kerek edi. Ve men mına tata müellifnen beraberlikte, müellifdeşlikte birinci, dörtünci sınıflar içün bütün qırımtatar tili ve edebiy oquv dersliklerini azırladıq. Olarğa metodiçkalar, usuliy qullanmalar, usuliy qullanma olmasa, konspektler, ders konspektleri, kitap çıqmay edi. Ve Allağa şükür, yaqında Tasil nazirligiden telefon açtılar, üç sene devamında dörtünci sınıf çıqıp olamay edi, neşir etip olamay edi, etip olamay ediler. Çeşit sebeplerden mına telefon açtılar, deyler, elyazmalarnı yollañız, retsenziya, retsenziyalarğa, taqrizlerge berecemiz. Yani, belki bu sene dörtünci sınıflar çıqacaq. İşte mına. Çoq güzel bir malümat bizge seslendirdiñiz. Milyar oca, çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Studiyamızğa kelgeniñiz içün. Faydalı şeyler ayttıñız. Men Belki bilesem. universitetke davet etersiñiz studentlerni, Hoş insanlarnı. sefağa keldiñiz. Bizim qapılarımız er vaqıt açıq. Ve yaqında, soñki men öyle satırlarını hatırlayım, Dilbar Bulatova, öyle belli ocamız bar, endi emekli, o Feysbukte er kezni ana tilinen hayırlap, böyle sözler yaza, Ana tilimizge, ana-babalarğa mesüliyetli, mesüliyetlik ana-babalarnen, ocalarnen, halqımıznen bağlı. Tilimizni aybetleyik, tilimizni özümiz, büyük nesil ögreneyik ve balalarımızğa ögreteyik. Öyle bir acayip sözler yaza. Men de ümüt etem ki, Halqımıznıñ tili, qırımtatar tili inkişaf eter, qırımtatar tili evelkisi kibi qırımtatar toprağınıñ, qırımtatarlarnıñ, qırımtatar toprağınıñ tili olur. Amin, inşallah öyle de olacaqtır. Çoq sağ oluñız, Milyar oca. Siz de sağ oluñız. Bizim marafonımız ise devam ete ve siz onı QTV YouTube kanalında canlı yayında seyir ete bilesiñiz. Mıtlaqa YouTube kanalı QTV canlı yayın buyura Qoşuluñız, bilesiñiz. bu künni beraber keçireyik. Ana tili dep nafile aytmağanlar. Bala doğulğanınen ana öz sütü ile tilimizge, urf-adetlerimizge, Vatanımızğa sevgini aşlay. Er bir şey qorantadan başlana. Böyle güzel qorantağa men bugün musafirlikke keldim. Fatime hanım, bugün bizni davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Pek memnünim kerçekten de. Körem ki, üç oğluñız bar. Tanış olayıq olarnen. Eñ büyük oğlum Asan, bu Şükri, eñ ufağım Asan, Bekirçik. Bekir tatlılıqlarnı pek seve ğaliba. Bekir, lezetli? Da, parmaqlarnen aşamaq. Asan, sen qaç yaşındasıñ? 12. 12 yaşında. Bu qaçıncı sınıfta sen? Altıncı? Ebet. Ya sen, Şükri? Mağa yedi, oy, Doquz. Doquz. Doquz yaşındasıñ, E. Babañız da belki qoşulur, şimdi işte. Babamız işte. Yahşı, biz ise balalarnen subetleşecekmiz. Asılında, siz boş vaqtında nenen oğraşmağa sevesiñiz? Oynamaq. Oy, oyunlarnı oynamağa, E. Ya, bilmeyim, bir de bir tögereklerge qatnaysıñızmı? Ebet. E. Siziñ odañız barmı, bilmeyim, qayda oynaysıñız, qayda E. kitaplar oquysıñız? Maña kösterirsiñiz? E. Sağ oluñız. Ablayevlar qorantasına kirgenimiznen añlaşıla ki, er bir aile azası evde yabancı tilni unuta ve tuvğan tilde qonuşa. Birinciden, ana-babadan, elbetle, harbaba bikanalardan. Olar bizge örnek kösterdiler, nasıl kerek yaşamaq, laf etmege. Babam yahşı bilerdi laf etmege, ebet. Biz añladıq, amma laf etip öyle yahşı laf etmedik. Soñ balalar doğulğanda başladıq çoqça laf etmege, kitaplar oqudıq, kurslarğa bardıq, ögrendik işte. Ebet, tilni ögrenmek, onı bilmek çoq vaqıt, ağır emek, ğayret ve küçni talap etken meselelerden biridir. Amma bu, er bir ana-babanıñ boyun borcudır. İstek, irade, milliy añ ve milliy ğurur olğan qorantada til de yaşay. Birinciden, istemek kerek. İsteseñ, şimdi pek çoq çare ögrenmege tilini bar, Feysbuk, internet vastasınen, prilojeniyalar çoq, kitaplar şimdi pek çoq bar, tek istek qaldı. İsteseñ, Dağlarnı mülkün çevirmege. Balalar ananen çoqça öseler, onıñ içün ana bilse, eñ birinciden başlasa balalarnen eñ ufaqlığından laf etmege, bala birinci söz ana tilini işitse, duysa, soñ bu bala, ebet, balalar laf etecekler. Balalar, siz mına sen on eki yaşında, sen doquz yaşında, Aybekir daa kiçkene, beş yaşında. Endi siz, bilmeyim, belki tüşünedirsiñiz, balaban olsañız, kim olacasıñız, nasıl zenaat saibi? Men daa bilmeyim. Bilmeysiñ daa. Daa vaqıt bar. Ya sen? Biznesmen. Biznesmen, iş adamı, maşşalla. Ya ne satacasıñ, bilmeyim, ne boyunca biznes olacaq? Otelniy, otel. O-o, maşalla! Şükri bile şiir, e? E. Nasıl şiir? Şeker kibi tatlı, ey, ana tilim, Siñiz maña ögey bu güzel ilim. Yoqmı buña çare körecek, Tuvğan tilde güller örecek? Yalvaram, taptama ana tilni, Ahretlemeyik baba elini. Ötenler, bülbüller, biz quvanayıq, Közlerni açıp, biz tez uyanayıq. Maşalla! Aferin! Ve körem ki, mında bir sıra oyunlar, bu episi oyunlar ana tilimizde. E? Eñ sevimli oyunı angisi? Çift. Men bilmeyim öyle oyunnı, onıñ içün ögrenmege isteyim. Eger mümkün olsa, keliñiz, meni ögretiñiz, soñra ise oynayıq. Baqıñız, bar öyle kartoçkalar. Er bir kartoçkada bar yañı çift. Onı kerek tapmaq ve kim tezce tapa ve onı ayta, o ğalebe qazana ya da kartoçkanı ala. Ve bu çiftlerni ana tilimizde aytmaq kerek. Ebet. Mende mında. Mende nar. Zurna. Aynı yıldız. Ne yıldız? Çan. Toqtañız, mende bar bir şey. Şimdi. O, cezve. Eger ana tilimizni coymamaq istesek, şimdiki vaziyette tek bir işançlı yol bar. O da baba-dedelerimiz alıp barğan yoldır. Yani er bir qorantada ana tili müitini yaratmaq, er künlik areketlerimiznen teşkil etmek, evde, tışta öz ara mıtlaqa tuvğan tilde qonuşmaq kerek. Başqa çare yoq. Ana tilinde kitap oqumaq. Bu Asandan tevsiyedir. Şükri de şimdi bir tevsiye aytacaq. Çoq laf etmek ana tilinde. Maşallah! Kerçekten de eñ güzel şey, asılında tilni tek laf etip ögrenmek mümkün. Er şey qorantadan başlana, sayğılı seyircilerimiz. Biz ile oluñız, çünki marafonımız devam ete. Mına böyle acayip qorantada biz bulundıq. Marafonımız ise devam ete ve nevbetteki musafirlerimizni qarşılaymız. Elbette ki, qarşılaymız, lâkin qarşılamazdan evel aytmağa isteyim, Arzı, sen mına ana tilini çoqça qayerde mına bu künleri eşitesiñ? Bu künleri? Bu künleri olsunmı, ya da bilmeyim, yaşayışında çoqça qayerde? Nu, eñ birinciden, elbette, qorantamda, soñ mında, işte, Qara deñiz prodakşn studiyasında er kes, er zaman tek temiz ana tilinde laf ete. Ay, maşşala! Meni eger alsaq, elbette ki, kene de evde ve ekseriyetnen dostlar arasında. Dostlarnen ana tilimizde çoq laf etemiz ve öyle dostlardan biri, olar şimdi bugün Studiyamızğa keldiler, keliñiz, tanış Tanış olayıq. olayıq. Men sanki bir toyğa şimdi keldim, çünki öyle bir zengin toyğa, çünki mında eñ öyle belli alıp barıcılar, meşur çalğıcılar toplandı. Secelil Men ise musafirim. Halil ve Ayder ağa Küpedinov, maşallah, Hoş çoq sağ keldiñiz. oluñız. Selâm aleyküm. Keyfleriñiz nasıl? Pek yaman aruv. Bugün toy barmı? Aşıqmaysız, er şey güzelmi? Mende toy yoq, kontsert bar. Söz sırası, fırsatnen faydalanıp, sudaqlılarnı Fidan ansamblniñ, yani balalar halq oyunları ansamblniñ kontsertine davet etemiz. Saat Altıda başlanacaq, Alla qısmet etse. Keç qalmasaq, onıñ içün. Faydalı malümat, qıymetli dostlar, maşalla, maşalla. Baqıñız, siz, Secelil, em alıp barıcı, Ayder ağamız çalğıcı, em de Büyük Onlar milliy mektebinde muzıka feninden de ders bere. Mına toynı, zemaneviy toynı eger alsaq, şimdiki vaqıtta,. Qonaqbay sizge telefon aça, toy aqqında ayta, böyle-böyle künde. Tilnen bağlı bir şartlar qoyamı sizge? Bugünde bugün men beresem, o mesele azçıq zayıf. Ne qadar yıldan beri çalışamız mına böyle toylarda, merasimlerde, pek az. Meselâ, hatırlayım, Nadir bey, o, bir, bir beş-on yıl keçkendir, beraber alıp barğan edik bir toy, böyle maalde palatkalarda toy. Toy saibi kelip, balalar, çare olğan qadar bugün yapacamız tek milliy, em sözler, em yırlar, episi milliy davada. Soñ ne olsa da, toy saibine aytqan edik biz, çaresi, çaresi olarmı, musafirler bu şeyge razılarmı? Episi razı olar, dedi. Aytacağım, o yıl o qadar güzel bir toy keçti, başından soñunace. Tap özümiz de şaşqan edik. Maşallah, maşallah. Secelil, sende nasıl? Mende, eger böyle talil etsek, yüzden on beş, yigirmi toyda til meselesi iç te ortağa çıqmay. Yani ana-babalar qol tutalar ana tilimizde laf etkenimizge, alıp barğanımızğa. Lâkin bazıda Kimer ana-babalar diger milletlerni tüşünip, deyler, bizde mına bir-eki qoranta bar, dostlarımız, yani ya da memurlar kelecek bizim toyumızğa, zengin insanlar da rastkele halqımız arasında, olarnıñ canları ağırmasın dep, olar Onlar aqqında şaqa etmegenimizni añlasınlar dap, dep sen rusça da qoşa bilesiñmi? Onıñ içün biz mecburmız kimerde qırımtatarca aytmağa, soñ rusçağa tercime etmege artından. Bir taraftan onda da bir fayda bar, çünki yaşlarımıznıñ, keliñiz kerçegini aytayıq, çoqusı degil, amma rastkele yaşlarımız arasında tilimizni Yaramay añlağan bile, işte, gençler, vatandaşlarımız, onıñ içün bu da bir toy da bir ders şekilinde keçe. O da öyle interaktiv şekilde ola. Sen başta tatarca, ana tilimizde aytasıñ, soñ aynı cümlelerni tekrarlaysıñ rusça ve belki Temiz ana tilinde alıp barğance, bu belki daa çoq fayda ketire, eki tilde alıp barsañ, işte, tilni aslı bilmegen insanlarğa, belki. Öyle, öyle öz özüñe, işte, biraz ruhıñ köteresiñ. Meselâ, mına, men milliy mektepte çalışam, e. Elbette, ana-babalar oylaylar böyle, bala milliy bağçağa ya da milliy mektepke barsa, bir kereden laf etip başlacaq. O şey asılda evden çıqmaq kerek. Evde, qorantada anası, babası, bitaları, qartbabaları laf etmese, balanı bala qayda bilecek o tilni? Onıñ içün, meselâ, birinci sınıflar olsun, başqa sınıflar olsun, tatarca tırışsañ da ne qadar ağızlarını açıp oturalar, añlamaylar. Soñ kendinden Sicil aytqan kibi, bir-eki rusça qoşıp, añlatıp, ana öyle. Amma çoq yazıqtır o mesele öyle. Aydar ağa, mesele eger muzıkağa kelgende, sımarışlar boyunca, asılında siziñ yanıñıza kelip, ana tilinde siznen laf etelermi, muzıkaları, sımarlağan muzıkaları ana tilindemi? Asılında mına toydan soñ öyle bir güzel adetimiz bar, eskiden qalğan türkülerni sımarlaylarmı? Çünki bu türkülerde Tilniñ baylığı, zenginligi, felsefiy manaları kösterile. Öyle şeyler şimdi saqlanılamı? Çoq yazıqtır, ebet, evelde mına böyle toy azbarada bolğanda sabağacı toylar ola edi. Ebet, kelin-kiyöv qaytqan soñ, toy soñ başlana edi. Aqiqattan bizim milliy avalar soñ yañray edi. Amma toyuñ ortasında avalar çalınay edi. Amma şunı çoq yazıqtır, şunda mına bir zemaneviy vaqıtte restoranlar toy ola, vaqtımız tek sığırlı, e, adamlarda vaqtını ebet kemeyler, bu da bir urf-adeti oldı, beş kere altığa, bir saat keç qalıp keleler. Aytacağım, çoq yazıqtır, Bir dane, eki dane ava yañrasa, mına böyle eskiden qalğan avalar yañray, a böyle on eki ola, bir ola, soñ içeride eşitedeki adamlar soñ restoran qapala. Onıñ içün çoq yazıqtır, o şey yoqtır. Demek, eñ güzel toylar palatkalarda qaldı, e? Ebet, ebet. Ne, ne içün degende, vot, kimerde, kimerde az olsa da, şimdi de öyle toylar bar, ana O toyuñ keyfi asılda başqaca, qoqusı başqaca. Aqiqat da soñ. toy saipleri, eñ yaqın ayaqçılar qalalar, soñ ebette yañray bizim avalarımız. Eger siz telefon açqan insanlarğa aytsañız, men tek qırımtatarca alıp baram degen bir işte şart olarğa qoysañız. Soñ sımarışlar olmaycaq. Olmaycaq demek. Şimdi bilesiñiz, zemaneviy de yaşlar, evelder qartlar qıynay ediler. Ne içün qıynay degem, sımarlay ediler. Şimdi bizlerni yaşlar. Yaşan o noutbuklar bar, episi zemane bolmacaq, bolmacaq yırlarnı bizni çaldıra. Yoq, bilmeyim deseñ, ne keldiñiz dep aytalar. Bizler isteyik böyle. Aman toy saipleri meselâ aytsalar, balalar, bugün ayaqçılardan başlap, bugün mına böyle bir cedvel sizge, bizim avalar, yañlısın bizim avalar, bizler er daim azırmız. Ebette, soñ mına böyle zemaniy avalar yañrasa, ebette, o zemaniy noutbuk çala. Ebette, biz nasıl çalıp alayıq bu olmaycaq bir avalarnı. Onıñ içün bizim avalarımız olsa, ebette, ansambl ebet oturmaycaq, çalacaq. Bazıda çalğıcılar özleri yapalar öyle cedvellerni, e, ve köstereler soñ. Çoqusı, meselâ, mına Secilenen beraber qaç kere ne etemiz, Secil sağ olsun, mına bizim yanımızğa da cedvel qoya, ebet, mutlaq. Böyle ava dese, yoq, Secil, yoq, mına böyle ava yahşı olacaq, mına bu qaytarma yahşı olacaq, dep ayta. Nu, episi de keçmey bu şey. Meselâ, başqa insanlar kelse, başqa milletten, e, bizim halqımız Olarnı közüne kirmege isteylermi, ne, olar keldiler bizim toyumızğa. Olar eşitsinler bizim avalarımıznı, ögrensinler, eşitsinler. Meselâ, Azerbaycan kelsin ya ermeni, başqa millet, olar Bizim toyda yañratalar özleriniñ avaların. Fleşka olsun, kompyuter olsun, tapalar, neter, neçün öyle? Bu közge kirmeknen bağlı degil mence, bu başqa bir mesele. Öyle deydirler belki, biz pek ürmet etemiz bu adamlarnı, amma belki sebepleri başqa. Yazıqlar olsun. Şimdi ağlaycamızmı ya külecemizmi? Mına Siciliniñ başqa da, nasıl deyim, istidatları bar, tek toy alıp barmaq degil. Ve bu istidatlarnıñ birini şimdi biz körermiz, mence, e? Elbette ki. Çünki martnıñ beşinde. Güzel bir tedbir olacaq, ana tilinde olacaq tedbir, qısmet olsa. Keliñ, işte bu malümatnen şimdi beraber tanış olaraq. Birinci çay baqtım, ekinci baqtım, üçünci baqtım, dörtünci baqtım, beşinci baqtım, daa aytayım, dörtünci eki kere baqtım. Polnıy bred! Ebet baqam, körecek közüm yoq, olmacaq şey. Onlar maña para borclu, körsem boğarım. Вообще обожаю эту передачу. Ведущий Олекса Гайворонский вообще отпад. Kerekmey. Barıp aqay işinen oğraşsınlar. Özlerine tapqanlar şaqa-maqa. Nu, Nadırnı bek begenem da. Menim adım Amet. Familiyañız? Dittanov. Net, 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 bez kommentariyev. Men olarnıñ baqmayım. Da klounı oni. Doğrusını aytayım sizge, polnıy bred, balalar. Bu kibi fikirlerden soñ, şou olmaq kerek dep tüşünesiñiz. Ya adamlar bizni tanıy, baqalar. Yahşı da bu. Klounlar dediler. Sersemler demediler de, Allağa şükür. Doğru, ya menim familiyamnı öyle bir güzel, tatlı hatırladılar. Dittanov! Ya men yıldızım, yıldızım! Qırımda yaşa beş mevsimini tekrar-tekrar baqtılar. Siz kerçekten de añqavlarsıñız. Zenaatımız öyle işte. Ya, hanım, er bir insannıñ öz qısmeti bar. Ya ne oturasız? Oğurlı yollar. Yoq. Kettik, Qırımda yaşa altı şousını yapmağa. Martnıñ beşinde, saat on sekizde, Yeşil ada banket salonında eñ parlaq şaqalı şou Qırımda yaşa altı. Yengilce urba kiyiñiz, sıcaq olacaq. İşte mına böyle bir meraqlı videonı bizler kördik. Qırımda yaşa altı, qısmet olsa, şoumız martnıñ beşinde olacaq. Ve videoda belli oldı ki, Seyculil bayağı quvandı dostlarınen beraber bu şou olacağına, qısmet olsa, ana tilinde şaqalar ve ilâhre, ilâhre. Men hatırlatmağa isteyim, siz bizni QTV adlı YouTube kanalında seyir ete bilesiñiz. Qoşulıñız, marafonımıznı seyir etiñiz. Biz ise devam etemiz. Ve bilesiñ, Arzı, mına efirden evel mına kördim, Seycelil güzel bir musafir, studiyamızğa boş qollarnen kelmedi, ğaliba bizge bir şey ketirdi. Qana, aytçı, ne ketirdiñ anda? Ebet, bazıda, adette, studiyağa kelgen musafirler boş qolnen kelmey, ediyelerle kele. Amma bu, yazıqlar olsun, e, bu boş tabaq, ondan da ziyade bu bahşış degil, bu tek ikâyemniñ bir isbatı. A, demek bu sende qalacaqtır. O mende qalacaq. A, öyle ola, cemaat, zemaneviy musafirler episi öyledir, episi degil. Onı ketirgenimniñ sebebi, acayip bir ikâyeni sizge tariflemege, öyle nümüneviy, örnekli. Tneon yüz berdi. Tneon Sarabuzda seksenmi, 90 adamlıq toy, nikâh merasimi ötkerildi, aqşamı. Ve bizde öyle toy saasında çalışqan cemiyetinde çeşit insanlar bar, albarcılar, çalğıcılar, ruslar, qazaqlar bile bar aramızda. Ve eñ böyle bir ihtisaslı, eñ professional tütün spetsefektler qoyğan adamlardan birisi Aleksandr bey. Aqılında olsa, o bizim sketçimizde iştirak etken edi, turistler rolüni oynağan edi. Arabanıñ bagajniginden çıqqan edi, apayınen, balasınen beraber. Dumanlarnı yaraştırğan. E, e, adamlar ale da kimerde şaşalar, deyler, qandan taptıñız siz öyle şeylerge azır olğan ruslarnı? Men deyim, siz olarnı bilse ediñiz, seviner ediñiz, olarğa bayılar ediñiz. Çünki o adam da rolikten evel, Er telefonlaşqanımızda, toyun stsenariyni laf etkenimizde, laf, lafımıznı, öz lafını selâmdan başlağan edi. Selâm aleyküm, Seycilil, kak vaşi dela ve ilâhre devam ete edik. Aleyküm selâm, men daima şaşa edim. Soñ Üzbekistandan aslı olğanını bildim. O anda doğulğan emiş. Taşkentte, anda yaşadı, mında keldi. İşte, biraz başqa terbiye kördi, amma nasıl olsa da qazaq. Ve o, güzel bir örnek Maña özüme köster. Bazıda ilhamıñ bite, tükene ve diger milletniñ azaları saña kene de ğayrıdan küç bereler. Tünevin keldi toyğa ve mına bu bahşışnı maña berdi, bu el yapma çanaq Üzbekistandan kelgen eken ve duydım ki, soñki vaqıtları o selâm aleykümdan ğayrı da nasılsıñız dep qoşa, Alla Alla qolay ketirsin, Allağa şükür dey, öyle bir ibarelerni qoşa. Yani öyle açıq yürekli insan. Deycegim, mına bu örnekni bizler rastketiremiz, güzel örnekni, güzel insanlarnı er yerde ve olar da ilham bereler. İşte, til müiti yaşama, yaşamaqta, toylarda diger milletler bile Tırışalar bazı ibarelerni öz tillerine Daa bir şey kirsetmege. qoşmağa isteyim. Medeniyet evde çalışam. Başqa milletler balalar bar. Episi balalar maña Ayder oca deyler, e. Onıñ içün olar da endi kelip zdravstvuyte demeyler, selâm aleyküm deyler. Ayder oca dep aytalar. Ayder Refatoviç aytmaylar, Ayder oca dep aytalar. Aytacağım, olar da kimerde yavaş-yavaş Mına böyle bizim milliy yırlarnı ögretem. Bu pek yahşı ve bu adiy bir şey olmaq kerek, men bilesem. Menimce mümkün. Canlı efir vastasınen Aleksandr, Mariyağa, balalarına selâm yollamağa isteyim ve qısmet etse bu çanaqtan bir lezetli şeyçikler de aşarıq. Bir şeyler olacaq, qısmet olsa, köz aydınlar, bir şeynen bu yemek anda olacaq. Senden bir areket. Qayda areket, anda bereket deyler, qısmet olsa. Kene de azıcıq vaqtımız bar. Kene de til mevzusı. Toylarda tilimizniñ inkişafınen bağlı, saqlanıp qalmasınen bağlı. Belki de mına siz de tek çalğıcı degil, kimerde toylarnı da alıp barasız. Viktorinalar, bilmeyim, interaktivler keçiresizmi? Çünki biz tek yaramay şeyler aqqında şunda aytamız. E, bu interaktivler ve viktorinalar içün belki de bir qıymetli bahşışlar bermege kerek, qonaqbaylarğa aytmağa kerek, tilniñ. mına böyle bir meselelerni añlatmaq içün. Nasıl tüşünesiz? Elbette, meselâ, kimerde mına böyle kiçkene aqşamları olğanda men özüm baram. Böyle Vetan taqımım bar. Amma böyle kiçkene aqşamğa barğanda, ebet, men tırışam. Mına böyle, meselâ, Valdis Pers, Pelş ne edi, bir Ugaday melodiya dep, böyle mıtlaq ana tilinde bizim milliy avalarnı qoyam. Musafirler, ebette, haytarmalar, nağmeler, episini çaremizge köre tapalar. Soñ kelece yırlayıq. Tırışamız öyle meseleni yapmağa. Usullar çoq. Birinci avanıñ, yırnıñ adını tap, soñ adetlernen bağlı sualler yazmağa, Uydurmağa mümkün, bazılarını da uydurasıñ bile, olmaycaq adetlerni soñ sınaysıñ, baqasıñ, külesiñ, şaqalaşasıñ. Sünnet bayramlarında da işte bu merasimnen bağlı adetlerniñ, işte kene de mevzularını köteresiñ, açıqlaysıñ, suallerini uydurasıñ. Misal, balanıñ çillesi qaçan bite ya da çıqa, balanıñ, birinci balanıñ adını qoymağa kimin aqqı bar, Kim nasıl cevap bere baqasıñ, bazıları dey aqaynıñ, bazıları dey qaynananıñ, qaynananıñ ve bitanıñ, qartbabanıñ. Meraqlı ola. İşte, nasıldır çareler tapıp tırışa, tırışamız. Doğru, doğru. Bunı mıtlaq yapmaq kerek o şeyni, mıtlaq, mıtlaq. Çoq sağ oluñız. Veda yırlamağa istediñiz, ğaliba. Bir yır bağışlamağa bizge. Çünki bundan evel mında sesler yañğıradı. Siz de sıradan qalmayıq dep, qani, neler bizge bağışlarsız? Alıp barıcı ve çalğıcı. Elbette, toy muyt olğan soñ, elbette, er bir milliy toyda, toyıñ başında yañğıray Yavrum de salğırnı da boyu. Aman! Buyurıñız. Secelil, bilesiñmi, Alıp barıcı olsa da, pek yahşı yırlay. Da, kimerde bizge de mına böyle yardım bere, em oynamağa, em yırlamağa. Ana, bir, eki, üç. Bir, eki, üç! Aman, yavrum de salğırnıñ boyu, Aman, oztuvğanımnıñ da toyu. Yavrumnen salğırnıñ boyu, Aman, öz tuvğanımnıñ da toyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelir, Özümniñ aruv da soyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelir, Özümniñ aruv da soyu. Aman! Maşallah, maşallah. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñ. Alla sizden razı olsun. Men ise hatırlatmağa isteyim, qıymetli dostlar, biznen beraber şimdi bulundılar Secelil Halil, alıp barıcı, bizim dostumız, bloger ve ilâhre, ilâhre ve bizim ürmetli ocamız, çalğıcı Ayder ağa Küpedinov. Şimdi fursatıñız bar, kene de efirimizni devam etmege güzel bir videonı baqa bilemiz. Toynen bağlı bir mevzu olacaqtır. Buyurıñız. Sayılı dostlar, toyumız devam ete ve şimdi bir daqqaçıq diqqat! Kelin ve kiyev, Elmira ve Nalband, Nalband ve Elmiranı hayırlamaq içün bizler şimdi bu yerge ürmetli güzel şaatımız Sevilâ hanım ve aqayı Ebazer beyni davet etemiz. Alğışlar, keliñiz bu yerçikke! Bu güzel daqqalarnı hatıramızda qaldırmaq içün kameramız çalışa. Atta fursatıñız bar, ana-babalarımız da hayırlamağa. Buyurıñ. Elmiroçka, canoçka moya, ya tak rada za tebâ! Ebazer, kel mında! Elmira ve Nalband, bu ömürde samoye glavnoye sevmege bir-biriñizni i vzaimoponimaniye. Siziñ, kak skazat, ştoby vaş oçaq sönmesin. Elmiroçka, canoçka, sestriçka moya, ya tebâ tak lüblü. Toy ne vaqıt bitecek? Balar, bundan soñ tort on bir buçuqta bitirerik. Ey, podojdi, Elmiroçka, Efendim? Nalband. Emce. Musaade etseñiz, men de eki laf aytayım, anavı cemaatqa. Maşallah vam vsem! Ondan soñ Zoya Mirzoyeva yırlaycaq. Kiyevniñ dayısı olam da men. Emce, O yağın bilem. Emce, ne yapasıñ? Bil, biz onı v obidu ne dadim, añladıñmı? Berse mında mikrofonını. Ya bayağı yabancı tilde ayttı bu yaşlar. Muhterem cemaat, men seni ta Uzbekistandan bilem ve özümi pek bahtlı sayayım bugün bu yerde olğanım içün. Nalband ve Elmira, Allah qısmet etse, ana o taydayın atnıñ izlerinden kitecekler. Ana tilimizde, bizim aenkli, tuvğan ana tilimizde olar laf etip, olar da inşalla onı saqlap, balalarına da saqlap bererler inşalla. Doğrumı? Endi, Nalband, Elmira, Elmira edimi? Elmira. Bir de, bir, bir söz sizge bar, bir tursañızçı, bir daqqaçıqqa. Qana, yaşlar, bir Bir turıñız da deyim sizge, bir turıñ, bir muracaatım, bir tilegim sizge bar. Molodые, vstante, pojaluysta. Ya, Vetanımıza siz kibi yaş, dülber, körümli qorantalar saip çıqmaq kerekler. Añlaysızmı bunı? Qanda ketesiz siz? A, Nalband, alo. Baba, Amerikaya ketecekler. Qanda? Amerikaya. Ne? Yahşı. Ketesiñ. Ay, ketseñiz, ketiñ, yoluñız açıq. Amma, yaşlar, unutmañız, bu Vetan siziñki, bu Qırım siziñki, yaşlar, bu ana tilimiz siziñki, yaşatıñız, unutmañız bunı. Nalband, men deyim, unutma. Ne zabıvayte, ya govorю. Glavnoye, pidžak ne zabıtь. Spasibo. Ana tili, Vatan tili marafonı canlı yayında, qıymetli dostlar, YouTube kanalımız QTV Crimean Tatar saytında, qıymetli dostlar, buyura bilesiñiz, qoşulıñız, meraqlı musafirler, tafsilâtlı, faydalı malümatlar ve bizge daa qoşuldı musafirler, e? Ebet, e. Tanış olayıq, güzel Tanış olayıq musafirlerimiznen. Siz onı, olarnı elbette bilesiñiz, çünki Ana tili programmasınıñ alıp barıcıları Ayşe ve Ruşen. Ruşen ve Ayşe. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Keyfleriñiz nasıl? Yahşı. Allağa şükür, çoq er şey yahşı. Er şey yahşı. Davet etken içün çoq sağ oluñız. Maşallah, maşallah. İşte, bilemiz ki, Ana tili programmasını baqamız, begenemiz. Maşallah sizge. Baqıñız, böyle bir sual. Ayşe anda oca kibi ola, Ruşenniñ bir şeyi ocası ve Ayşeniñ de andan ocası bar, Timur adı, e? Öyle bir basamaq-basamaq demek. Bu müddet içinde bilemiz ki, Ruşen ana tilinde laf etmey edi, e? Yoq, laf etmey edi. Aslında bilmey edi ve bilgenimizge köre endi bir-eki sözler, cümleler ögrengen, tizmege başlay. Nasıl bir pozitiv bir şeyler barmı? Programmada olğanı kibi, Ayşe, sen Ruşenge añlata bilesiñ. Смог бы ты сейчас продемонстрировать то, чему ты научился за все, все то время, которое мы с тобой проходили правила крымскотатарского языка? А, ну, во-первых, по правилам мы проходили падежи, на момент падежи, молодец. а, правила сингармонизма, то есть про звучание, наверное, единственное, что я запомнил прям особенно качественно, потому что сколько раз мы его повторяли. А в принципе про демонстрацию, ну, я научился какой-то базе. То есть я научился здороваться, отвечать на базовые вопросы и какой-то максимально базовый диалог вести, возможно, уже иной раз получается, хотя с произношением, конечно, есть проблемы. Maşallah, Demek, lâkin Ruşen endi qaidelerni bile. Buna vaqıt kerek olacaq, lâkin tırışsañ er şey olur, qısmet olsa. Eñ esası laf etmek, tırışmağa kerek. Mına eger sen dediñ de, bir-eki endi cümleler, sözler tizmege başladıñ, demek, qısmet olsa, belkim şiirlerini de yaza bilecektir, e, kelecekte. Ya nasıl oldı, Ayşe, siz bu programmanıñ alıp barıcıları oldıñız, siz aslında zenaatıñız boyunca. Kimsiz? Olar da studentler. Daa studentler. Men student, Qayda men KİPU oquysıñ? universitetinde jurnalistika bölüginde oquyım. Aha, zenaatdaşımız demek. Ebet. Maña Lilâ hanum telefon açtı ve davet etti bu yayınğa. Elbette, men razı oldım. Çoq teşekkürler oña. Rusça aytacağım, Rusça añlatsın. Ruşen, on bolşoy molodets, çünki büyük istegi bar. I on idöt k svoey tseli oçen nastoyçivo, uporno. I ya hoçu ego pohvalit vot imенно v našem marafone rodnogo yazıka, tak kak on deystvitelno stremitsâ k tomu, ştobı govorit svobodno na rodnom yazıke. I u nego potihonku poluçayetsâ. Maşallası bar, aferin. Ну, конечно, это очень приятно, но этого не было возможно без Тимура Оджа, который таким доступным языком объясняет все правила и все сложности, и Айше, которая каждый выпуск э, каким-то образом расширяет мой словарный запас. Mına programmanı çıqarğanda nasıl qıyınlıqlarnen rast kelesiz? Aslında bu yazmaq, dialoglar, neler ola? Zorluqlar barmı, Ayşe? Men belesem, er bir işte öz qıyınlıqları bar. Menim içün eñ büyük qıyınlıq, menimce, bu avanıñ suvuqlığı. Çünki azbardaki syomkalarda em de qar yağa edi, em de yel esti. Biz Ruşennen pek üşüdik. Anam da evde pek qasvetlendi. O ayttı, Ne içün şapkesiz yüresiñ? Ne içün üst urba açıq? Hastalanacañ, men pek qorqacam ve digerleri. Amma yaqın yayın çıqqanda Sen añlaysıñ, nasıl balaban iş sen bizim yaş nesilge yapasıñ, örnek olaraq olasıñ ve meni bu pek ruhlandıra. Demek, episi qıyınlıqlar, zorluqlar unutıla bir kereden. Unutıla, e. Çıqışlarnı baqqanda olar episi unutıla. Ayşe bizde daa bir programmanı alıp bara, bu Pempe. Balaçıqlar, men bilesem, pek begeneler ve tanıylar, bileler seni. Sen anda da çalışasıñ, demek, bu proyekt üzerinde. Men de doğru Pempe yayında iştirak etem. Balaçıqlar çoqtan tanıylar, olar yaqınlaşalar, keleler, öpeler, quvanalar, quçaqlaqlaşalar. Vay, Pempe, kel fotoresimni yapayıq. Bunı men pek begenem. Bu vaqıtlarda böyle de quvanç, seadet, sevinç duymağa başlanam ve daa çoq yayınlarda işlemege isteyim. Añlaşıldı. Ya meselâ, mına, Ruşenden soramağa kerek olacaq. Ruşen özü ögrenmege başladı. Belki de daa onıñ dostları bar, kim laf etmey. O özü bir şeylerni dostlarına ögretemi? Uçiş li tı tomu, çto mı tebe prepodayom, svoih druzey? А, да, конечно. Во-первых, наверное, самый главный пример для этого будет, я учусь на юриста, и как минимум своих друзей само слово юрист звучит как-то не очень. Я научил, как называется наша профессия, адледжи, что на самом деле звучит намного красивее. Это уже, наверное, явный пример тому. Maşalla, maşalla. Как используется язык в речи, да? А, как используется язык в речи? Э, ну, наверное, я как минимум начал в семье. Qartana начала со мной намного больше разговаривать на крымско-татарском, что сложнее. Да, что сильно сложнее, но она пытается таким образом тоже дать мне домашнюю практику какую-то определенную. Возможно, это помогает, а возможно, я иной раз просто ничего не понимаю и делаю, как скажут. Yahşı. Ya bu ana tili programması şimdi belki de bir yañı bir şeyler kirsetilecekmi programmağa ya da evelkisi olacaqmı, daa yañı yayınlar olacaqmı? Yañı çıqışlar. Şimdi bu yayınıñ on beş bölümi çıqtı. On altıncısı mına bugün dünyanı körecek. Qısmet olsa, biz de onı körermiz. İnşalla, bizim işimizniñ devamı daa çoq olacaq. Men bilesem, kelecek bölümler ve çıqışler daa meraqlı olacaq. Amma biz aytmaycaqmız da. Bu böyle bir sürpriz olacaq. Yahşı, añlaşıldı. Ya eger mına böyle sual bersek, mına esasen bu programmanı kimler, mına çoqça yaşlar baqamı ya da üykenler, orta yaşlı insanlar, siz böyle teñeştirmediñizmi, mına soy-soplar arasında? Biz özümizge böyle de bir büyük ve müim. Mesele qoyamız, halqımıznı ana tilge, urf-adetlerge ve esas qaidelerge ögretmek. Ve biz yaş nesilge örnek olamız, biz olarnı ögretemiz. Onıñ içün bizim komandamız er bir çıqış üstünde büyük bir iş yapa, çünki er bir çıqış doğrudan-doğru olmaq kerek. Biz hata yapıp olamaymız. Onıñ içün men bilesem, Bizni yaşlar baqa. Yaşlar Yaşlar Tek baqa. yaşlar degil, men bilesem, büyükler de baqa, çünki bu programma tilni iç bilmegen insanlar içün yapıla ve büyükler, demek, oğa baqıp ögrene bileler. Programmanıñ baqılmasına mına içtimaiy ağlar, sotsseti deymiz, e, yardım etedir. Çünki siz ayttıñız, yaşlar. Yaşlar qayerde şimdi esasen mına olsun Instagram, ne anda TikTokmı ve ilâhre, ilâhre. Çünki Instagramda da Crimean Tatars'nıñ saifesi bar. Belki de içtimaiy ağlarda da çoqça malümatnı yerleştirmege kerek. E, men bilesem, bu doğru fikir, çünki mına bu Instagram, Vkontakte, olardan bizim dostlarımız bu yayın aqqında Bildiler, eşitilir, e? Eşitile, e. Onıñ içün men bilesem, böyle de bir viktorinalarnı kerek yapmağa, olar daa çoq istegi olur ondan soñ. No, Ana tili programması çıqa, içtimaiy ağlarda da, QTV YouTube kanalında da çıqa. Bugün biz Ruşenni qırımtatar tilinde laf etkenini eşitermizmi, yoqmı? Men, aceba. Ebet, şimdi o aytar. Vremя продемонстрировать твои все навыки, расскажи все, что ты знаешь. Так, тут я не готовился, да. On beş ders demek. On beş On beş ders. ders, doğru. Aha. Aha, хорошо. Быстро вспомним. Qısqadan. Так. Ayşe yardım Давай. et. Скажи, Ana. как Я тебя понял. зовут? Я понял. Давай подсказку. Как обычно. Потому что я сейчас произнесу неправильно, скорее всего. Menim. Menim Menim adım Ruşen. А, Так. А, ну, menim adliyeci. Юрист. М, Что еще? Qaç yaşında? Про что хочешь сказать? А, Давай что-то про возраст, наверное. Потому что цифры мы Men проходили. on sekiz. А, men on sekiz э, Yaşında. Yaşında. Да. Yaşındam. Yaşındam. Ох уж эти поправки. Tekaran eyecanlana. Elbette, ola bile, canlı yayında, çünki, qıymetli dostlar, Eñ men bel- esası, E, laf istek. etmek ve tırışmaq, İstek, ebet. Elbette. İşte, neni aytmağa ister ediñiz bizim seyircilerimizge, Ana tili programmasınıñ mühlislerine, diñleyicilerine, baqqanlarğa? Böyle de bir Nasiyet aytmaq isteyim, keliñiz, em de yaş nesil, halqımız, keliñiz beraber qırımtatarca laf eteyik. Böyle de bir adet yapayıq qırımtatarca laf etmege. Çünki yaşasın bizim tilimiz, yaşasın halqımız. Ana, böyle bir şiar, lozung degeni. Lozung deymiz de. Çoq güzel, çoq güzel. İşte, siz ayttıñız, yañı ana tili programmasınıñ yañı, demek, qısmı olacaqtır. Tamam şimdi fursatımız bar, bu ana tili programmasınıñ yañı qısmını Qısmet baqmağa. olsa, biz onı seyir etermiz. Men hatırlatmağa isteyim, Ana tili programması bu asılında büyük bir leyha, Qara Deñiz Production studiyasınıñ leyhası ve onıñ üzerinde balaban taqım çalışa. Bu, Tilşınaslar, tilşınaslar, ocalar, demek, elbet, e. alıp barıcılar. Soñ tehnikiy taraftan da bu Bütün büyük taqım. iş. E. Şunıñ içün siz onı bizim saytımızda, Crimean Tatar saytında seyir ete bilesiñiz, Ve bu çeşit programmanı. içtimaiy E. ağlarda olsun, Facebook, Instagram, sınıfdaşlar, VKontakte, er yerde Ana tili programması çıqmaqta. Qıymetli dostlar, mına Ayşe ve Ruşen aytqanları kibi, On beş qısım endi yazıldı ve internette olar barlar, doğrumı? Ebet. Er bir mühlis, diñleyici, seyirci onı Baqıp tapa ögrene bile bile. ana tilimizni. Ve eñ esası, er şey bedava şekilde. Tek bas anavı Tek knopkağa istek olsun, ve ebet. olacaqtır. Biz ise yañı yayınını, da? Yañı Qısmı. programmanı E, programmanıñ yañı baqacaqmız şimdi. qısmını O da ana, baqacaqmız. Halqara ana tili kününe bağışlandı. Keliñiz seyir eteyik beraber. Selâm aleykum, Ruşen! Bayram hayırlı olsun! Selâm aleykum, Ayşe! А, Байрам – это же праздник, правильно? А с каким тогда праздником ты меня поздравляешь? С Международным днем родного языка, который отмечается в целом мире 21 февраля. Halqara ana tili künü. Ну, ana tili и kün я знаю, что это за слова, это родной язык и день, а halqara? Halqara. Halqara, я так понимаю, это международный? Угу, Все верно. И так как наш родной крымско-татарский язык один из языков мира, для нас 21 февраля стал днем крымско-татарского языка. Кстати, помнишь, в наше первое занятие Тимур Оджа подробнее рассказывал об этом? С разрешения Тимур Оджа хочу дополнить его рассказ о родном языке. Крымско-татарский язык по-настоящему уникален. Благодаря богатству своих диалектов он относится сразу к двум группам тюркских языков – огузской и кыпчакской. Зная крымско-татарский язык, можно свободно общаться с носителями огузской группы – это турки, азербайджанцы, узбеки, гагаузы и так далее. И с носителями кыпчакской группы – это казахи и киргизы. Ну ничего себе, я думал, английский язык открывает двери в мир, но, как оказалось, наш родной язык не отстает. Более того, на кыпчакских языках разговаривают более 20 миллионов, а на огузских более 125 миллионов человек. То есть, зная крымско-татарский язык, я смогу общаться со 150 миллионами людей? Да, Рушен, верно. И нам нужно об этом рассказать всем нашим ровесникам, убедить их в том, что важно знать родной язык и сохранять его. Selâm aleyküm, dostlarım. Сегодня, когда мы говорим о Дне родного языка, встретиться с вами особенно приятно, ведь цель, которую вы поставили перед собой, она самая важная для нас – это знать и сохранить родной язык. Айше, ты прекрасный учитель. Рушен, так держать. Запоминай новые слова, учи правила, пытайся говорить и не бойся ошибаться. Не спотыкается в пути лишь тот, кто никуда не идет. Ох, что-то я сегодня расчувствовался, но не рассчитывайте, я не забыл о домашнем задании. Давайте посмотрим, как Рушен его выполнил. Первое задание. Birinci vazife. Вместо точек нужно было поставить аффиксы винительного падежа «ны» или «ни». Dostnı, qarnı, qışnı, yağmurnı, qarğanı, bülbülni, bostannı, gülni, adliyecini, mimarnı. Второе задание. Ekinci vazife. Нужно было распределить слова по падежам. Именительному, родительному, дательно-направительному и винительному. Dostum, turna, deñizci, qoranta. Dostumnıñ, turnanıñ, deñizciniñ, qorantanıñ. Dostuma, turnağa, deñizcige, qorantağa. Dostumnı, turnanı, deñizcini, qorantanı. Третье задание. Üçünci vazife. Нужно было составить предложение из представленного набора слов и перевести их на русский язык. Biz güzel Qırımnı sevemiz. Мы любим наш прекрасный Крым. Qartana bugün torunlarını bekley. Бабушка сегодня ждет внуков. Amet qız qardaşını kördi. Амет увидел младшую сестру. Молодец, Рушен, ошибок нет. А как дела у вас? Были ошибки? Наверное, да. Но вы не расстраивайтесь. Продолжайте заниматься и шаг за шагом идите вперед. Айше, мы с тобой говорили о Дне родного языка. Как будут все дни недели по-крымско-татарски? Молодец, Рушен, ты наконец-то начинаешь задавать тон нашим занятиям. Başlaymız, начинаем. Итак, первый день недели – понедельник. Мгм. Bazar ertesi. Bazar – это рынок, базар. Erten, ertesi – это утро. Кстати, erte – это рано. Есть и синоним к слову утро – saba. Ну, saba я знаю, что это такое. Помню, что учила меня здороваться. Saba şerif, şerifleriñiz, а, hayırlı Olsun. olsun. Salı – вторник. Кстати, этот день недели считается у нас тяжелым днем, как понедельник у русских. Поэтому во вторник важных дел не начинают. Хорошо, спасибо, что сказала, я обязательно это запомню. А дальше? Среда – çarşenbe. Çarşenbe. Мгм. Cuma aqşamı – четверг. Cuma – пятница. Cuma ertesi – суббота. Попробуй сам объяснить, почему эти дни недели так называются. Ну, я так понимаю, главное слово здесь cuma. Cuma... А, ну да, это пятница. Я помню, есть Cuma Cami в Евпатории, а, в Кизлеве. Я был там несколько раз. Это переводится как э, пятничная мечеть, еще ее называют хан, хан Cami, правильно? Все верно. Так э, как переводится четверг? Почему четверг это cuma aqşamı? Так, четверг cuma aqşamı. Главное слово здесь cuma aqşamı. Но если это дословно, то это вечер перед пятницей, но как-то не очень красиво звучит. А, ну день перед пятницей, то есть как раз-таки день до пятницы, четверг. А суббота, cuma ertesi, это день после пятницы, то есть утро после пятницы. Все верно. Теперь мы дошли до воскресенья. Базар künü. Мгм. Буквально день базара. Видимо, в старину базары работали только по воскресеньям, поэтому наши предки их так и назвали. Да и сейчас мы в основном ходим за покупками именно в этот день недели. Воскресенье. Bazar künü. Bazar ertesi, понедельник. Salı, вторник. Çarşenbe, среда. Cuma aqşamı, четверг. Cuma, пятница. Cuma ertesi, суббота. Bazar künü, воскресенье. А как будет э, неделя? Неделя по-крымско-татарски afta. Afta обязательно запишу. Мгм. И чтобы ты не расслаблялся, просклоняй слово afta в четырех падежах, которые ты уже знаешь. А, ладно, давай. Именительный падеж ne afta, родительный neniñ aftanıñ, э, дательно-направительный nege aftağa, правильно? И винительный neni aftanı. Мгм. А теперь попробуй просклонить слово kün – день. Так, э, день kün, künniñ, э, künge и künü. Молодец. Ого, молодцы! Вы хорошо поработали с уже известными четырьмя падежами. Осталось подчинить еще два падежа крымско-татарского языка. Начнем с местного падежа. По-крымско-татарски «yer kelişi». Он так называется не потому, что он местный, а не какой-то там приезжий. Название падежа от слова «yer» – место. И оно говорит само за себя. Слова в местном падеже в крымско-татарском языке означает местонахождение предмета. Но бывает, что местный падеж указывает на временные отношения. Посмотрите на эту таблицу, сделайте скриншот, это вам пригодится. Yer kelişi – местный падеж. Kimde – у кого, на ком, в ком. Nede – у чего, на чем, в чем. Qayda – где, куда. Ne yerde – где, в каком месте. Ne vaqıt – в какое время, когда. Аффиксы та, да, те, де. А теперь подробнее. Начнем с аффиксов. Их всего четыре. Варианты для твердых, мягких, звонких и глухих звуков. И слова в местном падеже образуются прибавлением этих аффиксов. Qış – зима, qışta – зимой. Azbar – двор, azbarda – во дворе. Tepsi – тарелка. Tepside – в тарелке. Айше и Рушен, скажите, какой нужно использовать аффикс местного падежа? Аффиксы «та», «те» используются, если основа слова заканчивается на глухой согласный. А аффиксы «да», «де» используются, если основа заканчивается на звонкий согласный. Так это правило созвучия. Если в слове основе а, последний звук гласный твердый, то мы ставим твердое та, да. Да, Правильно? всё верно. А если последний мягкий, то мы ставим мягкий та, те, Нет. Де, те. де, те. Ну, это правило созвучия. Maşalla. Теперь поговорим о вопросах местного падежа. Глядя на таблицу, вы, скорее всего, заметили, что крымско-татарский местный падеж в чем-то похож на предложный падеж русского языка с его вопросами о ком, о чем. Убедитесь сами. На чем? На столе. Nede. Masada. В чем? В воде. Nede. Suvda. В ком? В человеке. Kimde. Insanda. Кроме того, местный падеж соответствует родительному падежу русского языка с предлогом «у». У кого? У моего отца. Kimde. Babamda. И, конечно, слова в местном падеже указывают на место и время, отвечая на вопросы «qayda», «куда», «где», «ne yerde», «где», «ne vaqıt», «когда», «в какое время». Рушен, ты все понял? Мы с тобой местные, и падеж у нас местный. Мгм. Yer kelişi. Тимур oca нам все подробно объяснил. Работаем по привычной нам схеме. Мгм. Я тебе говорю слово по-русски, ты его переводишь на родной язык в местном падеже. Хорошо. Смотри в таблицу, которую тебе дал Тимур oca, она тебе поможет. Мгм. Итак, слово «sofra». Так, sofra – это обеденный стол. А, на чем или где? Nede, ne yerde. Ne yerde. Ne yerde, э, sofrada. Все верно. Усложняю задачу. Aqşam, saba и ağam. Так, э, у кого kimde ağamda, то есть у моего старшего брата. Э, во сколько ne, ne vaqıt sabada aqşamda, то есть утром или вечером. Maşalla. Теперь попробуй составить простые предложения. И помни о порядке слов. Я помню, что вначале идет подлежащее, а потом сказуемое. Так, ну давай. Я живу в Симферополе. Men Aqmescitte yaşayım. Moy drug живет в Бахчисарае. A, menim dostum. Menim dostum. Menim dostum Bağçasarayda yaşayım. Yaşay. Yaşay. Doğru, правильно. Итак, пришло время рассказать о последнем падеже. Исходный падеж. Çıqış kelişi. От слова çıqış. Выход, уход, исход. И вы, скорее всего, понимаете, почему он так называется. А сейчас посмотрите таблицу, скопируйте ее и держите под рукой. Çıqış kelişi. Исходный падеж. От кого? Из кого? Neden. От чего? Из чего? Ne yerden. Откуда? Ne vaqıttan. С какого времени? Kimnen. С кем? Nenen. С чем? Аффиксы. Tan, dan, ten, den, nen. Исходный падеж обозначает исходный пункт действия, движения, то есть откуда исходит действие, откуда начинается движение. И делается это с помощью аффиксов den, dan, ten, tan. Кстати, еще их называют аффиксами отправления. Это можно увидеть на примерах слов, отвечающих на вопросы «от кого», «из кого», «от чего», «из чего», «откуда». Haberni men Ayşeden eşittim. Новость я услышал от Айше. От кого? От Айше. Kimden? Ayşeden. O Yaltadan keldi. Он приехал из Ялты. Откуда? Из Ялты. Ne yerden? Yaltadan. Men onı suvdan çıqardım. Я вытащил это из воды. Из чего? Из воды. Neden? Suvdan. У исходного падежа есть и временное значение, отмечающее, с какого момента началось действие или движение. Dersler sabadan başlana. Уроки начинаются с утра. С какого времени? С утра. Ne vaqıttan. Sabadan. Еще одно значение слов в исходном падеже – из какого материала сделан предмет. Bu pıçaq demirden yapılğan. И, наконец, к исходному падежу относятся слова, отвечающие на вопрос «с кем?», «с чем?». Men anamnen kontsertke bardım. Я ходил на концерт с мамой. С кем? С мамой. Kimnen? Anamnen. Да, последний падеж оказался богатым на вопросы и на значение слов. А ты не переживай, просто вспомни, что он исходный, и все само по себе уложится. От кого, от чего, а, с откуда, с какого Мгм. времени, с кем и с чем. Не переживай, все предельно просто. Ну, в принципе, я готов. Меня впереди ждут еще 150 миллионов друзей. Да, теперь у тебя есть стимул, поэтому начинаем. Не забывай заглядывать в таблицу. Ага. Итак, Ала, şeer, автобус, университет, qar. Aladan, şeerden, а, автобусnen, universitetnen Мгм. и а, qardan. Мгм. Doğru, правильно, молодец. А теперь давай посмотрим видео, которое подготовили мои друзья. Siz qayerden keldiñiz? Men Kezlevden keldim. Siz Kezlevden ne vaqıt keldiñiz? Men saba keldim. Bu kitapnı qaydan tapayım? Bu kitap masada yata. Sen bu kitapnı qayerden aldıñ? Men bu kitapnı kitaphaneden aldım. Pıçaq neden yapılğan? Pıçaq demirden yapılğan. Bu pıçaqnı kimden aldıñ? Bu pıçaqnı emcemden aldım. Составим простые предложения. Я буду задавать тебе вопрос, а ты отвечай на него. Ну, давай попробуем, хотя это довольно сложно для меня, но пора бы начать, да и пообещай, что с тяжелыми и неизвестными для меня словами ты поможешь. Хорошо, yahşı. У кого ты взял розу? Роза – gül, брать – almaq. Ага, получается, men gülni dostumdan aldım. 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 А, я взял розу у своего друга. Мгм. На чем ты приехал в кафе? А, men kafege taksinen а, aldım. Keldim. А, men, к- men kafege taksinen keldim. Я приехал в кафе на такси. Мгм. Откуда ты приехал в Акмесджит? Men Aqmescitke Yaltadan. а, Yaltadan. Yaltadan keldim. Я Мгм. приехал в Симферополь из Ялты. Мгм. С кем ты пойдешь в университет? Идти barmaq. А, Sağ ol, men universitetke Ruslanen baraca. Baracam. Baracam. Правильно? Да, все правильно. Maşalla, Рушен. Итак, друзья, у нас сегодня был очень плодотворный день. Мы сегодня славно поработали и смело можно сказать, мы с вами освоили все шесть падежей крымско-татарского языка. Признайтесь, поначалу казалось, что это очень сложно. Куча вопросов, две кучи аффиксов. Но, как вы сами убедились, эти сложности вполне преодолимы. Главное – внимательность и желание изучать родной язык. Давайте запишем домашнее задание. Первое задание. Birinci vazife. Вместо точек поставьте аффиксы местного и исходного падежей. Второе задание. Ekinci vazife. Вместо точек напишите аффиксы местного и исходного падежей к личным местоимениям. Третье задание. Üçünci vazife. Переведите предложение на крымско-татарский язык. Mına böyle Ana tili programmasınıñ yañı epizodı, yañı. Yañı qısımını Qısımını, kördik. On altıncı, ğaliba, qısımı edi. İşte bu Ana tili programmasını siz Crimean Tatarsnıñ saifelerinde köre bilesiñiz, ögrene bilesiñiz, çünki eñ esası tilimizni qullanmaq, ögrenmek, demek kelecegimiz ondan soñ parlaq olacaqtır, mıtlaqa, inşalla. İşte, Arzı, böyle bir sual saña berecem. Sen mına künde eñ çoq nasıl sözlerni qullanasıñ, ibare olsunmı, cümle olsun, öyle bir top beş barmı? Nu, birinciden selâm aleyküm. Maşallah. Belki de. Yahşı. Soñra. Aş, barıp yatayım, barıp. Siziñ eñ sevimli sözleriñiz ğaliba. Menim demek ki. Men bilesem tek menim degil. Bu top pât dedim, top beş yani. Lâkin şimdi bu yerde olğan musafirimiz ana tilimizni 24 saat içinde qullana, atta. Yuqlağanda bile. Yuqlağanda da tüşlerini ana tilinde köredir. Keliñiz onnen tanış olayıq, qıymetli dostlar, Abduraman Egiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız, efendim. Abduraman, elbette ki, ana tilini yahşı bile, er yerde qullanmağa tırışqan bir insan ve Bu insan içün er, er kün ana tili künü. Er kün ana tili künü, öz marafonını keçire, qıymetli dostlar. Bunen beraber, Abduraman soñki Yıllar içinde iş adamı da oldı, biznesnen oğraşa. Bu aqta da bir-eki laqırdı eterik. Asılında, 24 saat devamında ana tilini qullanmaq bu nasıl, Abduraman? Bu tabiiy bir şey yani. Tabiiy bir şey. Er bir adam içün bir ana tili olur. Yani bu tilde tüşüngen, amel etken, laf etken tili, yani birinci tili. Yani, onıñ içün biz de o şekilde doğdu, doğğanımızdan berli bu tilni qullanıyıq, ana tili olaraq. Yani bu tilde tüşüngen ve çoqsı laf etken til ana tili oluy, menimce. İşte, köredirse, men Abduramannen çoqtan tanışım, bir vaqiyada yaqarlıq merkezi, zapravkada Abduramannen körüşken edik. Keldi, Başta ana tilinde laf etti, soñ o insan bir şey añlamadı, soñ ukrain tilini qoştı, soñ daa bir şey. Lâkin öz talabını o ömürge keçirdi. Bir insan keldi, başladı onen laf etmege. Böyle bir vaqianı men hatırladım, kerçek aytsam. Evel divan Çoqtan edi. qavehanesinde de öyle edi ğaliba, sen anda kirseñ, tek ana tilinde er kes laf ete, sen añlamasañ, anda bir şey Sımarlap Olamazsın demek. E, ola bile. Abduraman, bunıñ tarihı barmı? Bu balalıqtan tilge öyle bir sevgi aşlanğanmı? Şimdi bu bir maya desem olacaq. Yani biz bu mayanı ecdadımızdan kördik. Qarbabamız, Alla rahmet eylesin, Abdureşit qarbabam ve bugünki, bugün hayatta olğan Seyar qarbabam da 90 yaşını keçtiler. Olar ekisi de bu işke pek diqqat bere ediler. Ve olar içün, ve bizim ailemiz içün, qorantamız içün bu bir şeref meselesi, bir şart meselesi, tabiiy bir al. olaraq, efendim, olıp keldi. Onıñ içün biz balalıqtan berli bunı kördik yani. Ve aynı böylen devam ettik. Soñ endi talebelik vaqtında dostlarımnen beraber oquşqa kirgenden soñ daire kiraladıq ve anda da bir hural yaptıq, şart qoydıq, dedik, keliñiz, biz, efendim, milletimizni seviyik eken, kelecekni tüşüneyik eken, özümizden başlayıq. Yani bu boş laf qalmasın, amel eteyik. Ve Bu dairede ana tilimizde laf eteyik, ep. Bilmegen ya da başqa bir cümle, başqa bir tilni qullansaq, efendim, onıñ da bir cezası olur. Mana mında bir, efendim, yaşe qoyayıq, anda para qoyulsın, yani. Kapik bile olsa qoyulsın. Sportivnıy interes dayın mına aytalar. Yani o başına bir tolıp başladı, soñ, efendim, devam etmedi böyle, çünki er kes keçti, yani. Çünki bu bir sıñır edi. Palığa çıqtı ğaliba. Palığa çıqa, bir sıñır. Onıñ içün, efendim, bir aydan soñ, yani biz anda üç-dört arqadaş qala edik bu dairede, er kes keçti. Ve ondan soñ er kes içün bu tabiiy bir al oldı, yani. Ve ondan başlap, yani biz hayatımızda er yerde, Qırımda misal içün, er kesnen öz tilimizde laf etemiz. Şimdi çoqusı adamlar, qırımlar olmasalar bile, yani başqa Milletniñ adamları, olar da medeniy adamlar çoqusı, yani olar da añlayışnen bunı qarşılay. Ve mında problem yoq. Problem bizde. Biz bunı bir problem köreyik. Normalde böyle bir problem yoq yani. Yani er bir adam öz tilinde laf etir. Añlamağanlar bile bunı tabiiy bir şekilde qarşılar, sual sorar, tercime etersiñ, aytırsıñ. Amma bunı istemek kerek. Bunı qarar vermek kerek, e, men böylenim, men öz tilimde laf etecem. Ve bunı bir qahramanlıq körmemek kerek, yani bu bir qaramanlıq degil, bu tabiiy bir al. Başqa türlü olması tabiiy degil, ğayri tabiiy. Onıñ içün eger bir adam özüne sayğısı olsa, Bu bir şeref meselesi, menimce. Efendim, özüne sayğısı olsa, özüniñ ecdadına, ana-babasına nasıl ki bir sayğısı, mesüliyeti var, aynısı öz tiline de, özüne de, efendim, saip çıqmaq kerek yani. Ve bunı tabiiy bir al yapmaq kerek. Ve bunı yapqandan soñ insanlar da saña böyle davranır. Yani seni körgende, Bazı bir öyle bir oluy ki, bir adam sennen qırımca laf etiy, yanına başqa birisi keliy, çeviriliy, onen başqa tilde laf etiy, farq etmez, farqlı tillerde yani. Onıñ içün mında, efendim, bir adam özüne qarar verse, bunı amel etse, etrafta buña köre davranıy yani. Abduraman dostum, ayta bilesiñ, mına balalarıñızğa kelgende, balalarıñız bardır. Qorantıñız asılında büyük, çünki eki qardaşıñız bar, e? Öyle ola ki, büyük insanlar, yani ana-babalar tilni bile, laf ete, lâkin balalarğa kelgende, bala bağçasından evel, mektepten evel bala ana tilinde laf ete edi. Bala bağçasına bara, mektepke bara, deyler bozula. Sizde nasıl vaziyet? Bizde balalarımızdan mektepke varmadı. A, daa kiçikler. Daa varmadılar, bundan, bu tecrübemiz daa yoq. Amma, efendim, bugünge qadar, efendim, er şey ana tilimizde keçe. Menimce, böyle de devam eter, çünki bir qorantada, yani şimdi er kes aynı tilde laf etse, bala da qorantada bu tilde laf eter. Yani başqa yerde, efendim, müessisege köre, cemaatqa köre, milletlerge köre til, farqlı tillerni adam qullanır, bala da böyle. Amma evde, evge, yani o bir haledir, efendim, anda kelgende gene anda çoqusı laf etken tilge keçer. Çünki bir adam ya da eki adam, üç adam aynı zamanda farqlı tillerde laf etip olmaylar. Bir de bir tilge keçiyler. Onıñ içün olardan birisi ya da ekisi bir tilde kesin-kes laf etse, kesen-kes laf etse, üçüncisi de, dörtüncisi de soñ olarğa uyay. Bu tabiiy bir şey. Onıñ içün eger qorantada qarbaba, qartana ya da ana-baba, farq etmez yani, bunı bir şart qoysa, bunı menimsese ve böyle bir qarar berse ve bunı amel etse, başqaları da uyar. Başqa türlü bu zaten olmay. Onıñ içün, menimce, bizim qorantamızda da ve men tanığan qorantalarda böyle problem yoq yani. Yoq yani. Eger ana-baba saip çıqsa özüniñ tiline, er kes laf ete. Ve ne güzel öz şivesinde laf etesiñiz, e? Bizim tilimizniñ zenginligini köstere pek. Evet, bu, eger bir adam tilni luğatnen ya da kitaptan ögrense, edebiy Tilde ziyade laf eteyik. Biz endi qorantadan kelgeni içün aynı mayanı tabiiy olaraq devam eteyik. Biznesnen oğraşasıñız, meselâ, şirketiñizde tek qırımtatarlar çalışadır ve olar tilni bilelermi? Bizde farqlı milletler de çalışa, amma, efendim, til probleması yoq, yani. Farqlı tillerni qullanayıq, amma adamğa köre. Yani kimnen laf etseñ, onıñ tiline keçeyik, yani. Amma çoqusı, ebet, bizim tilimizde laf eteyik. Yani işke kirecek insan. Müşterilernen de öyle, er kesnen. Yani bizde til probleması yoq. Eger bir adam ana tilinde laf etmege istese, serbest. Başqa tilde laf etmege istese, serbest. Adamğa köre degişiy. Aslında til problema degil ki, yani. Adamnıñ komfort ola bilecegi bir, efendim, bir tilni seçmek kerek ve onen laf etmek kerek. Men, misal içün, qırımca laf etsem, menen er kes qırımca laf etey ve ilâhre. Belki de siziñ şirketiñizge kelecek müşteri ana tilinde laf etse, işte bu. Bir skidka beresiñiz. Bir endirim yapa bilesizmi? Kampaniyalar oluy, elbette, efendim. Kampaniyalar devamlı oluy. İlân etmege Er vaqıt kerek. tapılır bir kampaniya, bir sebep tapılır yani, elbet. Yahşı. Belki de mına bunen beraber yaqın kelecekte bir de bir leyhalar üzerinde çalışmağa ister ediñiz, çünki siziñ endi tecribeñiz bar. Çünki evel çoq çalışa ediñiz mına til oğrunda. Ebet, evel biz bu saada çeşit türlü leyhalar yapa edik. Amma şimdi, efendim, endi leyha degil de, öz Kündelik, efendim, işimiznen bağlı qaldıq ve menimce, mana bunı añlatmaq kerek. Adamlar tilni bir ayrı olaraq degil, bir büyük medeniyetniñ bir, efendim, temellerinden birisi kibi körmek kerek. Yani bu Yani saba turdım, dört-beş kelime, aqşam dört-beş kelime, ancaq evde degil yani. Bir adam özüni büyük bir milletniñ, büyük bir medeniyetniñ parçası olaraq körse, efendim, ister-istemez, illa ki bu tilni ögrenecek ve laf etecek yani. Bunıñ başqa çaresi yoq yani, çaresi yoq. Ve, efendim, ve bunıñ coğrafiyası da keñ, saaları da keñ. Yani biz özümizni tanımağa istesek, Tilsiz olmaz yani. Çünki biz büyük bir medeniyetniñ adamlarımız, milletimiz yani. Efendim, eger biz altın devirge kisecek olsaq, til bilmeyip neni ögrenecen yani? Elbette. Yani bir de bir, bir de bir Gerayımıznıñ divanını oqumağa istesen, öz tilini, ana tilini bilmeyip, nesini oquycaq yani? Onıñ içün bu maqsatlarnı keñleştirmek kerek, til qullanma dairesini keñleştirmek kerek ve bu, ve bu episi adamnen bağlı. Adam ne istey? Eger bu menim emanet, yani bu maña ecdadımdan kelgen bir emanettir dep davransa, emanetke hıyanetlik olmaz zaten. Efendim, bir ve onıñ faydalarını körmek kerek. Bu tilde laf etken adam ta Çin sıñırından Başlap, misal içün, efendim, Orta Asiyanı tüşünsek, Çin sıñırı, Balkanlarğa qadar serbest, efendim, dostluq qura bile, işbirlik yapa bile, efendim, iş qura bile ve ilâhre, ve ilâhre, araştırma yapa bile, ilimnen oğraşa bile ve ilâhre, ve ilâhre. Onıñ içün qıymetlerimizniñ ve elimizde olğan emanetniñ, efendim, Qıymetini bilmek kerek ve faydalanmaq kerek. Onı tek bir rafqa qoymaq içün degil, onı er kün qullanmaq kerek yani. Doğru. Yani ana tilini bilmek çoq fırsatlar aça. Pek çoq fırsatlar aça ve birinciden özüni tanımaq tarafından. Yani biz özümüzniñ kim olğanımıznı bilmek kerekmiz. Yani bu bir bu büyük bir medeniyet. Nasıl añlatayım? Misal içün, bir adam eger öz tilini bilse, demek ki, eski kitaplarnı oqup ola. Demek ki, özüniñ kim olğanını añlay. Misal içün, bunıñ dinge de tesiri barmı? Var. Çünki biz hanefiymiz, maturidiymiz, bizim kitaplarımız bar. O kitaplarnı oquğan adam, efendim, elbette, özüniñ kim olğanını añlaycaq. Amma öz tilini bilmegen adam özüniñ tarihını, kim olğanını, qaysı bir medeniyet parça, yani tarafında olğanını añlamağanı içün onı yarın aldatmaq da qolay olur yani. Amma temeli sağlam olsa, efendim, bu qadar da qolay olmaz. Maşallah. Elbette ki, er şey vaqıtnen bağlı. Seni pek meraqlı diñlemege, eşitmege, Abduraman. Çoq sağ ol kelgeniñ Siz de çoq içün. sağ oluñız, işiñiz qolay kelsin. Marafonımıznı yaraştırdıñ ve, elbette ki, daa bir kere aytmağa kerek ki, tilni 24 saat devamında qullanmağa mümkün ve kerektir. Abduraman bey kibi. Abduramannıñ misalinde. Sağ ol, Allah qolay ketirsin. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Şimdi ise efirimizni, qıymetli dostlar, güzel yayınımız kene de devam ete. Jurnalistlerimiz marafon çerçivesinde azırlıq kördiler ve, bilgenime köre, güzel bir sotseksperiment azırladılar. Ebet, olar çeşit müessiselerge kirip, tükânlarğa kirip, ana tilimizde laf etmege tırıştılar ve olarğa nasıl cevap berdiler ve asılında cevap bermege Bildilermi, E, onı şimdi. unutıldılarmı degen suallerge şimdi bizler mıtlaqa cevaplarnı alaraq baqamız. Mına bir ay evelsi hastalanğan edim. Başım ağırmağa başladı. Ekimge bardım. İlâclar yazdı, içtim, amma toqtamay. Mına endi baş ağrısını toqtatmaq içün belkim de yañı bir ilâclar çıqqandır. Tevsiye etersiñiz? Siz qırımtatarca laf etmeysiz? Laf etemen, no bek yahşı bilmeymen. O yañı bir ilâc? Nu, ne novıy, no davno uje est takoy, ili Nurofen можно тоже хорошо помогает. Bunı mümkün, e? Da, yahşı. Qaç kumuş? 140. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Maña 200 kümüşlik 95 benzininden beşinci kolonkaya qoysarsızmı? 200 kümüş, 200 kümüşlik, ya. Yahşı, qoydım. Aha, sağ oluñ. Afiyet olsun. Pek yahşı. Qaveniñ fiyatları bu. Baqıñ, nasıl talep etesiz. Yahşı, çoq sağ oluñız. Afiyet olsun. Ha, qoydılarmı endi? Qaç kümüş? 200 kümüşlik. Конечно, qoydılar. Qoydı, ya? Aha, ha, yahşı. Sen çoqtan beri çalışasıñ mında? O, uje üç yıl. Üç yıldan beri Dört yıl. Ha, dört yıldan beri, ya? Seniñ adıñ nedir? Emil. Qani, maña 95 benzin 500 kümüşlik qoyarsızmı? Operator çalışamı? Ne понимаю. Платить здесь, да, я заправляю. Nasıl qave bar? Amerikano, turkish, kapuçino, latte. Sütlü qave, nasıl süt ketiresiñiz? Çiy süt ya da pişirilgen süt? Pişirgen süt. Pişirilgen. Men aysa sütlü içerim qave. Maña qara qave, em de qavege ne teklif eter ediñiz? Bilmeyim, belkim de tatlılıqlardan bir şeyler bardır. Tortçiki, ştrudel, oçün vkusnıy, oçün svejiy. Ştrudel minut dvadtsat budet, on iz-pod nojа delayetsya. A, beklemek kerek olur, e? Yoq, 20 daqqa. A ne, ne tez? Ne tez azır olacaq? Tort, tort, çak-çak, eklerı. Olar taze, bugün pişirilgen? E. Mümkün, e, sımarış yapmağa? A yüzüm yaprağından bar sarma? Bar, mangalda. A bu etnen kete ya da ayrı? Yoq, o ayrı. Fiyatı biri, 200 kümüş bir portsiyası, altı dane portsiyada. Altı sarma. Altı sarma. Bu da tez olur, amma tez olsun, vaqtımız az. On, on, on beş daqqa öyle. A sarma beş daqqa? On daqqa, yoq, sarma beş daqqa тоже olmaz. On daqqa вот. Bir on, on beş daqqa beklemek kerek, e? Yahşı, çoq sağ oluñız. Zeynep hanım, çoq sağ oluñız, pek lezetli, em de siz bizge ana tilimizde cevap berdiñiz. Kerçekten de sizge maşallah, biz böyle bir eksperimentni bugün çıqaramız. Siz keçtiñiz, sağ oluñız. Sağ oluñız, pek memnün oldıq siziñ qavehaneñizde bulunmağa. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. İşte Arzı kördik, e, sots-eksperiment, çeşit. Meraqlı neticeler, e. Çeşit müessiselerde ana tilini nasıl bileler, laf etelermi, asılında insanlarnı añlaylarmı, yoqmı? İşte men belesem, elli ellige cevaplar oldı, kim bile, kim bilmey. Sizde Mamaq qasabasında, anda mına tükânğa kirseñ, laf etelermi ana tilimizde? Elbette, sen başlasañ, elbette ki, cevaplarnı eşitirsiñ. Çünki sizni Lâkin tanıylar, başlamasañ, basa-bas, anı yabancı tilde Laf eteler. Kene de til seviyesi, qıymetli dostlar. Nevbetteki musafirimiz endi studiyamızda. Keliñiz onnen tanış olayıq. Murat oca Yunusov. Siz aqqında çoq şey aytmağa mümkün. Em oca, em Tilşınas. Tilşınas, elbette ki, tenqitçi, daa neler. Murat oca er şeyni, tilnen bağlı er şeyni bile, 24 saat qullana. Tilni eñ yahşı bilgen insanlardan biri. Bizim hatalarımıznı köre, ayta ve ilâhre. Nadir ağa pek azırlandı mına siznen subet alıp barmağa, çünki dey ki, Murat ocanen öyle laf etmege biraz saqınasıñ, çünki hatalar ola ve o, Ola, elbette. elbette ki. Siz bizden saqınasızmı, ocam? Aksine böyle bir sual bereyim. Biraz raat olsun, Bilesizmi, Nadir ağa. bazı bir şeylerde men, yani bir şeyde bir qanun bar ise, er kes oña riayet etmek kerek. Onıñ içün, yani yazıq ki, bizde milletimizge has bir menmenlik degen şey bar, men bilem, Menim aytqanım doğru dep, amma, bilesiñ, bu şeyge baqıp oturmayım çoq da. Hata ise hata. Yani men onı zaten talebelerime de ayta edim, evde de biz bu şeyni balalar, yani bir hata yapqan taqdirde de, o de, o şekilde degil de, bu şekilde aytılmaq kerek. Bu yerde böyle hata yapma dep ayta, aytamız. Çünki Bu yapılmaq kerek. Yapılmağan taqdirde bir yañlış keçken keçse bir yerde illâ ki devam ete. İlp alalar onı. Halqnıñ böyle has ana durnoy primer zaraziteln degendayin şu arada ilp alalar. Buña bir misaller ketireyim şimdi nege? Yani madem tilnen oğraşam, men ekseriy allarda tercimelernen oğraşıp keldim bu yıl, soñki yıllar devamında. Ocalıq da yapqan edim belli bir vaqıt. Amma Sözlükni alalar, hususan tercime yapqan arqadaşlarımız deyim, manasını baqalar bir qaç sözniñ bir qaç manasını. Onıñ içindeki er bir sözniñ özüne has bir nesi bar, inceligi bar, er bir kontekstte qullanılacaqtayın qullanılmağa lâyıq degil. Meselâ, bir sözni ketireyim, tefsir sözü. Sözlükte Kommentariy de berilgen. Albu ki, tefsir sözü hususan diniy bir diniy metinlerge nisbeten qullanılğan bir sözdür. Quran tefsiri olur, ayet, hadis tefsiri olur, işte, ayet tefsiri olur, yani kommentariy. Amma şimdi Adiy yaşayışta olur mu? Yoq. Yani şimdi birev tefsir etti deseñiz uyğun olmaz. İzaatlar demek kerek, kommentariy. Birev izaatlar. Onıñ içün buña oşağan pek çoq çubarlıqlar bar nemizde, tilimizde. Manasını yañlış qullanalar. Meselâ, hatırlasañız, Ervin Bekirovnen siziñ neñiz azırlağan bir levha bar edi. Ervin ağa pek güzel misaller ketirdi andan. O sağ oluñız sizge degen şeylerni, yani doğrudan-doğru çoq rast kelgen şeyler, yani tamamen rus tiliniñ kalkası. Spasibo vam. Naz ette men, maña sağ olmam mümkün. Yani insan bir şey aytılacaq olsa, anav yahşı bir tüşünmek kerek. Yazacaqta da bu şeyni illâ ki tüşünmek kerek. Onıñ içün yani o padaqtan aqılıma keldi de, şurada ayıp, bağışlarsız, yapıştırayım bu sözni demeknen olmaz bir şey. Tüşünmek kerek. Tercimede de hususan bu müim. Yazılı edebiyatta olsun, Tercimelerde olsun, bu şeylerge pek diqqat etmek kerek. Yani, yazıq, yani er kes, yani baqam bazen, yani içtimaiy ağlarda birevler çeşit türlü gruppalar bar, bir şeyler muzakere etile, yani tilnen asla alâqası olmağan, deyik, başqa bir zenaat saipleri bazı bir özüniñ fikirlerini aytacaq olalar, işte, Biz, bizim anamız böyle dey edi, qartanamız böyle dey edi dep. Amma bilesizmi, yazacaq olsañız, iç olmadı, lütfen bir sözlükni açıp baqıñız, yani bu söz nasıl yazıla? Anav yazılğanda, tamam, aytmañız mümkün bir şeyni, amma şivede qullanılğan bir şeyni edebiy tilge alıp er yerde qullanmaq uyğun olmaz. Bu, yani, şive degen şey. Yani bu demek degildir, yani, şiveni qullanmañız. Tilimizniñ zenginligi bu, şiveni ille qullanmaq. Ya qullanıñız dep de rica etem zaten. Er kes, yani, ne qadar ziyade qullanılsa, tilniñ zenginligi bu şeyde körünir. Yani, onıñ içün, ana, tutıp da, ana, Bağçasaray tili eñ temiz til eken. Temiz til degen ibare qullanmaq, yani, doğru olmaz bu yerde. Yani edebiy til olaraq qabul etilgen edebiy norma Bağçasaray şivesi, amma yani onıñ içün başqa şivelerniñ hususiyeti ya da qıymeti buña nisbeten tüşürilmek kerek degen manağa kelmey ebet. Qullanıñız, utanmañız. Yani bazen insanlar saqına, ana, men şivemni añlamazlar, ne yapmazlar dep. Elbette, şimdi kelip te rahmetli Şakir ağamıznıñ da eseri bar edi, çölden kelgen, Sudaqqa kelgen bir nemiz, köylü andan az etip te alışqanı. Bazı insanlar añlamay, deyik, şimdi misal olaraq, şimdi çölden kelgen birisi kelip Üskütnen laf etecek olsaq, arada çoq añlaşılmağan şeyler ola, adetler bile farq ete. Meselâ, men bir zamanları eşitken edim, aytılğanda, Üskütte piçen terek üstünde qurutula eken, bilesizmi, yani sarp neler. Bu, bu şekilde, yani o, böyle meraqlı şeyler bar. Onıñ içün, yani tilniñ zenginligi pek müim bir şey. Amma kene de qaytaram, tercime meselesine kelgende, sözlerge diqqat etmek kerek. Çoq. Bu tercime dediñiz, ocam. Tercimende, mına, meselâ, bir cümleyi eger tercime etecek olsaq, onıñ bir beş-altı variantı bar, nasıl tercime etmeye mümkün. Angisi doğru olacaq? Bir-eki variant ola bilemi ya da tek bir? Elbette, elbette. Er kesniñ özüniñ usulı, üslübi bar. Yani arada Sinonim sözlerni qullanmaq mümkün, çeşit türlü, çeşit şekilde er kes özüne köre tercime ete. Amma, bilesizmi, mına taqip etkende baqasıñ ki, bazen sözlerni kontekstten suvurıp alalar, bir mananı, bir sözniñ manasını baqalar, asla baqasıñ alâqası olmağan bir şey, tam bam-başqa bir mana çıqa ortağa. Yani umumen tercime degen şeyniñ printsipi mantıq, yani mananı tercime etmek kerek. Sözme-söz tercime etilgende, yani çalılar içine kirip ketmek mümkün. Demek siz şimdi eger evge qaytsañız, qırımtatar yayınına qoşsañız, televizor olsunmı, internet olsunmı, birinciden alasız bir kâğıt ve qalem. E, o kâğıtlar yazıla-yazıla artıq belkim bir destan olğandır. Çoq öyle şeyler yazdım. Zaten Nadir arqadaşımız da bile, evel-ezelden aytıp tura edim böyle, bu böyle olmaz, bu şekilde olmaq kerek dep. Amma bu yahşı bir şey, faydalı yani. Yani, e, bilesizmi, faydalı, tenqit olğan yerde bir ilerleme, bir inkişaf ola. Tenqit olmasa, er kes mına bir şey çıqtı degence, yazıq ki, bizde ana, maşallah, aferin dep er kes maqtay, o ana, o adam da Qopayıp, ay, ne güzel şey yapa ekenim dep, olmaz, olmaz böyle bir şey. Tamam, maqtamaq kerek, güzel bir şey. Hususan balalarnı maqtamaq kerek. Amma yañlışını da köstermeseñ, yani men misal ketirgenim kibi, tefsir kibi bir sürü çalılar içine kirip ketmek mümkün. Ocam, mına, subetimizniñ başında siz dediñiz, bir qanunğa riayet etmege kerekmiz. Lâkin ocalar arasında da farqlı fikirler bar. Farqlı fikirler bar. Bunı Yani, nasıl? bilesizmi, şimdi böyle bir şey bar. Er kes, işte, farqlı mektepler demek mümkün, işte, benim eki universitetimiz bar. Yani, men böyle bir şey de aytayım, Oca oldı da, alâ derecede bir oca olıp çıqtı degen bir şart da yoq. Ocalarnıñ da pek çoq hataları bar. Men özüm de taqip etem, bazen aytam, bazen gizli böyle canını ağırtmaycaq şekilde aytmağa tırışasıñ, amma yazıq ki, er kesniñ canını ağırtqan bir hususiyetimiz bar. Ya eger ocalar arasında da, ocalar studentlerge bilgi bere, bunıñ neticesi işte, mına, biz de bitirdik bir aliy oquv yurtını, Arzı da bitirdi, mına, belkim, aramızda da farq bardır, onıñ içün Men bir qırımtatar fikirge kelip filologiyasını olamaymız. bitirmedim. A, bitirmediñ. Bu bizde başqa, demek. Öyle bir hucur alğa keldik, ocam. Ya, yazıq ki, bar, yazıq ki, bar. Bilesiz, mına, Er kes içün bu güzel bir usul deycegim, tek şu kitap oqumaq meselesi. Yazıq ki, şimdi mına bu içtimaiy ağlar peyda olğanı içün çoq adam. Qoluna bir kitap da almay, bir şey de oqumay, bu pek büyük yañlış. Belki çünki kitaplar öyle, nasıl deyim, olar başqa tilde yazıla da. Çünki biz mına laf etemiz er kün, amma bu adiy bir sözler ve bizim tilimiz öyle, nasıl deyim, fuqare oldı. Yoq, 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 fuqareleşme degil. Bilesizmi, aynı zamanda, işte, fuqare olıp qalmaması içün kitaplarnı oqumaq kerek. Demek, Çünki, kötermek mına, kerek bu baqıñ, seviyeni. kene de aynı şeyge aylanıp kelemiz, İçtimaiy ağlarda ana bir kesek muzakerelerde iştirak etkenler andaki hatalarnı köre, onı bir norma budır, bir etalondır, etalondır dep qabul ete. Albuki kitap oqusa, yani güzel şeklini körer ediler. Ondan ğayrı, meselâ, tevsiye eter edim ki, yañlış Lilâ Emir noqta org ğaliba bir saife, anda Yusuf ocamız, ürmetli Yusuf oca Aliyevniñ seslendirgen bir çoq eserlerinen parçaları bar. Güzel bir şey, diñlegenler içün em qulağı alışır telâffuzğa, çünki şimdiki yani ekseriyet yaşlarnıñ laf etme tarzı böyle bir kestirip aytqan kibi qaba laf eteler. Kestirip aytma, yani olarnıñ anav cağı meselesini bilesiz, cağı alışmağan kibi kele, telâffuzları da yañlış ola onıñ içün. Mına böyle şeyni eşitseler, güzel, faydalı olur edi. Amma kitap oqumaq şart. Onı çünki köznen körmek kerekler. Tabiy ki, til ilerliy. Şimdi siz alıp da, meselâ, rahmetli Ayder Osmannıñ Saba ola, hayır ola Eserni alıp da baqsañız, pek küçlü bir eser, er kesge tevsiye eter edim oqumamaqnı, pek acınıqlı vaziyet bu sürgün devrini ne yapa, tarifley. Anda o devirge has bazı sözler bar, şimdi olarnı, mesele, başqa türlü yazıla. Tabiy, devir talabı demem mümkün. Amma kitap er şeyniñ anahtarı deyim. Kitap oqumağan adamğa, oquğan adam em cümleniñ şeklini, sözlerniñ manasını da añlar. Onıñ içün, siz aytqan kibi, mına bu til fuqareleşme meselesi ortadan coyulır edi. Ocam, çoq sağ oluñız. Vaqtımız soñuna keldi. Men belesem, Murat ocamız çoq quvanacaq, eger biz kelecekte, biz, olsun studentler, alıp barıcılar, hata yapmasaq, demek, Murat ocamıznı bahtlı yapacaqmız. Doğrumı, ocam? Sağ olun. Benim başım köpke yeter. Çoq sağ oluñız. Ve tenqidimiz içün de çoq sağ oluñız. Arzı, efirimizni ne devam etecek? Efirimizni pek güzel bir yır devam etecek. Keliñiz. Seyreteyik, diñleyik. Elbette ki, qoşulamız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı. Balalıqta ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyamadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. dep közyaşını töke. Qartlarımız elini yayıp dualar ete. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Geze-geze toyalmadım, çoq yerleri köralmadım. Nasıl güzel Vatanımsıñ, ey güzel Qırım. Türküde olğanı kibi, Ey, güzel Qırım! Doğrumı? Eñ sevimli türkülerden biri halqımıznıñ. Elbette ki, populârlığı boyunca belki de milliy gimnimizge azaçıq ondan eksikçe populârlı. Qıymetli dostlar, şunı qayd etemiz ki, Ana tili marafonı yayınımızda canlı efirde Arzı Memetova yanında. Ve Nadir Dittanov. Çoq sağ oluñız. QTVde siz bu yayını baqa bilesiñiz. Çeşit malümatlar, musafirlerniñ, musafirlerniñ çıqışları, qıymetli dostlar. Er bir musafir bu yerge kele, tilinen bağlı inkişafı, saqlanıp qalması, aslında qullanuvı, işletilüvinen bağlı nasıl areketler becere degen suallerge cevap bere ve nevbetteki levhamız Amma olacaq. bundan evel, e, bir levhamız, çünki biz endi aytıp berdik, tilni ögrenmek içün Çoq fırsatlar bar şimdi, zemaneviy fırsatlar, usullar ve bundan biri, Filcan Production studiyası tarafından yaratılğan bir leyha, Bülbül Kids adlı leyhası, keliñiz onen tanış olayıq. Qırımtatar tilini şeñ, renkli ve parlaq şekilde Bülbülnen beraber ögrenmek mümkün. Bülbül, bu qırımtatar tilini ögrenüv boyunca multimedia platformasıdır. O, beş-altı yaşınace balalarğa közde tutula. Bülbül qırımtatar tilinde multfilmler, masal ve yırlarnı ögretici kartlar, luğatçıq, balalarnen oynamaq ve icadiy dersler keçirmek içün malzemelerni teklif ete. Böyle bir dialognıñ iştirakçisi oldım. Bala beyndayçığında balalarnen beraber oynay edik ve yanımızda bir çoq bala, episi de añlaşıla, qırımtatar balaları. Men de oğluma bir qaç söz ya da kel yanıma, ya da otur, öyle bir şey ayttım. Bir qızçıq közüme baqıp, A na kakom yazıke vı govorite? maña dey. Men de şaşmalap, Ugaday deyim. Tüşündi, tüşündi, öyle de aqlına bir şey kelmedi demek ve Alim, poşli kanaki, dedi, çıqtı ketti o qızçıq. İşte böyle dialoglar, qısqa subetler bizim zemaneviy alımıznıñ, bizim balalarımıznıñ til seviyesini köstere ve buña, ebet, yazıqsınmamaq küçtir. Böyle balaçıqlarğa yardım etmek, olarnıñ ana-babalarına, ille ki ocalarğa yardım etmek içün qırımtatar tilinde multimedialı proyektni, leyhanı işke tüşürdik. Platforma Filcan Production studiyası tarafından azırlandı. Onıñ müellifi Fatima Osmanova böyle bir ciddiy iş başlamaqnı çoqtan tüşündi. Leyha üzerinde sekiz ay devamında 40 nefer professionaldan tertip etilgen taqım çalıştı. Bu, belli tilşınas ve ocalar, psiholog ve ressamlar, dizaynerler. Leyha içün muzıkanı belli bestekâr Üsein Bekirov yazdı, yırlarnı ise namlı qırımtatar yırcılar icra ettiler. Bülbül platforması original obrazlar, Qırım manzaraları tasvirlengen renkli resimlernen ayırılıp tura. Şu multfilmlerge kelgende, biz olarnı öyle bir uydurmağa, öyle bir stsenariyler keliştirip yapmağa tırıştıq ki, bu ekologiçnıy şimdi deyler, balalar içün olsun, yani. Ufaçıq, sıfır, beş yaşına qadar balaçıqlar bu multfilmlerni seyir etkende, olarnıñ ögünde milliy obrazlar peyda olsun, sade olsun, amma em de ögretici olsun, tilni ögretken multfilmler olsun, bunı istedik yapmağa. Leyhanıñ malzemelerini balalarnen evde, bunıñ kibi de mektepte, oquv merkezlerinde, onlayn kurslarda meşğuliyet keçirmek içün qullanmaq mümkün. Şahsen men öz balalarıma er kün birer masal qoyam. Meraqnen diñleyler, kerek olsa daa bir kere qoyam, bazı yerlerini toqtatıp añlatam, beraber muzakere etemiz, böyle keçe. Soñra yırlar. Yırlar bizim em müellifler yazğan yırlarnı, şiirlerge yırlarnı uydurdıq, evel belli olğan halq yırlarını da işledik yañıdan. Olar başqacasına yañğıray. Bülbül bir yarım ay devamında çalışa, bu müddet içinde onı biñlerce insan seyir etti. Ana tili bilgisiniñ emiyeti biz tasavvur etkenimizden daa da terencidir. Çünki ille ana tilinen beraber biz menligimizni añlaymız. Ve tabiy ki, ana tilimizde fikir yürsetmek, özümni alıp barmaqnıñ qaidelerini menimseymiz. Bu işte balaçıqlarımızğa Bülbül leyhası yardım ete bile. Mına böyle acayip yañı leyha, keliñiz, qoşulıñız, qol tutuñız, seyir etiñiz, Bülbül adlı leyhası, biz ise devam etemiz. Elbette ki, devam etemiz ve Arzı, nasıl tüşünesiñ, mına dünyada eñ populâr tiller, bu nasıl tillerdir? İngliz tili belki de, qıtay tili ya da çin tili nasıl doğru? Qıtay, çin olsun ve Qırımtatar tili. Qırımtatar. Elbette. Elbette ki, lâkin şimdi soravlarğa köre eñ populâr sayıla qıtay tili, çünki bir milliarddan ziyade insan bu tilde laf ete. Ekinci yerde ispan tili eken, yarım milliard insan bu tilde laf ete ve üçünci yerde ingliz tili tura, qıymetli dostlar. Lâkin Arzı aytqanı kibi, bizim içün eñ populâr, eñ dülber, eñ güzel, eñ. Eñ eñi aytmağa mümkün, bu bizim ana tilimiz, qırımtatar tilidir. Ve, qıymetli dostlar, nevbetteki musafirimiz studiyamızda, keliñiz tanış olayıq, Emine hanım Cevdetova. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Altın beşik teatriniñ aktrisası, solisti olasız. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Men sizni hayırlayım. Bu kün bizim halqımız içün pek müim kündir. Ana tili, Vatan tili degen. Bayramı öyle aytmaq mümkün. Cümlemizge hayırlı olsun, e, doğru. Emine hanım Altın beşik teatriniñ azası ola, qıymetli dostlar, ve Altın beşik de tilniñ inkişafı boyunca, tilniñ saqlanıp qalması boyunca çoq şeyler becere. İlk nevbette seyircilerni davet ete öz eserlerine, spektakllerge. Soñki keresi, yani tünevin bir premyera oldı sizde, e? Tünevin spektakl ötkerildi. Bizde Beş daqqa nefes degen spektakli. Ebet, çoqtan endi biz seyircilernen körüşmedik. Biz de sağındıq, olar da çoq sağındılar. Bu duyula edi sanadan. Çoq güzel qarşıladılar bizni. Ve elbette, siz aytqan kibi, medeniyet vastasınen, teatr vastasınen biz ana tilini ögretemiz. İster edik ki, çoq, çoqça yaşlar kelsinler spektakllerge, çünki endi ana-babalarımız, olar tilini yahşı bileler. Elbette. Yaşlarımız ögrensinler bu spektakllernen, kontsertler vastasınen. Yahşıca bilsinler ana tilini. Meselâ, mına tünevin çıqışta oldıñız. Kimler çoqça keldi? Yaşlar, orta nesil, üykenler, qartlar? Qartlar da, yaşlar da bar edi. Quvandıq. Çoq adam toplandı, e? Bir 200, 200 qadar adam bar edi. Güzel. Zalda. Bu spektaklniñ adı ne manasında? Beş Beş daqqa nefes spektakli, rejissör Bilâl Bilâlov. Bu spektaklniñ manası, ana-babalarğa ürmet etmek, olarnıñ qadrine yetmege, çünki olar bütün ömrüni bizge bereler, östüreler, Oqutalar, bütün ömür bizim içün qasevet eteler, can-yürekni bereler, amma bazı. Balalar unutalar anasına, babasına musafirlikke kelmege, telefon açıp hatırın soramağa. Ve bu spektaklniñ vastasınen biz aytamız bu insanlarğa, siz bilmek kereksiñiz, ana-baba bu pek müim adamlardır. Ögretici bir spektakl oldı, e? E. Aytıp olursızmı, Emine hanım, meselâ, yaqın kelecektemi, belkim tilnen bağlı bir eserler olacaqmı, ana tilimiznen, ana tiliniñ ögrenilüvinen bağlı böyle bir numayışlar barmı, aslında ola bilemi? İnceliklerni men bilmeyim, onıñ içün pek meraqlı oldı. Bizim repertuarımızda, qısmet olsa, kelecekte bizim klassiklerimizniñ eserleri de qoyulacaq. Siz, inşallah, körersiñiz. Biz endi teatrımız tezden, men belesem, açılır ve bizim seyircilerimiz bizim klassiklerimizniñ eserlerini da Körmege, inşallah, körerler. Biz bu açılışnı pek bekleymiz asılında ve er kes, men bilesem, sağındı sizlerni. Men daa soracaq edim, mına klassiklerni siz sanalaştırma yapacaqsıñız, olarnıñ eserlerin. Siz anda mına tilni, meselâ, sadeleştiresiñizmi ya da yoqmı, mına spektakl içün? Noğay şivesi olsa, original Noğay şivesinde biz qoyamız bu spektaklni. Çünki olsun öyle de til, öyle de tilimiz bar, noğay şivesi, Bağçasaraylı. Siz özüñiz angi şivede laf etesiz? Men Bağçasaraylı. Bağçasaraylı, orta yolaq. Öyle. Onıñ içün men bilesem, insanlar çoqça teatrge kelseler, Bu spektakllernen, kontsertlerniñ vastasınen daa yahşı ana tilini bilerler. Ebet, ebet. Meselâ, mına, spektakl bitti ya da spektaklden evel siz, mına, aktörlar öz ara ana tilimizde laf etesiñizmi? Tırışamız, elbette, ana tilimizde laf etmege. Ve men öz oğlumnen de tırışam ana tilde laf etmege. Çünki aytalar da, Tilin, tilini bilmegen insan hana, hanasız quş kibi. Qanatsız quş, doğru, doğru. Böyle bir sual, mına repetitsiyalar olğanda, meselâ, rus tilinde eger spektakl yazılsa, kim onı tercime ete ve bu tercime sizge nasıl qıyın kelemi, ağır kelemi, nasıl bu çalışmalar alıp barıla? Yani tercimenen de çoq şeyler bağlıdır. Elbette, bizde professional derecede çalışqan insanlar bar ve olarnıñ vastasınen bu tercimeler yapıla. Biz özümiz, aktörlar, elbette, yapmaymız bu şeylerni, çünki bu yüksek derecede olmaq kerek. Ya meselâ, mına, yaqın kelecekte angi bir spektaklni bizler seyir ete bilemiz ve qayerde olacaq? Belki de, endi. Belki de yañı teatrde endi, qısmet olsa. Belki de yañı teatrde, yañı binadamı? Yañı binada da biraz vaqıt bar şimdi. Bu medeniyet evimizniñ, teatrimizniñ ekspluatatsiyağa kerek bermege, bu evimizni, medeniyet evimizni öyle almaq, aytmaq mümkün. Amma kelecekte başqa şeerlerde, Sovetskiy qısmet olsa, Belogorsk, Yalta şeerinde, inşallah, biz bu Beş daha nefes spektaklnen ve kontsert programmanen olacamız, bulunacamız qısmet olsa. Teatrge yañı insanlar kelemi, olarnıñ til seviyeleri ne derecededir, bilmeyim, studentler, başlanğıç artistler, öyle insanlar köredirsiz, teñiştirmege mümkünmi? Elbette, biz pek ister edik, yaş nesilimiz teatrge çalışmağa kelsin ve yaşlardan biri, mına, bizim kollektivimizge şimdi Aliye Bekirova Kirdi ve biz çoq quvanamız. Elbette, til seviyesini kötermek kerek yaşlarğa, amma olar tırışalar ve pek isteyler teatrde çalışmağa. Biz istidatlı insanlarnı, yaşlarnı er zaman bekleymiz ve bizim qapılarımız açıq. Qısmet olsa, bizler mıtlaqa fursat tapıp, siziñ daa bir güzel spektaklleriñizge Arzınen beraber kelirik, ömür arqadaşlarımıznı alırıq ve inşallah. Biz çoq quvanırıq, keliñiz. Qısmet olsa, can yürekten baqarmız, qıymet kesermiz. Sağ oluñız kelgeniñiz içün efirimizge. Çoq sağ oluñız, Altın beşikniñ işi qolay olsun. Qolay olsun, Alla sizden razı olsun, güzel iş yapasıñız. Çoq sağ oluñ, inşallah bizim zalımızda körüşerik, inşallah, sağ oluñız. Sağ oluñız, Emine hanım. Çoq sağ oluñız, bizim marafonımıznı ise acayip bir levha Levha devam etecek. devam ete. Bu bir şiir, Yunus Qandımıñ şiiri, keliñiz onı seyir eteyik. Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım. Menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım. Menim dalım, menim sırım, ana tilim. Menim közüm, menim tamrım, ana tilim. Şırıl-şırıl aqqan seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqqan seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim, Alla bergen qaram, beyazım, Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızım. Menim bahtım, ğam-quvançım, ana tilim, Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar, Suqlanırlar maña qışlar, maña baqarlar. Meleklerge lâyıq tilim, ana tilim, Devletlerge lâyıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ közyaş tökeler, Çapalana imdatlarıñ, sara ökeler. Menim fezam, menim tañım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel taqatım, irmaçığım, ana tilim. Sensiz qurup qalğan qalbde Yağsın yağmurıñ, çiçeklensin, Tolsun gülge, artsın ğururıñ. Sen ulusıñ, kelmeşekke seni taptatmam, Olur-olmaz keşşeklerge seni talatmam. Menim sahram, zemzem suvu, ana tilim. Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsiñ. Sen degil de sana, tilim, başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Menim babam, menim anam, ana tilim. Mına böyle acayip şiir, biz onı seyir ettik. Meraqlı edi onı çıqarmağa. Elbette ki, meraqlı edi çıqarmağa, bu şiirlerni seslendirmege. Acayip bir vaqıtlarnı keçirdik, qıymetli dostlar. Ve bilem ki, endi yavaş-yavaş marafonımıznıñ Soñuna kele. Soñuna kele. Eñ beklenilgen daqqaları demege mümkün. Eñ quvançlı daqqalar, çünki men hatırlatam, bizde online test işke kirişti, qıymetli dostlar. Bu online testte siz de iştirak ettiñiz ve qıymetli bahşışlar doğru cevaplar içün azırlandı. Birinci, ekinci, üçünci yerlerni qazanğan insanlar, mına, yanımda bu bahşışlar endi tura, öz saiplerini bekley. Doğrumı, Arzı? Nasıl qıymetli bahşışlar azırladılar bizim Men de iştirak eter edim. yolbaşçılar. Sen de iştirak eter ediñ. Ay, yahşı, kelecek seferi. Yanımızda Emine hanım Üsein, bu marafonnıñ yolbaşçısı aytmağa mümkün, çünki siz azırladıñız. Testniñ. A, marafon deyim. Testniñ müellifi. Testniñ müellifi. Ve onı cevaplarnı, doğru cevaplarnı soñ. Qaç insan iştirak etti, hanım, bir tafsilâtlı 22 malümat. insan iştirak etti, 22. Çünki müddet berildi, on-on beş daqqa. On beş daqqanıñ içinde bizge insanlar öz cevaplarını yolladılar. Olarnıñ arasında, ebet, çoqusı böyle üyken insanlar edi, amma bir oğlançıqnı qayd etmek isteyim. Bu Aydın Veliyev, o, on eki yaşında, o, bizde üçünci yerin qazandı. Alim Veliyev. Aydın Veliyev. A, Aydın Veliyev. Aydın Veliyev. Üçünci yer içün. Üçünci yer. On eki yaşında, a, qayda, qayda yaşay, telefon? Belli degil, amma yazılğan edi, işte, on eki yaşında. O bizde mına bu nauşniklerni qazandı. Aha, mına üçünci yer içün pek faydalı şey ve Üçünci yer Aydın bey qazandı. Bilgileri içün hayırlı olsun. He-he-hey! Maşalla, maşalla. Bu bahşışlarnı, elbette ki, Qara deñizge kelip, Greçeskaya soqağı. Bir bağ kerek qurmağa. Qurmağa. Yahşı, bu aqta bizler daa laf ettirik, Aydın bey. Em de kitaplar mına. Elbette. Kitap da qazandı. Ebet, ebet. Maşallah, mına böyle bir güzel kitaplarnı siz bu yerde köresiñiz. Mına, baqıñız nasıl dülber. Mına, müellifi de yanımızda, Emine Üsein. Belki avtograf da Bu olur İstiqbal anda içinde. teşkilâtından böyle bahşışlar. Mına. Çoq sağ oluñız. Bilgi çoqrağı, qıymetli dostlar, oquysıñız, qısmet olsa, siziñki olacaqtır. İşte bu üçünci yerni qazanğan insan aqqında laqırdı ettik. Endi. Ekinci yerni bizde Gülnaz Acıgeldiyeva qazandı. Acıgeldiyeva, Gülnaz Acıgeldiyeva. Adı da güzel, soyadısı da güzel, Gülnaz Acıgeldiyeva. Yazmadı qayerden, e? Yoq, tek poçtadan belli olundı, adı ve soyadı. İşte, Gülnaz hanım mına böyle bir güzel kolonka deyler, yani muzıka aleti, qıymetli dostlar, diñlemek içün qayerde isteseñiz, maşnada, evde, tabiatqa, ormanğa çıqsañız, er yerde bu şeyni qullana bilesiñiz. Ve, Gülnaz, bil ki, bu endi kolonka seniñkidir. Ne içün berildi, sen de bilesiñ, bilgileriñ içün. Ekinci yerni sen bu onlayn testte qazandıñ. Hayırlı olsun, kadâm, maşallah. Hayırlı olsun. İşte mına. Ve. Ve birinci yer Ta-da-da-dam. Lilâ Veliyeva qazandı. Lilâ Veliyeva, ohoho, bahtlı insan. Bahtlı insan, e, bu Yani kunda bahtlı o oldı. eñ çoq doğru cevap berdi. E, bütün doğru cevaplar edi. Episi cevaplar Episi doğru. doğru. Maşallah, çoq bareket. Oho. Alğışlar Lilâ hanım Veliyevağa, qıymetli dostlar, Lilâ hanım Birinci yer qazana, içün telefon. elbette ki, birinci yer içün mına böyle bir güzel Telefon, men belesem, pek kerekli şeydir, qıymetli dostlar. Lilâ hanım bunıñ saibi oldı. Hayırlı olsun! Maşalla, aferin, aferin! İşte, qayerde bu insanlar öz bahşışlarını ala bilecekler? Qaradeñiz Production Qaradeñiz studiyasında, elbette, Production keliñiz studiyası musafirlikke. Boğurça qasabasında, yani Greçeskaya 7 soqağı, hatırlatam, Greçeskaya 7 soqağında siz, e, Aqmescitte, Bu yerge kelip, bu bahşışlarnı ala bilesiñiz. İşte, mına böyle şekilde bizler belgiledik ğaliplerni. Belki de daa bir şey Bir eki söz aytmağa. aytayım. Bu onlayn test endi birinci kere keçirile. Bu ana tili kününe bağışlap. Kelecekte, belkim, daa güzel azırlansalar, Eger tüm teşkilâtçılar, belkim gruppalarğa bölip, talebeler ya da gençler, üyken iştirakçiler olur, belkim böyle bir teşkiliy tarzda teşkiliy taraftan eger tüm teşkil etsek. Ve men aytmaq ne isteyim, Onlayn testi esas bu tasil programmalardan alınğan sualler, bu edebiyat, til, sanat ve medeniyet ve tarihten alınğan sualler. Çoqusı tarihten böyle qıyın olğan sualler oldı. Bazı birleri tarihten bilgileri olmağan sebebinden çoqusı hatalar bu saadan oldı. Amma men bellesem, endi kelecekte daa güzel bekim araştırma olacaq, tarihnı oqucaqlar, men bellesem. Böyle bir tramplin ola bile, yañı bilgilerge, yañı yönelişlerge, doğru da? Kelecek Tek til seferleri. degil, amma tarihten de biz bilgili olmaq kerekmiz. Ve inşalla, men bellesem, til, yürekniñ anahtarı. Ve bu anahtarnı biz coymamaq kerekmiz. Çünki eger biz bu anahtarnı coysaq, biz öz yüregimizni coyarıq. İşte, men bellesem, anahtarımıznı iç bir vaqıt coymaq, qıymetli dostlar, öyle de olacaqtır. Çoq sağ Biz oluñız, buna Emine hanum. duacımız. Sağ oluñız, böyle bir güzel Ve er kesge leyha aytmağa keçirgeniñiz isteymiz, içün. qoşulğanıñız içün çoq sağ oluñız, iştirak etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bizim testimizde. Testimizde aslında bizim marafonımıznı seyir etken vatandaşlarımız, bizim halqımız, işte bu müddet içinde bizler çoq şeyler, yani meraqlı malümatlarnen tanış etmege tırıştıq, meraqlı musafirler öz fikirlerini, dünya baqışlarını bildirdiler. Eñ esası, olar daima ana tili küreşi oğrunda, ana tili oğrunda küreşni alıp baralar ve devam eteler, inşalla. Asılında, Halqara ana tili künü yarın, yani fevralniñ fevral 21 künü qayd etile. Amma biz içün er kün ana tili künü olsun, biz er kün ana tilimizde laf eteyik, tek böyle marafonlarğa degil. İnşalla öyle de Olacaqtır. Epimiz içün hayırlı da bir kere olsun Halqara ana tili künü. İnşalla, kelecek marafonlarğa qadar, kelecek eyiliklerge qadar körüşmek üzre. Bir serbest mavı dalğasıñ, Kök bayrağımsıñ, Halqıma miras qalğansıñ. Sen tamğalı sancaq, Vatanım, büyük bir bahtsıñ, Em de qayğımsıñ. Ne qadar şeyler körgendir Bu muqaddes topraq. Yoq, bayraqnı men sarmam Omuzlarıma men, Bilmesem, nedir o yurtqa sevgi. Bu topraqta yaşamaq, ösmek borclumız ve maqsatqa bir olsaq, yetermiz biz. Qırımım, yüregimdesiñ, sen Vatanımsıñ. Hayallar, sırlar saqlaylar, efsaneler ayta. Tüşümde, kerçegimdesiñ, em hayalımsıñ. Köterip yüksek kökkece men bayraqnı tutam. Yoq, bayraqnı men sarmam omuzlarıma men. Bilmesem, nedir o yurtqa sevgi bu. Topraqta yaşamaq, ösmek borcumız er maqsatqa bir olsaq, yetermiz biz. Ruhtan tek tüşme, yolda adaşma, Sabır-imanen kene hayır ola. Kelecekni biz beraber quramız, Er şey bitti dep aytma sen qol sallap. Yoq, bayraqnı men sarmam omuzlarıma men, Bilmesem, nedir o yurtqa sevgi bu topraqta yaşamaq, ösmek borcumız er maqsatqa bir olsaq, yetermiz biz. Balaña tasil ber, bilgili yap, olar tilimiz, tarihımıznı bilmek kerekler. Büyüklerni ürmet etmege ögret, başqa milletni, dinni ürmet etmege ögret. Özegini, ecdadını, kimligini bilsinler. Olarğa ananelerimizni saqlamaq, tilimizni ileriletmek muqaddes borcumız aqqında söyle. Bu ğururımız dep söyle. Belki kimlerdir er şey unutıla dep beyley. Amma bizler aqiqiy Qırım evlâdları olğanını bir vaqıt unutmamız. Öylemi?